you just win as Prophet. It doesn't matter. Kaz, Spectre, you name it. You just have too much gold. So yeah, most of the time, Prophet will leave the lane around level 5 or 6, start farming the 2 camps above his tower, and he'll want to like rotate back to lane situationally if the opponent's like showing that they're somewhere else. But I actually think he's very susceptible to carry rotations through the gate because that is where he wants to linger, and Kez is great at doing this. So I am a bit concerned for this like 5 to 8 minute window for the Nature's Prophet, what his role in the game is going to be. So I think it's going to, the reason why I am concerned is because I think the Centaur is going to struggle in lane against this Witch Doctor Kez. And as a carry, I'm always thinking if the off lane is going to struggle, that's going to spill into my lane. They end up going for a collapsed Tide Hunter. Yeah, which is also what I was saying earlier. It's like, sure, you have last pick off lane, but I think in this meta, you're laning versus Undying Prophet is like one of the most toxic lanes you could ever go to. So you have last pick, but as an offlaner, he's probably like, yeah, I don't know what I want to play against that. I see a lot of good picks, but I can't enter the lane. So you end up going for Tide, which I think is going to be a very rough lane for Tide. Like Undying versus Tide is just very good for Undying. We'll have to see. Tide Hoodwink. At some point, it's going to start being okay. If they get some stacks and Tide gets levels, I think as soon as he gets level 5, he can start, you know, entering the lane and being okay with it. But I think Spirit, they have the scaling lineup for sure. You know, Earth Spirit, Tide, Kez, Cores. And on Yandex's side, if they're really far ahead, as I said, Prophet will outscale any hero if he's, you know, far ahead in gold. But they have to make the early game stuff happen, in my opinion, with this lineup. Yeah, in my experience, the more polarized the lanes are in terms of strength, the more action happens in the early game because teams, it doesn't make sense for you to just sit there and static the lane. So I think both safe lanes are heavily favored. You have 2 mid-game carries that come online very quickly. You have very volatile mid-lane matchup where they want to get active very. I think we're going to see like a very high amount of rotations and amp up the pace in just the early game. And I'm looking forward to this low cooldown skirmishes that I think we're about to witness. Are we also expecting Watson to just be everywhere with that in mind? I would like to consider that he needs to be a +1 because Kez, as a carry, does that and offers that to the game, and I think that's why they might have left the Nature's Prophet in that role because there's not many carries that do that. Yeah, 100%. I think he should get active this game. He has a Tide that's laning versus Undying, so Collapse is going to have a slower start to the game. Earth Spirit has been counterpicked theoretically, so it would be cool if the Kez could get involved. So we don't really have a clear favorite here, then, based on the drafts. No, we don't. We don't. Good. This is going to be, everything is up in the air. You know, 2 of the best teams in the world battling it out. I mean, what else? Grand quarterfinals coming your way with Kezu and Sunspan. TSpirit versus Yandex in the playoffs here for EWC. This is going to be a hype matchup. That's a hype set to start things out. Beautiful, beautiful creature we have here on hand. Played by the great DM as we have a pause 33. I know he's been eliminated from the tournament, but he just wants to make sure the lights are up to snuff here. He's got to keep up the legacy, of course, of his lights here as Yandex and Spirit. Now, like you said, this is going to be an absolute banger. Also have to remember, this is single elim. You don't get no second chances. You know, you got to go up against the big boys. They're looking up. Yeah. It is lights. They get it. Soxa used to be on a team with 33. He probably learned a lot of little tricks. But shouldn't he be the one to then like stop this legacy of the lights since they have so much beef, as people like to keep saying? Do they have beef? Hello? Hello? So. Is it beyond beef? Hello? They're playing tomorrow. Okay, just double check. Hello? As we get this wrapped up here. Hello? Hello? Yeah, if this doesn't go 3 games, I'm going to be severely disappointed. We've been saying that over and over Hello? again. Now, out of all the games we've cast, because we've had a lot of like 2-0s and stomps, like one way or the other, this is, like we talked about, it's playoff stage. This is 2 of the best teams, and if you would have asked people beforehand, I wouldn't be too surprised if these 2 names would come up a lot in like, what's your top 3 for the tournament? You know, Spirit, Yandex especially, I think they've been on fire. They won Blast not long ago. They're looking very good. I think they have very, very improved players. Like, to me especially, I would say CJ is one of the most improved players of like this entire season. His KDA of the last 8 games is like ridiculous. And I think when it comes to Spirit, a lot of their players kind of do the talking themselves. You don't really have to hype them up because we all know what these players do. Yeah, Maposhka back as a coach. And you can see and the the good, and the good, and the 4, and the 5. It's just a coincidence, you know. They win 2 TIs with him as player, and now they're ramping things up, which they've looked very underwhelming for most of this year, I want to say. To be fair, I feel like they do that in most ไม่ games ดับ even เลย when มาดู he's not there. And เปลี่ยน then he มา just goes 10-0 ตอนแรกนิกมา anyway, จะ so who มา cares? If you're good enough, แต่ว่านิกมาไม่มา นิกมากับโฟคอนครับ เลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้ ตารางสลับกันนิดนึงครับ different in the lane, but yeah, I'm very excited about this. แล้วก็จะเป็นพีวิชั่นนะผมกับฝั่งรูนอีเตอร์ครับ
I do think the overall aggression อยู่ในทางด้านฝั่งคู่ที่ 2 ของวันนี้ได้ดูทุกคู่ครับคนดู If I'm looking at later, Spurs The 4 the 5 with the tide. the 4 the 5 โอเคเสียงโอเค Something that Yandex can abuse with the heroes. ฮัลโหล All right, how many Okay, Aegis เสียง steals in this series for Collapse? Two. I'm going with, one is boring, 0 is whatever because it's Collapse. You can't ก็ say คือ zero. ไม่มีสายล่างเหมือนเดิมครับเพย์ออฟนะฮะ Didn't you? Some real stats. Well, so ชนะก็เป็นท็อป 4 ครับแพ้ก็จบท็อป 8 แค่นั้นเอง How many Aegis has he stolen throughout his career is like 14 or 15. I'm gonna call it's Knoxville. You're calling out Knoxville? That's bullshit. There's no way that's true. I've cast about 10 of them. So you're saying I've cast most of his Aegis steals? It's possible. No way. Maybe you're the dude. That's true. Maybe I'm just that good. I'm the good luck charm for Collapse. So we got the Spirit brothers in the mid lane. Cheer versus Laurel. Ember versus Earth. And how is this supposed to go? So we've seen this many times now. So from what we've seen and also overall strength is TSpirit does very well early on. I mean, both of them just kind of farm, but throughout the game, I definitely give the advantage to the Ember Spirit. You can go Vessel, you can go Mage Slayer. You're not really ever in threat. The good thing that I like this game about the TSpirit is that TSpirit is incredibly good against Nature's Prophet. If we think about what Nature's Prophet wants to do, he's going to TP and set up plays, right? He wants to collapse on a tower. TSpirit, first of all, you're very good at making the first move onto the Nature's Prophet or answering that first rotation of the game. And overall, with how Laurel has been playing, definitely got my eyes on him. And for the other side, DM playing the center that we've mentioned. I mean, how good is Malady going to need to be in this laning stage? Panel was kind of talking about how he needs to bully Collapse. Yeah, you have Nature's Prophet. It's a super good lane, especially against the Tide Hunter, which was last picked. But a Collapse, you should be in for a good game. I'm talking about the fact that his hero's a bit slow, but there's an insane value for the Tide chart in this game, right? You got the Anchor against the Ember, so you can't Remnant. You also have the Anchor against the Stampede, which means it's completely useless. You're not going to be running away. But the good thing is for Spirit, they've got the Chicken Man, Mr. Yatoro. The Chicken Man, yes. There's something special about this CIS Kez. Maybe it's like the innate aggression that those carry players have because Kez is this type of hero. He's very squishy, but he deals an insane amount of damage. And I do think that Yatoro definitely rates up there. Well, he rates up there overall for the best carry, but also for one of the best Kezes that we currently have. Yeah, but there's an Ember Spirit on the other side. the 4 the 5 Is there going to be? Maybe that's the counter. Is there going to be chicken shawarma on the menu here? There could be, and hopefully it's better than the one you had recently. Yeah, it was not good. Oh, Collapsers. And getting quite I'm low. Friendly Fire. Fire to survive. Rightfully เรือ so. รอดไปก่อนฮะตอนนี้ And Panel เจ็บ kinda หนัก talked ไปก็ about เคลื่อนฝั่ง having คอลแลบ a bit of ฮะ a rough lane stage. Malady, not much mana to ชอบ speak ดาว of ใครครับ at แป๊บ the นึงนะพี่ moment, จัด though. สตรีมแป๊บนึงครับ Like this. He does have 3 mangoes. Yeah, like this matchup has a lot to do with the supports, but this is another. เดี๋ยวซัพพอร์ตเป็นกำลังใจด้วยนะถ้าชอบกันนะผม You can always put the treants on like the side lane, help your 5 to bully the post 4. ทำอย่างเดียวเลยชอบดาวใครอะ Very good lane. ไม่เห็นหันมาชอบเราเลย Very impressed with Zombie. เสียใจนะแบบนี้ It helps you with a good lane, with the Roche later. You can get the shard. People have been buying it more and more. And Malady, this guy, he slaps on the Zombie. He's not afraid to go through the gate, run mid, just go in and die, respawn, and just do it มีหลานน่ะ straight again. I mean, one of the games that we cast, he started, I think, I want to say 5-0 on the Undying, something crazy early on. He had like a 16-minute blade mail shard on Undying with it treads. was completely absurd. But finally get to this stage of the playoffs that both teams are going to be pretty evenly matched. So every little ไม่ mistake, มีเบิร์ดแมนนี่หว่า we'll see if the opposing team can capitalize. And so far in the mid lane, ฝั่งเย็นเด็กจะเล่นโถมอะคิดว่า and 12-1 for his counterpart in Laurel. He's doing quite well. Also, ดาวก็สูสีอยู่นะเอาจริง at the moment where you have like a lot of sustain still on CJ because he's been able to คืนเดียวใช้ด้านฝั่งไฟเผาเตะทิ้งไว้ก่อนครับเทอร์ราว way too many tower shots because I do think he was starting to get ไฟมันดับ ahead in this mid lane. But ไฟมันแรงไม่ได้เดี๋ยวไฟอ่อนมาเผา recover the lane. So far, not me doing a good job of คือ keeping ก็ Malady แฟดที่ไฟ outside อ่อนๆอยู่ตลอดนะ of the tide. สามอันนี้ครับเดียวครับตีได้แค่เคอร์เลียงยาโทโร่ยังศูนย์เนี่ย Yeah, this is a hero that อย่าเด็กดูจะลัดฮิตดีกว่า Witch Doctor แล้วถ้าผ่านเลนไปนี่ทางด้านฝั่งสปีดดีกว่านะครับผมให้สปีดชนะ 60-40 นะครับ incredibly good. You have all these ชอบดาวสปีดมากกว่า boys in the offlane that are being played. We all แต่แน่นอนว่าต้องทำใจว่าทางด้านฝั่งทีมยันเด็กนี่โถมช่วงต้นเกมแน่นอนนะ Centaurs, whoever else has played, Axe and
Witchhacker just looked very good. ยิงมาเลื่อนไปพรุ่งนี้ครับ Left ward is pure damage. The hero has very good talents as well. Laurel in some trouble. Laurel trying to run this off. Chira is he's committing still at Fairy Fire. completely. Popping the Fairy Fire is Laurel. He's just going to die to the tower if he's not careful. Blood Grenade coming out from Root, taking the ลง TP มาตบ and ครับ the ผมใช้ kill. ฝั่งเราซัดเจอร์จูเนียร์ไปฮะ From เรียบร้อยครับ Chira's side. And Spirit ก็มีนั้นฝั่งรู้ครับลงมาช่วยพอดีครับเรียบร้อยไปสุดก็เป็น1-0ครับคำหน้าเน็ตอยู่นะฮะ meanwhile top กิติ lane. โดเนทมา ผมครับเปิดหัวมาครับคุณกิติ เปิดหัว ดาโดของฝั่งนั้นมีครับผมซัดวัดสันไปครับแล้วก็คอลแลบโดนไล่ Should be ตาม able ต่อ to finish the job here on the มาเลดี้ต่อยคอลแลบตายแน่นอนดูสเตทมาแบบนี้ครับดีเคร Does get the kill. แต่ทางด้านของน็อตมีครับน็อตมีกันฟันยิงครับเรียบร้อยบูชแบกสวยครับแล้วก็เป็นดับเบิลคิวกับด้านฝั่งน็อตมีฮะ Start this top lane for Spirit. There's some เอา things ละฮะ happening that ก็ should น็อต not มี be มาแบบ happening. สวยๆครับ Like, ดับเบิลคิวไปของคุณกิติด้วยครับ on the Fairy Fire. เปิดหัวมาครับผมครับ Overplay, bit of a misread. สปอร์ตก็ได้ก็ดูความเลิศอย่าลืมนะครับใครออนลงคอฝากเปิดช่องซูฟไลฟ์ผมขอ100ท่านบวกๆครับพี่ชายจะได้ต่อสัญญาในซูฟนะครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับพี่ในไตรมาสที่3ครับ Without the gush, ขอบพระคุณครับขอบพระคุณอย่างยิ่งครับทุกท่านขอบคุณครับ aggression is your best defense because getting a double kill in this lane, honestly it's kind of criminal here for Spirit. Yeah, definitely was not something that the panel was expecting, or you for that matter. I, of Absolutely course, not. expect everything. Of course, It's you chaos. expect You the know? most stupid things. Life is chaos, as they say. สกอร์เป็น3-1ครับ Mid lane, I mean, how far back does this put Chira Jr. in the mid lane matchup now? We're getting a minute away from this first power room เป็น situation. ดันได้กันมา You see, it matters a lot when it comes to like this early on pressure. As your Toro trying to chase down Socks a bit with the. ดาโดของฝั่งนั้นมีครับผมซัดชิโร่จูเนียร์ไปฮะ Second death knocked me all over the place. ขอบคุณบาวบน100 บาทด้วยฮะ บ่าวอุบลโดเนทมา I assume he 100 บาท bushwhacked for the kill. คอลแลบแก้ตัวไทย It's เมื่อวาน also ใช่ไหมครับ Earth Spirit is being ที่ played a ให้ little ค่า bit กาแฟ different, นะครับ right? พี่ He has ขอบคุณครับ no กาแฟครับ100 บาทครับ That was like another reason why Ember was แก้ so ตัว good. ไทยเหรอ He rolled on him, he dodges it with the ให้แบบ side สนุ่ม fist. สนิ่มสนั่มนะ In the tier 1 tower, but with the high levels ไทยเมื่อวานแกเหยียบหัวแล้วโกรธคนอยู่ฮะ those spells, they're way better. So find ourselves a secondary kill onto CJ here. Yeah, this is, we're going to watch a replay. Chira. ไปมาใส่เลนแล้วบูชแบกครับ Bushwhack just จังหวะ on แก้งานนะครับ the edge. That was as close as it gets. เกี่ยวสวยจัด Perfect execution. The good thing is still for Yandex, they do have the top ออก 3 ล่าได้ CS ดีครั on บ the board, which means they're going to have Nature's Prophet hold and not too long. You still have, you know, level 6s coming out, active rune as well now. No arrow available just yet for Saxo though. Yeah, 6-minute power rune. Bushwhack not going to hit. It's going to be bottom. Root ใส่เลน picks up เปิด the มานี่ครับผม As it looks like ไม่มี Malady ไทย is เปิด gonna มาย้ำครับทางด้านของฝั่งมาเลดี้ครับ on the tombstone. They're going to try to take it out as Chira Jr. deny. gets the deny. เราซัดเซอร์มาเลดี้ไป A ฮะ lot of gold going the way of Spirit, so a little silver lining ตา for ซองครับ Yandex. ซัดลงต่อทางฝั่งเราถอยมาก่อนนะตรงนี้ Careful as Collapse left to his own devices. ด้านของฝั่งคอลแลบก็ล่วงไปครับ Watson. โดนนั้นวัดสันจัดการผมจังหวะการทิ้งเลนครับ I'm loving what's going It on. must have been super low to start. Definitely, he was low, and then Watson, we could also see towards the tail end, right? A lot of body blocks with the tree ends. Of course, Tidehunter, he's a big, juicy guy. He's easy to block. You don't have any phase boots yet. So nicely done by Watson to squeeze in a very unusual kill. Yeah. Surprised we're not seeing the arrow quite yet for Soxa. I mean, their setup is not the craziest. Searing Chains is a classic. Yeah. To some degree, Sprout, Hoof Stomp to a degree. Definitely needed the early levels of the Star Storm early on to help with the lane. Yeah, early Ring of Health going to be denied here for the time being. Malady wants to go for his patented play. Yeah, he tries for it. They watch the replay. โดนไปครับผมรานนั่นเชื่อครับ Very ready. ถึงด้านฝั่งเราว่าไงครับแรมนั้นก็แทกครับต่อครับวัดสันเก็บได้รูไปได้ครับ Junior joining the party. ด้านของฝั่งมาเลดี้ครับล่วงฮะรูซันมาเลดี้อยากครับลงต่อ But look who's inside. ด้านของฝั่งนี้ครับยังไงดีครับตีย้ำแรมนั้นก็แทกครับนี่ครับทางด้านฝั่งวัดสันเก็บได้ราวไปได้ต่อครับ Gets that easy triple. He just stands there and right clicks and somehow comes out on top. And now they're going to go on top of Collapse. He gets arrowed up with that level 4 now being it's an ultra kill for Watson. All right, so everything unexpected is happening at the moment. Even with this Wisdom Shrine invasion, they didn't even have the Tombstone. You know, it's not the same play we saw the other day from Malady. But the thing is, there's no Magnetize, there was no Ravage early on. And this is also what we heard earlier, right? Yandex need to ไอ้ be บ้านอย่าง playing เดียวครับทางด้านของฝั่ง aggressive นี้ and they absolutely made the best of that. Maybe if Yotaro can look over and have an early TP, you know, you could counterplay it. Of course, he didn't have his ult available. And the fact that Malady just, I mean, he wasn't going to survive there regardless, but he was there so early, just denying the Wisdom Shrine until the rest of his comrades could come help out. Speaking of Yandex, they're going to find Rue caught off guard. ยอดมาสตาร์ซองลงต่ออีกที Oh, they are cooking early on. Now also, next Nature's Prophet ult in 10 seconds, and he's very close to a Maelstrom.
This must be one of the fastest Maelstroms we've ever seen, because you don't usually get some random ultra kill injection minute 7. Yeah, that's true. Yeah, 3K lead already for Yandex. See if they can separate from the pack or if Spirit have something up their sleeves. I mean, in terms of fighting potential for Spirit, we've talked about Kaz. He's going for, looks like the Mage Slayer. Yeah, he did things out. Did lose his ring of health earlier, but he's getting it back now. And we've seen Centaur so many times. If you don't shut this hero down, oh yeah, Toro จะต้มเหยียบเอาลงต่อครับ Hook stomp as a ทางฝั่ง result. ยาทุโรเอาสะบัดผ่านแล้ว Fail, though. มีใครถูกหวยรางวัลที่หนึ่งบ้างไหนบอกจะโดเนทให้ of course. Shira. Invis on Invis action. Not for much longer. Spot him now. Can they go for the Searing Chains into Arrow? Soxa. No mana. Unfortunate for the side of Yandex. Actually read this beautifully, but wouldn't be able to finish the job there, so we'll back away in the end. Okay, still some good early pressure as they do force out ไม่มีใครถูกหวยเหรอ the lane, which means tier 1 down โอ้ย is gonna fall, and in the top lane, you still แบบนั้นครับกระแทกมาไล่ไปแล้ว you've got 3 แล้วฝั่งชิโรจูเนียร์ฮะ So Yandex definitely, like even with some of the early kills that came out, they now have 3K gold lead, and they are taking the first tier 1 of the game. Yeah, and it's a level advantage in the mid. Like, he got first blood. He died twice on this Ember, and he's out leveling. The difference, as Melody is taking a bit of pressure, but the difference between Collapse and Watson right now is illegal. Level 5 to 9 and double net worth. สเปายัดด้านฝั่งตัวของเขาแหละครับ Not used to being in such a position, getting chased out. This will take a while. Watson actually not even. จริงว่าดูสเตนมาบัตรแกนเนตครับซัดลงครับสับมาที่บอกด้านฝั่งเขาแหลบเรียบร้อยฮะถึงด้านฝั่งชิโรจูเนียร์ซัดเขาแหลบไปครับสวัสดีเราบอกสวัสดีครับพี่ชายทุกคนสวัสดีครับโดนไอ้สว่างกันหน้าพี่ชายถูกหวยร่ำรวยใครไม่ถูกก็ขอให้ถูกล้วนหน้าครับผมร่ำรวยครับสกอร์เป็น6-8ครับโถมลูกยิงแล้วครับฉะนั้นฝั่งทีมเย็นเด็กครับผม เป็นเรื่องปกตินะครับทางด้านฝั่งเย็นเด็กโถมอยู่แล้วจากฮีโร่แล้วตัวแดนเปิดมาเบิร์ดแมนครับเอ็กโคสแลดเปิดผ่านไปแล้วแทงเขาต่อท่านฝั่งดีเอ็มลูกอย่างไวครับเจอพลังแห่งเบิร์ดแมนเข้าไปครับด้านของฝั่งบนนี้ก็ดันอย่างเดียววัดสันครับ making use of the fact that they did use the Stampede aggressively. I've seen this in more and more games now. People are really trying to shut down Collapse. It happened yesterday as well against Liquid. Just continuous moves into his lane. I mean, he's very weak. Even if you try and help him out, it's just like a defensive ravage into kind of nothing. So เล่นกับพลังวิเศษ here for Yandex. Malady, the same level as Collapse, going to use that flash golem, going to get rolled on though. กับบนมาอีกทีบอกตบย้ำมาครับเตะเรียบร้อยเตะดูลงนี่ครับซัดไปครับคอลแลบจากนั้นมาเลดี้ลงได้ครับตีกับขึ้นมาเรื่อยๆครับผมแต่เงินของนักฝั่งเย็นเด็กยังปั๊มได้ดีอยู่นะฮะ Yeah, he'll be quite happy about that. สวัสดีชายใหญ่ทุกคนนะครับใครเข้ามาใหม่ครับขออภัยที่เปิดไลฟ์ช้าด้วยครับนะฮะสับสนเรื่องไอ้นี่นิดนึงคู่เข้าแข่งขันนะผมนะฮะฝากออนซูมไปหน่อยนะครับพี่ชายแปะลิงก์ลงแล้วใครออนบนคอมฝากเปิดให้ทุกเบราว์เซอร์ไปแล้ว1หน้าต่างครับผมนะฮะใครคอมแรงๆครับใครคอมไม่แรงก็เบราว์เซอร์เดียวก็เต็มคืนได้ครับพี่ชายของมาบอกฝากออนให้หน่อยนะครับผมครับพี่เข้ามาเตะหินแล้วใส่เล่นตรงกลางบอกอันใดยิ่งโดนครับส่วนด้านฝั่งคอแลบก็โดนไล่ล่าเหมือนกันฮะลงตรงนี้ไปด้านของฝั่งเชลจูเนียร์บอกไล่ตรงคอแลบว่าไซเลนเปิดมาครับแล้วก็แมนดิไทยแล้วเด้งมาใส่ด้านมาเลดี้ครับวางแมนดิไทยลงต่อหนึ่งทีด้านของมาเลดี้ครับบอกโดนเผาแล้วก็ถอยออกไปฮะอันนี้พลังซิงแคลกมาเตะนัวเตะหินมายังต้องต่อใส่นะบอกราวครับเกี่ยวด้านสักซ่าได้สเปราไปครับแต่ด้านฝั่งราวก็รอดไปได้หรอโดนเผาด้วยครับจากด้านฝั่งไอ้ตัวน็อกชาโดแล้วโดนสับไหมโดนสับไม่มีฮิววูดูเรสโตเรชั่นให้ละเอื้อมไม่ถึงครับบอกทางด้านตัวของฝั่งเนี่ยชิลจูเนียร์ฮะโอ้โหเอาจัดเลยครับตรงนี้แล้วก็ไล่มาไต่หินก็บอกว่าโค้งไปแล้วก็ดึงเกี่ยวไว้ต่อครับทางด้านของฝั่งชิลจูเนียร์ตายเองซะงั้นครับไม่รอดเลยครับของคุณเต้มันเนด้วยครับซัพพอร์ตมาเปิดตัวครับผมมากครับต้องมา1เมมครับบอกผมครับผมสงสัยว่าเวลาซับเข้ามาแล้วกดฝากข้อความนี่มันอันเดียวกันกับซับหรือเปล่าหรือว่ามันเป็น2ทีวะไม่แน่ใจครับแต่ยังไงก็ขอบคุณมากคุณเต้มันเนครับผมครับหรือว่ามันมีกดแบบแจ้งเตือนอยู่แล้วแล้วก็มีบทแบบฝากข้อความอีกรอบหนึ่งด้วยเวลากดซับ YouTube ผมจะได้นับแยกกันเลย
Who has the better Roche สกอร์เป็น10-9ครับอันนี้เงินนำอยู่ 3K ครับทางด้านฝั่งเย็นเด็กครับ as a person? เย็นเด็กก็ถึงเงินด้วยครับคุณณัฐพลครับ5เมมเบอร์ครับถูกหวยไหมเนี่ยคุณณัฐพลเอาดีถูกหวยแน่นอนใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวอยู่คุณณัฐพลครับ5เมมเบอร์บวกเพิ่มเติมขึ้นมาบอกขอบคุณครับ Of course, Undying very good at Roche. You've got the Flash Golem, you've got the Tombstone, which of course means in return that Collapse can up his numbers on the Aegis steals. Yeah, very true. I'm sure a lot of the Aegis steals that I'm thinking of were him actually getting Roche as well, technically speaking, which felt like a steal, but 14 seems too low. It does seem too low. Maybe it's like when he got the last hit and the Aegis. I don't know if that's like what this side is for. It has to be, no, it has to be snatching. Okay, yeah, it does seem too low. But ขอบคุณนะครับคุณณัฐพลครับบวกขึ้นมาอีก5เมมเบอร์ to help us out with that. Yep, that's right. อันเดียวกันเลยครับอ๋อเหรอ Collapse getting some farm out into this triangle here. ยิ่งมากพักนานไปขอร้อนแรงครับ Moonlight Shadow. เขาเรียกว่าพักจนคุกรุ่นเขี่ยไฟมีสกิดก็ไฟระเบิด Silence comes out, making this a little เด bit ด more วอร์ดเต็มเวลาครับผม with the ทางด้านตัวของฝั่งไอ้ตัวเอเมอร์สวีทเราถอยออกได้ไวครับส่วนนั้นมีตายบอกโดนไอ้ซักซ่าจัดการครับด้านนั้นมีก็สวนมาลิดี้ไปครับบอกเชียร์จีเมื่อกี้เก็บเล่นรูไปได้ครับขึ้นมาเป็น11-11แต่เงินของด้านฝั่งเยเด็กนำอยู่ 3K อยู่เหมือนเดิมฮะเยเด็กนี่คุมการเงินดีมากผมขึงไว้ไม่ให้ทางด้านฝั่งสปีดรวยไปกว่านี้ฮะ It's funny because ทางด้านคนที่กดเงินไว้จริงๆคือวัดสันนะครับเพราะเงินวัดสันค้ำเงินไว้อยู่ประมาณ9,400ครับตอนนี้ถ้าเทียบกับคนที่รวยที่สุดของด้านฝั่งสปีดก็เงิน 6,600ครับแสดงว่าค้ำเงินไว้เกือบ 3,000 เลยครับและซัพพอร์ตของด้านฝั่งทีมสปีดรวยครับนั่นคือฮูดวิงสาวๆจากทีมสปีดครับกองเชียร์ผมเชียร์แกงกองเชียร์นั้นมีไหมครอบครัวแล้วเนี่ยBecause he farms so easily. I mean, this hero เงินเอาไป 4K ครับวัดสันนี่รวยจัดเลยครับหาตำแหน่งฟาร์มได้วัดสันครับเป็นหนึ่งในแครี่ที่น่ากลัวในซีซั่นนี้ครับใจถึงพึ่งได้ And then at some point you have good items and you tell your team, I have Stampede, you guys do your thing. That's right, your thing. Here you go. Yeah, gotta do your thing. Now he is going for the Lotus Orb, so takes off Magnetize. Cast can be reflected. Anything else I'm missing that's Vessel, very important? Silence, the stupid Kez stacks, quite good. The minus armor on the Gush, I like. Also gives you more HP regen. Because all Centaur really needs to get big is he needs HP regen that you can spam double edge and just keep spamming it off cooldown, stay high HP. And it looks like overall with how Yandex are moving, I'm liking this one because 60-minute active rune and mid-tier 1 is kind of what you're looking for here. They're incredibly tanky on their heroes. 2K HP on the Centaur, Malady as well, 1400 HP and Flesh Golem to boot. Collapse just finished his first item. Now that we're 16 minutes in the game, he has the wraps online. Mr. Yatoro. ลำนั้นเซลิงเชนมาสต็อปครับ Able to get the veil off though. Able to exit as a result. สับยับลงต่อบูชแบกครับไล่มาหรือเปล่าครับ The Stampede comes out, Magnetize already ชาร์ป expended. ชูเตอร์ปัดผ่านไปในบอลเทนเนอร์ตัวของอันดาอิงเอาถอยครับ Quite enough here. So a little bit of a reset from both sides as DM looking for a hoof stomp, no connection made. Trying to defend this tombstone a bit, but Collapse gonna dodge the arrow. Looks like it'll be denied. As Collapse gets put back onto the high ground, so no casualties from either side. And Chira's still sporting that damage rune, just ends actually. A little bit lucky there, I would say, for Spirit. I mean, Yatoro, good job getting out there, right? The Raven's Wail grappling out, but if you're Yandex, looked like they had a potential there to maybe Stampede on top of him, get the hoof stomp connection on top. Because again, any เซนทอร์ไม่ออกเบนเมลหลังๆครับถ้าดาเมจเขาไม่ได้แบบปึ้งเดียวอะไรเงี้ยก็คนไม่ค่อยออกอะไร It is the tier 1 that kind of matters the most. ถ้าเขายืนซัสเตนได้ไม่ค่อยออกเพราะมันมีสะท้อนจากสกิล3มาฟาร์มอย่างเดียวดีกว่าอัดทาวเวอร์มาอย่างเงี้ยบอกเทนเนอร์ฝั่งคอแรงมาเคลียร์แล้วไปแล้วกิ้งมาชับชูเตอร์ปักลงต่อเรียบร้อยมาเลยดีฮะจับใจรวดเร็วครับสกอร์เป็น12-11ครับสปิริตฮะIn terms of his mind, who really cares, but แพนเตอร์ใส่ทางด้านฝั่งคอนเซนเกเต็มราบครับเสื้อมัมมี่แล้วก็เป็นบลิงแล้วเป็นฉาดต่อเอามันจับตายครับด้านฝั่งนี้ก็รีบเอาเฮอริเคนไพก่อนครับเพื่อที่จะเอาโมบิลิตี้ครับผมมีไพแล้วมี BKB นะต้องยืนครับวัดสันครับเอาไว้ไขหนีนะฝั่งนกฟ้าด้านยาทโร่ขึ้นมาเป็นในตัวเดโซเลเตอร์ครับจอกกรอกครับผมทางด้านนกฟ้ายาทโร่ความไว้วัดสันครับมีคอนโยเนียนะสายฟ้าใหญ่ครับ honestly crazy net worth on him.
I'm surprised that Yatoro สูสีครับผมแต่ว่าทีมไฟทางด้านฝั่งสวีเดนดีกว่าหน่อยแน่นอนมีไทเปิดครับบูชแบกมาชาร์ปชูดแบบคมจัดแล้วนั้นมีครับเล่นในตัวทางด้านฝั่งเนี่ย เนรามยอนโดเนต วูดวิ่งคมมากครับ Lead hasn't really เห็น grown เมส in ซี่ favor of เปิดให้ Yandex โหม่ at เมื่อ all. เช้าแล้ว Spirit คิดถึงพี่แม็กไกวที่ closing มา the จับ gap จ่าย a bit เอ้ย in terms of the วูซเน่รับยอนนะครับขอบคุณครับผม quite bad for นึกถึง Yandex. ไม่แม็กไกวจับใจเหรอใช่เหรอ Reflected all that much. ได้ให้ทำไง They didn't get to take Spirits mid tier 1 and they lost their own. Now they lost their safe lane tier 1 tower. So you can't see the เขาไม่เอามาด้วยคนเอามาเขาให้นั่งมานั่งสำรองอะ to TP. Not gonna have any ว้า stuns ไป here. ผมเกือบตายครับเพื่อนคอแลบครับรอดไปได้ฮะ He has the You blink need to dagger gun by. online. Go for the shard as well. Is it gonna try to initiate onto Chira Jr.? The silence keeps him at bay for a bit, but eventually finds the distance. Very, very mobile hero, especially once you get that Aghanim Scepter a little bit later in the game. He's going for the BKB first into the Kaya. So I would say kind of a normal build, right? Yeah, very like safe. You're playing up against silences. It makes sense. You want to be able to keep scaling, but also go into these fights and not really be in too much threat of dying. But we talked about Collapse early. He had a slow game, rightfully so. He's slowly creeping up. He's not that easy to kill anymore. He now also has a Blink Dagger to follow up with a Ravage. And once he gets Blink Shard combo, you're suddenly not that safe anymore on Yandex. Mirana can't leave, Stampede is useless, and Ember can't Remnant out. They find Watson. BKB pretty soon. Watson spotted. ราเวทเยี่ยมมากบอกตัวนี้ For him, and well เดชช็อตเปิดมาแล้วต่อนั้นมีเก็บนั้นวัดสันลงได้ครับเรียบร้อยครับ will go to the grave. Malady there too late. วัดสันโดนจับแล้วชิปหายแล้วตอนนี้ทางด้านฝั่งทีมเด็กวัดสันโดนสอยครับเป็นตัวที่ไม่ควรตายครับผม He is farming well. It's just that Watson has been farming next level. Oh yeah, I mean he's been farming heroes and everything else on the map, but just overall good read and also nice เลสสู้ vision. สปีดไม่ได้เลสสู้นกฟ้ายากครับคนดู Very aggressive ward in the Dire jungle. แทงล้มอย่างเดียว Spot out Watson there on the prior kill. Let's see, CJ is playing down here. Yeah, they're making a gate play. Collapse. Going to be spotted though. Takes the ลำนั้นออกข้างไปครับทางด้านฝั่งเอมเบอร์สปีดครับการซูมาบอกที่ทางฝั่งไอ้ซักซ่า Doesn't have the shard quite yet. As you see the essence distillers being traded. That's going to provide the chase opportunity for Chira. ด้านนี้ก็ Not getting away. เซเลคเชนเปิดผมจำใจครับตัวแตกพ่ายแน่นอนนอนมี Nami should die here. ชาร์ปชูเตอร์แล้วก็แถมทอมเมนเตอร์ต่อด้วยครับทำให้เงินของด้านฝั่งยาเด็กกลับมา 3K อีกครั้งครับ Relatively free. Yeah, they absolutely should be able to. I want to see like what แต่รีบเอาโลชานได้นะเมื่อกี้แต่ทางด้านฝั่งทีมสเปนก็ไหวตัวไม่ทันนะถ้ารีบเอาโลชานได้ต่อก็โอเคเอาไว้เทรดครับ Ravage is down. แต่ถ้ารีบเอาโลชานเนี่ยวิกเตอร์กับด้านฝั่งไทยต้องไปด้วยนะ Yeah, if you're seeing this ไม่ใช่ว่าประคองอยู่ด้านล่างครับผม honestly, it looks very good. I like that we're seeing ด้านฝั่งเน this. เจอร์เพจก็ And ขึ้น now ด้านบนต่อ CJ, ฮะ he's getting closer to his BKB and he got the shard from the Tormentor, so he'll be quite ธ happy. นาคารไทยพาณิชย์มันโทรมาทำไมวะเนี่ย Uh-huh. รัวๆเลย Again, มีเหตุอะไรวะเดี๋ยวลองรับสายก่อน water yet. In fact, how close is he? Very close. 400 away. It's gonna make a huge difference. Of course, you'll have a couple cores that will get their BKBs. Yeah, Chira is about to purchase the recipe right now, so unfortunate timing for Collapse in terms of the Ember Spirit specifically. DM will stampede to safety. Soxa inside the tombstone. He gets grabbed by his ally, will leap out, eventually falls. So they actually got a cancellation of the TP, so another death for Malady. Double kill for Yatoro, getting those Deso stacks up. Has 4 to his name. They're finding some big kills on Spirit. Yeah, his BKB about to come out as well for โห Yatoro. นึกว่ามาแจกของเนี่ย Because a ให้ lot กู of the สมัคร items บัตร that เคร are ดิต coming เพิ่ม out now are very กูรวยมากมั้ง for Spirit, right? We're talking about the เงินอยู่ในบัญชี1,000 กว่าบาท BKB that both Lol and Yatoro have. You have Collapse, who has a multitude of items. He's got the Rabs, the Blink, now the Shard completed as well. And this is Roche on the deck. There's no tombstone. แม่งโทรมารัวเลยผมก็งงเลยไม่ทำอะไรแปลกๆหรือว่าติดหนี้อะไรหรือเปล่าวะ You know, you've got ให้ the กูส best มัคร lane, บัตรเคร you've ดิต got เพิ่ม the minus armor, and they will อย่ารู้อะ constantly HP with the heals from Rue. Yep, not too shabby. Yandex going to be aware of โทรมา this. 3 รอบอ่ะผมว่าแปลกใจปกติมันโทรมาทีเดียวไง Very And good with that, position. actually, Spirit exit the pit. They know how easy it is to steal Aegises. I mean, Rue has nice positioning too, right? He's got his ward on the right side to also cover if there's ever a โด smoke. มาอีกทีครับผมตีโลชานให้ครึ่งหรอครับปิดมิชชั่นสักเซสไปได้ครับ And they have Malady set. And he's going to get the เปิด first มาใน death นี้ of ก็ the บอก wall. แล้วก็ซัดไปไต่หิน It's มา gonna be an easy pickoff. ด้านตัวของฝั่งเขาแล้วซัดมาเลยดิครับ Been a เรียบร้อย while now, still a couple minutes away. 3 รอบ 3 ใบไหมพี่ชาย With no เอาไปทำไม undying. เยอะแยะวะเนี่ย Moonlight Shadow เซเลคเชนเปิดมาอันเดียวมีใช้ก็ยังไม่พอ Will hit Laurel. No follow
เปิดมาโอ้จังหวะนี้ชาร์ปชูเตอร์ครับผมแล้วสับยับมาอีกทีแลมนั้นกระแทกผ่านไปด้านตัวของฝั่งรูแล้วถอยมา Thank God. I had to use the BKB Lotus and I think also feed him a Lotus. Surely now that's enough for Roche to be spirits. But this is also where some ตีนั่นฝั่งโลชานะผม from TSpirit, right? You get scouted out by the Treant and you don't take the chance to just keep hitting Roche. No, ผมอยากอัปเกรดบัตรเก่าผมอยากอัปเกรดบัตรเก่าผมไม่อยากสมัครใหม่ They always go for like their 100%. เอจีสมิธทอยาทโลได้ไหม You don't have any counterplay yourself. So even though Yandex have the lead, dropping the first ages here. ด้านตัวของฝั่งไอ้ตัวนี้สปิริตแล้วก็ยันเด็กเลดใครดีกว่าเลดครับเลดทั้งฝั่งซ้ายดีกว่าแล้วครับตัวของสปิริตครับ I would say so. I mean, Dota is definitely more about like it bounces back เดโซเลเตอร์มีแค่4ชาร์จครับ item timings. ทางด้านฝั่งไอ้ตัวยาทโลพยายามออกล่าตามหา You know where you get a break against the Tide, it could be quite good. Looks like for now ว้าวขึ้นมาเลย full out damage because Nature's Prophet แต่เดี๋ยว BKB น้อยทามมิ่งของด้านฝั่งไอ้เนโจเห็นมันจะดรอปไปเรื่อยๆฮะ the next like 10 to 15 minutes should ตัวที่จะชูลงให้ยันเด็กในช่วงท้ายน่ะมันไม่ใช่เนเจอร์โปรเฟตครับมันจะเป็นเอมเบอร์ครับ to show you that he's not really been จะเป็นเอมเบอร์ส่วนใหญ่แล้วก็ไปลุ้นว่ามิลาน่าจะแปลงร่างเป็นปีศาจร้ายหรือเปล่าแอโร่3แฉกดาวตกครับ อันนั้นน่ะถึงจะยันเด็กถึงจะมันแต่ถ้าแบบหนีฟาร์มไปเรื่อยๆทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยจะโดนสปีดครับยับๆครับเพราะว่าตัวแรงของด้านฝั่งสปีดก็เป็นเอิร์ธสปีดอยู่ครับเซเลนมากิ้งว่าวครับผมเราฮันเตอร์บูมแรงชาร์ปชูเตอร์ว่าวอีกทีว่าวทุกอย่างครับไม่โดนทุกอย่างด้านนี้โรโตโรครับยืนขึงเลยครับสตันหยุดมาที่ยันโลกายปิ้งคอครับสต็อปมาแล้วแซมบีดครับแล้วแอโร่หยุดไว้ที่ไทเตอร์ครับแหมช่วยกันดีจัดครับทีมยันเด็กโปรโฟแมนดีจัดครับบูชแวกมาครับตรงนี้โปรยดัดใหม่บูชแวกแล้วก็ฮันเตอร์บูมแรงทางด้านนี้จะกลับหรือเปล่าครับยังไงก็แทงมาคาซูไลคาตานะครับผมดีเอ็มพยายามจะหนีครับดีเอ็มก็ลากให้นานที่สุดแหละครับตบไปครับเรื่อยๆแล้วแทงยาวลงต่อไม่รอดครับทางฝั่งดีเอ็มอย่าลืมกินปลาครับผมคอแลบลืมกินปลาตลอดเลยกินปลาไปแค่7ตัวครับยังมีฟีสด้านของวัตสันก็โดนเวสเซลเผาไปโลลิงกิ้งมาอุ้ยเอาเรื่องแล้วแต่ว่า BKB ครับแลกกันไปครับวัตสันแล้วก็หาเหลี่ยมกิ้งชนมาโดนครับบอกแต่ว่าไม่มีหยุด BKB ครับฟอร์ด BKB เขานั้นวัตสันได้ครับผมชันเดอร์ราวweird game because you have Spirit that are getting all of the kills going, but when you look at the net worth lead, it's like either staying even or Yandex are even like pushing it a little bit, you know, up there, as Watson is continuing to just have crazy net worth in this game. I mean, at what point like if you get 7 slotted on Nature's Prophet, it feels like you drop off at a certain point. Is that still the case? You kind of do, but it's more about like finding. เครดิตดีนี่พี่อะไรคือเครดิตดีไม่ผมงงเหรอไม่ดีติดบูโรมาต้องหลายปีไปค้ำไม่นี่ให้ไปค้ำซื้อรถให้ชาวบ้านแล้วเขาไม่จ่าย DM has had a blink dagger for a long time, and we've never really seen any connection of like a good steering chains into an arrow. ทำให้คนที่บ้านนี่แหละแล้วก็ติดบูโรยาวเลยใช้ชื่อผมด้วยเกียร์ไปเกียร์มาจาก100,000 กว่าก็จ่ายแค่ประมาณ10,000อะไรเงี้ยแล้วก็จบแล้วก็ติดบูโรยาว I'm waiting for Chira to get truly online. It's going for. I believe he just purchased the Sange into the Kaya Sange now. So next item up is Aghanim Scepter, and that's when the hero kind of takes on a whole new level. And Toro will be able to claim this tier 2 tower in the meantime. ตีทาวเวอร์ท็อปเลนครับทางด้านฝั่งไอ้สปีดครับ With this Aegis, you think? Are they happy about this? They can still look like if Yandex go overly aggressive here in this bottom side, I would not be surprised at all if Spirit look to take a fight into them. Also, now that they've cleared up the first tier 2 tower, it means that you can flip the map, kind of go over to the enemy outpost, take that over, and start building a little bit more of a map advantage. แก้ได้ไม่ได้ครับต้องรอเวลาหมดไปแล้วก็เลี้ยงเบิร์นบัญชีให้มันคุณภาพดีก็พอติดแล้วติดเลยแก้ไม่ได้มีเงินเป็นหลายหมื่นล้านเลยไม่ไหวหมื่นล้านอาจจะได้พันล้านอาจจะ100 ล้านอาจจะแก้ได้แล้วมั้ง This is also like a very important aspect of these elusive idiot heroes, as I would like to call. You can't just because you can kill an Ember, you cannot allow him to just walk down the top lane. So I like that Yotaro is staying there, kind of keeping a very strong foothold. ส่วนพวกแบบ the top lane and where it's pushed into.
เท่าเทลบูโรอะไรเงี้ยก็ทำบัตรเครดิตใหญ่ก็เอาเงินใหญ่ไปค้ำเอาไม่ได้มีเครดิตอะไรแบบสมมติว่าวงเงิน1 ล้านต้องเอาเงิน1 ล้านเข้าไปค้ำก่อนอะไรเงี้ยเอาไปฝากไว้อะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละวิธีทำบัตรเครดิตมีเยอะแยะมากแต่ไม่รู้จะไปทำไปเหมือนกัน Okay, got a read here potentially that maybe Malady would have been here. Seems like he changed. บางคนเอาทำไม่รู้เอาไว้ใช้จ่าย3 มานี้ก็ชาร์ปชูเตอร์ครับปากเขาให้ครับผมเอาไปหลบอยู่ในเสาครับวางเดดวอร์ดลอยออกมาโอ้โหอยู่นั่นก็ทางด้านฝั่งเดดวอร์ดอีกหลบเข้าไปในโอ่งครับเรียบร้อยผมตายเกิดไว้ครับทางด้านฝั่งอันดาครับแต่คุณดาวเดดวอร์ดก็น่าจะแป๊บเดียวนะคนดูไอเดียมตกรอบสลับกันครับโคดิกมาโคฟาวคอนสลับกันครับแข่งพวกนี้ครับวันนี้ยกทางด้านฝั่งไอตัวยันเด็กสปีดแล้วก็วิชั่นกับลูนอีเตอร์มาแข่งก่อนตารางสับสนกันนิดนึงแมนนี่ไทยเปิดมาวิ่งโดนอีกครับแต่โดนอีกก็ไม่น่าตายเพราะว่ากับบ่อน้ำไปแล้วยกเว้นว่าโดนสตันอะไรเงี้ยอาจจะโดนขัดเสียลิงซิกเน็ตใช้สกิลแล้วเผาต่อเอเซนลิงปั๊มเลือดเรนลิติ้งไอสโลว์มานาดาร์ยาวๆทางด้านฝั่งไทเตอร์ต้องการมานาenchantment didn't exist, how many different heroes do you think? Yeah, Manadar. How much is it predicating what people are picking? I definitely have. พี่ก็ยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเอามานาดาเหรอ I think you'd see at least a lot of ด้านโน้ของฝั่งไอ้นี้ก็ขี้ใหญ่แล้วครับตัวแครี่ drastic but I do think over สโมกเลยฮะ you would see it because เรเซนทอมีโลตัสหัวใจครับแล้วก็บลิงฝั่งมิลาน่าก็เซปเตอร์แล้วแอโร่ดาวโตครับซักซ่าถือว่าของดีจัดครับมาคล้ายๆนั่นโทฟูฮะยาโทโร่ครับเรเวนไปแต่ยาโทโร่ใส่เซปเตอร์นะครับแล้วก็คีเล็กเซปเตอร์ก็สลับสกิลไว้ครับถ้ามาเป็นคาตานาดาเมจเปอร์เซกันไหมอัดเปอร์เซ็นต์เพิ่มเติมอีกครับสปอร์ตเมมเบอร์เข้ามาได้ครับพี่ชายเหลืออีก44ท่านปิดหรอครับพี่โอ้ครับเดี๋ยวโลเก็บตังค์ซื้อด้านฝั่งไอ้ตัวเดเดลัสครับ exactly what you meant, but maybe it's the one guy farming up forever, which is Watson, to then go up against the villain, which is Yatoro, I guess. Oh, Yatoro is the villain in this case. I see. I mean, I think so. Like, even though they're behind, I give them the slight strength when it comes to like overall fighting. But I am still happy to see what Watson is cooking up, you know, with the Daedalus. Sharpshooter ปักเดดวอร์ดไหมครับ Yeah, Maledict is applied to him, attempting to วาร์แล้วก็สไลด์มานี่ครับด้านตัวของฝั่งเลยไทเตอร์วาร์ปกลับครับis going for the shard now, has the Heart of Tarask, so that regen doing work for him. But with that TP, ด้านนี้ก็ตีทอร์เมนเตอร์ไปครับสปิริตครับ This Tormentor now, and it's going to go between Laurel and Rue. Okay. And Rue will be the recipient. So ได้มาเป็นรูครับผมดันอักนิมชาร์ดครับอักนิมชาร์ดของด้านวิทเตอร์ก็ดีครับมีสกิลหุบหลบเป็นทางด้านเดดวอร์ดนะ And any stay alive longer in the fight that you get off another round of spells is quite good for you. As Yandex looks like they've kind of had enough. It's time to get a kill on. ขึ้นมาบนนี้ครับให้เปิดมาต่อยิงผ่านไปเอาคีปอยู่โดนสตอมมาครับแล้วก็บีเคบีเลียกไม่ทันครับตายเรียบร้อยครับเจอฟอลโล่อัพสตันสาบมาสวยนะครับผมแต่ถ้าย้ำดาเมจได้ก็อาจจะดีครับหลบเข้าไปตอนติดต้นไม้นี้แรปเตอร์แดนฟันลมครับผมอ้าวยาสุโร่เรียบร้อยครับผมสเปาดีจัดครับผมเชิญฝั่งไอตัวนี้ครับวัดสันครับผมแล้วก็มูดูสเปเชียลรูครับแอโร่มาเต็มใบครับผมทามมิ่งครับซักซ่าตาย3เลยครับผมทีมสปีดครับเล่นพลาดเองครับเรียบร้อยครับสปีดครับพัดลมเองฮะเห็นแต่พัดลมตั้งโต๊ะนี่พัดลมต้นไม้ครับผมดูครับตายแล้วครับผมยังจะเล่นต่อกับไทเตอร์อยู่ไกลครับเห็นว่าเขาสาบได้2ตัวจะเอาเขาเฉยเลยครับเจอเขาหลบเข้าไปในเสาครับผมแล้วก็แรปเตอร์แดนมาฟันฮีโร่ไม่โดนครับเลื่อนไม่เด้งครับ
That's why I was I didn't mention เรียบร้อยครับผมไปโบกใส่ต้นไม้ครับน่าจะขอหวยครับแบบนี้ something to get out of Sprout all game long แล้วก็แอโร่ทามมิ่งครับผมใส่นั่นวูดูสวิชเชอร์ครับตายเลยครับ Just a bad Fury doesn't feel very good. I mean, this is a very, very bad death here for Yotaro. I'm sure he knows that one. ต้นไม้โดเนทมา โอ้โหต้นไม้ได้ครับผม วันนี้ที่ไหนจะมาให้พี่พี่เชื่อครับ ไม่มีครับวันนี้พรุ่งนี้เลยครับ Ruin not me on the พรุ่ง low นี้ ground. เจอกับนั่นแหละ There. ทางด้าน BB Triangle ทีม was invaded successfully though from DM. ราชมาบอกแซมพีดไปครับสตอมเยี่ยมครับ Completely countered. แอโร่มาใส่ตอนนี้บูชแฟกชาร์ปชูเตอร์ครับ They get the damage. ดาโดของฝั่ง DM ครับบอกร่วงไป Okay, finding him out of position, and it is around the Rune secondจากการนั้น row. DM ครับ So this is 1 minute without DM being on the board. Need to see how Yandex can go about this in like macro-wise. Can you push in all the lanes? Can you keep poking them? Because Ember Switch ครับผม at this point, if you can just squeeze out and delay it a little มา bit. เป็นทางด้านของฝั่งนี้ชิวากาศครับ It seems like Yotaro is making the potential call that maybe he wants to finish up this data list before a fight breaks out. That's 30 seconds away for DM. How much work can they do in the pit? They're going to attempt it, and you can see Yandex are actually really far away. The belch comes Elo out shadow from in it. nowhere. They should be moonlight shadowing towards that pit. Arrow for a little bit of vision. Half HP. แอโร่มาเช็คมา Storm hits from the Aghanim Scepter. Put a remnant down in as Laurel trying to create some space here. Looks like they're fully committing. There's เข้ามาจิโซอยู่ท่อบอกได้หรือเปล่าใครไปดูครับเอ้าเชียร์แล้วจุดเดียนได้ดวลที่ได้จิตมาครับ they're going to kill off now. และมาเลดี้ตายบอกมาเลดี้เกินไปหรือเปล่าครับทางด้านตัวของฝั่งเนี้ย A little bit of collapses โยกออกแล้วคอแลบครับอุตส่าห์ได้ถ้าด้านฝั่งเซนทอร์มาจะเอาโลชันแบบฟรีๆครับบอกแต่ก็ไม่ได้ครับโดนฉกเอจิตเกินไปครับ Move from Yandex. อะไรก็ดีหมดครับทางด้านของทีมสวีทครับ Suck on that collapse. So it looks like the Roche banner was claimed from Yotaro. Can help them, of course, a little Where bit are later. the items spawning? Is it always the same? I feel like Aegis I feel like Aegis is always in the same spot, and then the rest are kind of random. Yeah, I think that the banner is usually like a little bit more higher, whereas the Aegis spawns a little like down below. I mean, it's just good poking overall, and then they get in here. CJ, quick on his fingers. ซาซอ And I think No if way. it's sort of be Round up. replayed, collapse is like, I'm just going to take it. ฆ่าได้แค่อันดาอิงครับอันดาอิงคำได้คุ้มจริงๆครับ I will wait for Roche to die and then blink in. That's right. I like Watson's strength also, overall. I think like with this butterfly, he can absolutely stand his ground. And then the last item will be, you know, swapping out the treads for the Satanic. Certainly playing with one item advantage here into Yotoro's So Kez. he didn't go for Silver Edge, which is a bit curious. I guess Maybe Collapse is not somebody they care too much about at the moment. Yeah, honestly, not really. I think at this point, perhaps it's just more important for him to have ultimate 1v1 power, as you referenced the anime battle, of course. Thank you. Some Itachi versus Sasuke type situation, which I'm sure you fully understand. Absolutely. Or Son Goku versus Frieza. Go anime. Or Majin Buu. Yay. Yay. Hey, people here like anime. ยูเวนต่อสิมาครับโดนเปิดมานี่ครับไซโคนครับ Looks like another โดนสตันยันลงปาต่อชาร์ปชูเตอร์ปาลงไป3เมโลดิกครับล้างทิ้งไม่ได้ครับเมโลดิก Won't be able to go anywhere. Nice reflection อั on ด the มา ground. ดีครับยันทโร่เกมนั่นฝั่งดีเอ็มลงไปฮะ Will take a tumble. So 70 seconds. Of course, like we said, Chira Jr. is the one with the Aegis, so there's no real rush from Yandex either. No, and he's quite aggressive, right? He's got Shard, he's got the Aghanim Scepter as well, now an Arcane Rune. So it's definitely one of the timings here for Mr. CJ to start amping up the pace. These Maranas with Aghanim Scepters, this item is kind of weird, but it really does pay off if you get to 25. But they are scaling very well, and I like that. I don't know which patch it was, but you used to have to choose between Starstorm damage and multi-arrow. As maybe we curse ชิวาการไปนะฮะ Yeah, of course. one more leap. โดนออกไปดูนะครับทางด้านของซักซ่า It's got a Lotus, doesn't want to use it though, it's just gonna ด้าน chill. ของฝั่งราวจะกันซักซ่าไหมครับ You have a good level 20 talent and a good level 25 talent to go with the Aghanim Scepter, which honestly gives, you know, quite a big buff to being able to buy this axe. And what people underestimate too, your Moonlight Shadow level 15, it gives evasion. So, you know, some random hits here or there from your Toro, they might miss. I mean, I'm sure he spotted this butterfly for Watson, so is he going to have to go? Yes, he is already going MKB. Yeah, he definitely did spot it. You can tell in his quick buy. So Aghanim Scepter likely to be consumed, or it can just swap out the treads for the time being. He still has room to grow, which is a bit scary. He does, but even with what we've been seeing, Yandex have done a good job at, like, you know, reflecting kind of what's going on the map, getting the Aegis into their own hands.
because we saw it in the last fight. If Watson gets to, hit onto this Kez, Yatoro definitely in a lot of trouble. This has been such a close game, I have to say. As Yandex now picked up for Malady. So another save for him along. วนมาเลย I mean, even if he gets jumped now. จะพยายามจะทีมไฟกันหรือเปล่าครับแต่ว่าชิโร่จูเนียร์ก็ยังมีเอจิตอยู่นะครับขาดอีกประมาณ1 นาทีบอกเลยก่อนที่จะรีเคมครับ When you play against Undying, like sure you can kill the tomb, but it's kind of Kez is the only one, and you don't want to use that time, especially when you're already kind of losing the matchup at the moment. แรมนั้นมาตรงต่อครับด้านนี้สตอมไปบิงหลบมาเซริงเชนเปิดไว้ใส่หน้าโดของฝั่งคอแลบก็การ์ดสแปมไปแล้วถอยครับพยายามจะเล่นระยะแล้วจากนี้ไปฮะด้านตรงของฝั่งไอตัวนี้ก็ได้มังกี้คิงบาร์แล้ว Like if Watson gets to go in these fights in a way that he likes to, where he doesn't get gone on first. มังกี้คิงบาร์มาด้านโดของไอยาโทโร่ After they've like chained or stunned someone up, he is crazy strong. มีเอจิแล้วไม่เล่นแปลกๆเล่นไม่ได้เขาเนอะไปเปิดเขาก่อนเขาเหยียบทีก็ตายทั้งกุดงเลยเล่นไม่ได้ครับต้องเล่นพิกออฟใส่กันอย่างเดียวใครเปิดก่อนได้ปูดแน่นอนครับถ้าจังหวะโพซิชันไม่ค่อยดีครับ Eat the Aghanim Scepter, he can buy the shard. You can also like do some swapping in and out of like BKBs. ไม่ใช่เขาไม่กล้าเล่นเขาไม่อยากเล่นเขาไม่อยากเสีย But it is one of the strongest timings, so you want to try and make อีกทามมิ่งหนึ่งก็ But you want to be aware of it to try and use it. น่าจะรอตุ๋ยบ้านไปเรื่อยๆครับทางด้านโดของฝั่งเย็นเด็กครับตารางเปลี่ยนแล้วใช่ตารางเปลี่ยนนิกมาย้ายไปพรุ่งนี้ประมาณ3 ทุ่มครึ่งกับ BBทีมGo aggressive on the map with a gem, push it back. ฟอลคอนกับ BG ก็นะครับ6 โมงเย็นปรับกันไปครับได้พักแล้วพักอีกพักต่อสปิริตอะไรได้เครื่องร้อนกันจีเลยสลับกันพักไปครับแล้วมาแรมนั้นกลับครับทำการวินเวเกอร์ถอยไปก่อนทางด้านฝั่งคอแลบไม่ได้ถึกมากนะไม่ได้ออกของถึกมากนะออกของเน้นจังหวะอย่างเดียวครับออกของมาเน้นจังหวะรับสกิลมาแล้วก็รีบถอยแล้วก็เล่นสแปมใหม่เรื่อยๆครับสแปมกัชไปเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นแบบนี้เงินของยันเด็กน่าจะห่างไปเรื่อยๆนะเพราะว่าตัวอื่นเอาออกไปเอาคีย์ไม่ได้ครับ But now if you're Yandex, you need to find an answer to the Wind Waker, which should be most likely a nullifier on someone. ส่วน Wind Waker นี่ใช้คำว่าเอาไว้เซฟเพื่อนก็ได้เซฟตัวเองก็ได้ครับ Eyeing it, so you can like counterplay the counter that they're buying. Seems like that maybe Malady's got his eyes on that one. I was going to say, Malady, it's not really an Undying thing, but it's a Malady thing. And he's got Blink Dagger. Blink Nullifier is a great item combo. Yeah. พยายามรอ cover หลังทางด้านฝั่งเชลเลอร์จูเนียร์ But I do like what he has, that they're talking about the correct things. He's got the greedy enchantment. Of course, which will help him. Yeah. Really, it helps them. I didn't know that. Yeah, I'm just making sure. บิงไปใส่สมองทีนั้นซักซ่าพยายามจะยิงสมองทิ้งไซโคนยื้อเวลาสเปล่าเปิดมาการชมไป2 ตัวโรลลิ่งกิ้งเข้ามาครับแมนดิไทเปิดย้ำต่อเราแรมนั้นเข้ามาครับไทฮันเตอร์ไม่มีโอกาสได้ทำการครับเปิดลาเวทเลยครับวันนี้เขามีกลางไว้อยู่ครับเข้าไปนี่แหละครับโดนล่อซื้อเองครับเรียบร้อยครับตาย3เลยที่เมื่อกี้ของชิโร่จูเนียร์ครับรำแล้วบินใส่ไปครับเคสก็อยู่ไกลด้านฝั่งไอตัวฮุดก็อยู่ไกลทำไมต้องบวกไม่รู้สปีดครับ2-3 รอบแล้วครับเป็นอย่างนั้นอย่างเดียวเลยฮะเหมือนอารมณ์ประมาณว่าฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วจะเอาครับก็เลยเป็นอย่างนั้นไปฮะก็เรียบร้อยเลยครับโดนทางด้านฝั่งยันเด็กครับนี่ฮะรอพิกออฟอย่างเดียวครับไม่ต้องบุกเดี๋ยวเขามาเองฮะใช้เวลาในการคิวด้านฝั่งมิลาน่านานแล้วก็ฆ่ามิลาน่าได้ก็จะเอาต่อครับทางด้านฝั่งไอตัวราวบอกส่วนนั้นคอแลบยืนไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าจะตายครับด้านในตัววิดักเตอร์จะมาช่วยบอกก็ตายคู่แล้วครับเจอตัวของฝั่งเอมเบอร์ครับไฟเลมนั้นใส่โบยบินใส่ตัวระเบิดไปแล้วแล้วก็เสียบ้านแน่นอนครับจังหวะนี้เพราะอีก40 วิกว่าจะเกิดครับทางด้านไทยแล้วก็ตัวของฝั่งเอิร์ธสปีดครับไม่มีบายแบ็กด้วยครับเอาบ้านกันไปเผาบ้านเผาเมืองกันไปเคลือบก็เคลือบไปแล้วบทจะเสียก็เสียง่ายครับสปีดครับเล่นพลาดเองเยอะมากครับเกมนี้ทางด้านตัวของฝั่งทีมยันเด็กเล่นแทบจะไม่พลาดเลยครับแล้วก็ได้นั้นฝั่งไอตัวเมเลบาแลกไปแล้วถอยครับเพย์เซฟจัดครับเลนบาแลกมันไม่ค่อยจำเป็นอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังได้เลือดมันไม่รีครับเลนบาแลกแล้วก็คีปตีไกลมันไม่ค่อยเอฟเฟกตีฟเท่าคีปตีใกล้ครับคีปตีใกล้มันแทงกว่ามันดันเลนได้ไกลกว่าครับ
strange in a way, but I think just understanding and being confident in what heroes can do, I would say, มีแต่ไอเทมยังทำอะไรไม่ได้นะสปีดครับยังเซตอัพกันไม่ได้นะเนื่องจากว่าแทนเตอร์ไม่ได้ของแทงจ๋าด้วยครับ flip the switch and we go complete aggro mode และจากนี้ไปยันเด็กคุมเกมโดยสมบูรณ์ครับโรชาอีก2 นาทีเกินนะ It's a pretty late Roche, so I'm not sure who that favors exactly, but Yandex, if they can get this next Roche with all the goodies, they're going to be in extremely good position to end this game with Spirit. Of course, with Collapse, available to steal. นี่ทำไมถึง แมตช์ฟิกครับผม I was gonna say that fact ไม่ใช่แมตช์ฟิกมันเป็นเขาสืบสวนกันอยู่ครับยังไม่รู้ว่าจริงไม่จริงครับเขาสืบสวนกัน2 คนโค้ชกับด้านฝั่งมิดเลนเนอร์ I do think it favors them. ไม่ใช่ทั้งทีมเขา 8K gold. You have a buyback now available on CJ in the next fight if you want to. The card is quite. มันยังไม่มีประกาศออกมาเป็นรูปเป็นร่างไม่ชัดเจนว่าสรุปทำหรือไม่ทำแต่เขาคาดโทษไว้ก่อนเขาตีดอกด้านล่างนี้ก็กลิ้งลงมาโดนอยู่บนหน้าผาอะไรอย่างนี้ขึ้นมาครับทางด้านตัวของฝั่งคอแลบครับโดนตีตัวเบี้ยวครับไม่ได้ออกของแทงมาครับยาโทโร่ยืนมองครับโดนไปโดนล็อกไว้และยาโทโร่ครับสะบัดดาบไม่ได้แล้วก็ตายนะครับยืนอะไรกันไม่รู้ครับสปิริตครับโอ้โหแล้วโดน100 วินาทีครับยาโทโร่ครับยืนงงยืนโดนสตันไปหมดไปยืนในโลกราวครับโดนนั้นฝั่งยันเด็กเข้มจัดครับเกมนี้ยันเด็กรอปิดเกมแล้วครับฉะนั้นฝั่งเราก็ตายนั้นมีก็ตายคอแลบมาลาเวทก็ตายไปอีก1ครับน่าจะจีคอครับโอ้จีเลยครับไม่รอดครับเล่นไม่เอาเลยครับฉะนั้นสปิริตเกมนี้หมดใจไปแล้วครับพอพลาดเยอะก็เหมือนจะไม่เอานะฮะทางหน้าตัวของฝั่งยันเด็กฟูลพาวเวอร์จัดครับผมออกสตาร์ทนำไปก่อน 1-0 ครับเดือดจัดครับผมยันเด็กเกมนี้สถานการณ์นิ่งมากครับยันเด็กครับเล่นเกมโถมแบบไม่มีออมมือไม่มีวางมือครับแล้วก็ต้องยอมรับนะว่าพลาดน้อยกว่านะครับสปีดครับก็หลายต่อหลายครั้งนี่เป็นทีที่จัดให้เองนะครับจังหวะไม่ควรเอาเขาก็จะเอาอีกเดียวครับเขานึกว่าแบบจะเอาให้ได้ครับแต่ว่าก็เสียล้มไปวันบายวันเรียบร้อยเลยก็ตามนั้นแหละครับฉะนั้นฝั่งยันเด็กออกสตาร์ทไปก่อน 1-0 ครับถ้าเป็นภาพต่อไปยันเด็กยังโถมดีกว่านี้อยู่เล่นเกมโถมย้ำอีกครั้งเนี่ยแล้วสปีดเองครับหาไอตัวฝั่งฮีโร่ตั้งรับมาไม่ดีเนี่ยตกรอบได้เลยนะครับบอกไว้ก่อนรูนเกมกันขนาดนี้เนี่ยบอกเลยว่าตกรอบได้ง่ายๆครับสปิริตครับอัลฟาวัสันมาเลยดีกองเชียร์สาว And Spirit might have to rethink a couple of these heroes. Nature's Prophet carry has looked insane. Same with the Centaur offlane. I don't know the last time. โอ้ยกูมาทำอะไรที่นี่วะแฟนๆสวีทบอกกูเข้าผิดฮอแล้วเหรอนึกว่ามาเชียร์อังกฤษ And this was the first big play of the game where the Wisdom Shrine was being contested by Malady. He sat there, basically sacrificed his life just to make time for the rest of his team to show up. And this is where they end up stealing the second Wisdom Shrine. They get the ultra kill early on for Watson, and that really was the beginning of the snowball. And of course, I mean, for most of the game, Yandex was up, what, 3K? It wasn't like a gigantic lead. It was really just Watson leading the pack in a one-man army, at least for the early stages of the game. Yeah, and then I just think overall, when you look at Spirit, they're the ones that find good fights. ไม่เบอร์ชอบดอกนะบอกก็สับก็ลดดาเมจสกิลเข้าไป 40% ครับตัวฟรีแล้วพี่ดูตารางหน่อยครับดูได้ลิควิดพีเดียครับน้องชายตารางวันนี้ก็มีแค่นี้ครับสปิริตยันเด็กครับผมแล้วก็ลูนีเตอร์กับพีวิชั่นครับส่วนพรุ่งนี้ก็เป็นของพรุ่งนี้ไปครับ Thank you very much, gentlemen. Yeah, this was a quiet game from Spirit. Credit goes to ฟีดมันไม่ขึ้นครับผมอยากดูน้องกดดูเองครับ pressure Spirit at the exact right places to make sure that Spirit never really felt the time, Brian, to come together to make those moves that we expect from them. บทโดนแย่งเอจิตด้วยบทโดนเปิดแล้วก็ไปตายทีละตัวด้วยตายทีละตัวนี่ผมให้3 ครั้งติดเลยผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรครับ Felt like Team Spirit were getting all the kills, and yet the net worth was not moving. And then the second they get the kill on Laurel on Earth Spirit, and then Yatoro tries to come in and salvage the situation in 5 seconds through BKB. I felt like the game just entirely fell apart from there. And yeah, I don't know. That just looked like a lot of things went right for Team Spirit, and then they still lost. So that was pretty scary for me personally. So.
No, I agree. I think they kind of lost in the sequences where you'd expect TeamSpirit. It got to the point where we're like, oh, okay, now this is a TeamSpirit game. You know, like they actually stopped bleeding. You know, Yatoro's getting his items. You know, Collapse is back on track from a pretty poor laning phase, and actually it looked like this was like the worst time of the game for TeamSpirit essentially. When it came to the scaling part, they got their items, they got their timings. So it makes you wonder who's more comfortable going into the late game. Is it Spirit or is it Yandex? Because if it's not Spirit, then I don't really know what is their strong suit in this matchup in that case if it's not the late game. Yeah, it kind of felt like the core element of TeamSpirit was shook in this game. I think so. I think it was a big statement by Yandex. It's like, yeah, we don't mind this game dragging on, and we don't mind getting to the team fight 5v5 sequences. We're more comfortable than you playing these sequences. So I think that was pretty scary. Faster as well. Yes. Yeah, I think the part for me that was the most surprising is when Yandex has done this so far, from what I've seen, it was always with Watson on a hyper late game carry, one that is meant to have a rough start or slower start, like Phantom Lancer, for instance. But seeing him on a tempo carry, be so high net worth, and then also still play comfortably for the late game, from an outside looking in, I don't see a weakness from Team Yandex. And like you said, if TeamSpirit doesn't feel comfortable in the late game, it's a tall task to go into game 2 and strategize for that. Yeah, and we knew that Yandex was going to do fine on the net worth. That's what you get when you have a Nature's Prophet. You just get a little bit of that extra gold. So that part made sense. But the moves, Yandex was just able, I don't know, they were able to dodge, and they were able to, when they did make moves, those were the ones that ended up getting the advantage in the favor of Yandex, of course. Yeah, they have a really good understanding on when to strike and where to strike. Like all the moves landed pretty much. I mean, as we've said, they had a very quiet sequence post laning phase, pretty much, where they kind of let TeamSpirit dictate the pace of the game. They were a little bit, getting picked off here and there. It's meant to happen. TeamSpirit, they have a lot of catch heroes. Like you think of Hoodwink, you think of Earth Spirit, even the Tide with the Blink Shard. And eventually they got their timings. Like essentially, it was like BKB on นี่ไม่เสียงตัวป่ะพี่แม่นอยู่ตำรวจรวบเลยน้อง The Prophet was already pretty far ahead. And เสียงดวงอะไรในนี้ตำรวจดูเยอะแยะ 3 kills, a tier 2 tower, 5 kills, like however, อย่าเข้าไปดมเหล็กนะ all of a sudden, ไม่สนุกนะ just turned เสียอิสรภาพนะ and it's because they attacked the exact, the best area of the map. They found the key heroes. I think it was a little bit of a mistake also from Yatoro, to be honest, because he doesn't really have to go in. He decided to คนเล่นไม่เท่าไหร่คนสตรีมชี้นำอีกโดนแน่นอนบอกไว้ก่อน when honestly ช่วงฟุตบอลโลกด้วยไม่ตลกเลยนะ the strongest timing in the game, so a little bit sloppy from TeamSpirit in a sense. They คน had a เล่น really นะ good early game in my opinion, and really good first like 25 to 30 minutes. There was also the Aegis snatch that we'll be rewatching. I think a big turnaround to the game also, because TeamSpirit were in the driving seat and they did not get the Aegis, so they couldn't push the tempo even higher. Just a very well executed and a lot of clutches, all around from both teams, essentially. It really was. I think that TeamSpirit have a really tough job ahead of them to try and figure out and pinpoint exactly what they can fix in the short 15 minutes. So definitely a tough ask. We're gonna, in the meantime, rewatch some of the moments that were so pivotal in this game. Seb, I believe we're going to start with the rune experience. Yeah, it was quite the experience for TeamSpirit indeed. So I mean, Yandex, it is to be expected. I think these are great contesting heroes. I'm thinking of the Earth Spirit. He sits there with the shield, the Undying that can place the Tombstone, and obviously the Prophet that can also TP. And don't forget, we're going to watch the they are incredibly strong in the early game, and they take down any hero if you're not able to kill them. So we'll see the Wisdom Rune is spawning. Sheer Jr. is looking at it. Madly is already there, and he understands that on Undying that they cannot take this fight. So he kind of sacrifices his life to give Watson a later entry. And TeamSpirit, they're trying to contest this rune, but they're tanking the full fire, like the shield, the fire shield from Ember the entire time. The Treants are going at it. The Undying did a lot of damage, obviously, with Decay, and he kind of prepared them to die. And all of a sudden, that is Watson getting a triple kill, and eventually Collapse trying to get the creep waves that are just dying to the tower. Dies also, so that's like ultra kill from Watson 7 minutes in the game. It's crazy. If you look at him, he's the highest level on the map, highest net worth, and this is exactly what you want as Nature Prophet. You accelerate to the point where you're almost unstoppable. I want to show you like a second clip, which is much later in the game, but I think
to me, it was the pivotal moment of the game, which was TSpirit really making a comeback on the back of some really clutch kills. They're getting the Aegis. It's a big issue for Yandex, I think, if they get the Aegis, because they can start grouping up, taking down tier 2 towers, maybe even attacking your base. And look at your junior, you know, telling Collapse, you have nothing on me. Like, I'm not impressed with your Aegis till I can do it as well as you. And honestly, this was just based off timings, because he has a remnant in the pit, but the arrow from Saxa has been like shot way before, so he had no vision. This was just him basically counting down in his head, you know, 3, 2, 1, Roche is dying, I'm going in, gets the Aegis from them. And honestly, I think this is the kind of play that saved a game, and it just writes a completely different story. So props to him for showing that, yeah, you know, I talked about, do they have the character to go for these plays and, you know, clutch it against Spirit, because we know Spirit will do it. Well, the answer is just yes, I guess. Very poetic to have the Aegis stolen from TSpirit, as it doesn't happen very often. Normally it's the other way around, but I think that's kind of the conclusion of this game, Brian. Did Yandex out-spirit Spirit? Yeah, I had to double check if Ember Remnant with Shard gives vision, because it was so perfectly timed from Chira. When I'm watching that, I do feel like to some degree they did out-spirit TSpirit. One thing about Chira Jr. specifically, up until this tournament, I haven't gotten to watch him, so I think a lot of people at home are getting their first taste of this guy's clutch factor. He looked like he was being a little bit over-aggressive early, and maybe there were some nerves involved, maybe he was just pushing his limits, but he had a couple early deaths and did not get off. It's not like he popped off and then just was vibing throughout the entire game. This guy kept his composure in a high-stakes game, so you talk about the element of TSpirit. I think the most important part of that is that the game does not go smoothly. Like, if Yandex just stomped this one, I don't think it would have really answered our concern, like if TSpirit puts them to the test, but I think they got put to the test, and despite that, despite the ups and downs of the game, he still made that sick play. I mean, that is literally Spirit, but Yandex doing it. I'm like the biggest fan of this guy, Chira Jr. I have like a Discord log of, I won't mention the team, like a well-known coach that was asking me, they were looking for replacing their mid laner potentially. And it's like, who do you think? And I'm like, there's this guy called Chira Jr. It's like 3 years ago. And I'm like, I think this guy is like one of the best mids in the world. I don't understand why he's just there playing pubs and not on, you know, one of the best teams out there. I'm really happy to see him get the success he deserves. I think he's incredibly good mechanically, but most importantly, there are a lot of good mechanical mid players. Yeah. I think his macro is just all of this work. Like, he has such a good understanding of Dota on what to do with his hero, what are his timings, how to fight, everything really. Like, I would compare him to Quinn in that sense, and Quinn has been, you know, dominating the scene for a while now. And yeah, he's I guess his, you know, spiritual son in a sense. Yeah. And he's doing very well. And the question is, what is Spirit going to do? Is there a simple answer? I mean, win, hopefully for them, so that we can get a game 3, and for us in a sense, but they're gonna have to step it up. I think they need to adjust the early game presence. I think against Yandex, they are that good that why give them a head start? Don't give them a head start. Just try to make it a little bit more even. I think when you draft yourself like a Tidehunter, and you know, you open with the Lord hero, like you just show it to Shira. So you're gonna have 2 of your lanes that already are like on the back foot. I don't think it's ideal, especially when your last player is your Toro. At the end of the day, he's going to be hitting some creeps. Like, he's there to carry the game. So maybe just try to get a little bit more tempo play so that you can answer like the Yandex early game presence. That would be my bet, but I don't know. What do you think? Yeah, I mean, if we're talking about picking your poison heroes that you kind of know are coming and you're going to need to know what to do with it, the Centaur has been by far the most standout hero for me throughout the entire tournament. And in the hands of DM, it's looked insanely powerful, and on paper I'm like, oh, Kez Witch Doctor, that's going to own Centaur. And DM was like #1, #2 net worth, other than the ultra kill from Watson. He was up there and #1 on the CS, and I'm like, if you can't beat this with a pre-planned strategy that on paper should, that's what I would remove personally. Yeah, there's a lot of routes TSpirit can think about, and they have a little bit of time left to think about it. Very curious to see where they will take it. Before we get to that second game, though, we're going to check in with a couple of other members of our broadcast team. For example, our commentary duo. This ain't no regular thing. Came for the ring, you know what I mean. You see my name in the lights. Better get right, champion. We were there
For every click, every clutch, every respawn. We were there for the years of grind, and we're here. Now, the proud founding partner of EWC, powering the biggest event in gaming, shoulder to shoulder with the world's best, making history. Greatness deserves a stage. Lenovo Legion, reach your impossible. Welcome to the single elimination playoff. Suns fan here with Kazoo. We have Spirit versus Yandex. This one, I know I've said it a lot, but it's a doozy. No, the other days you were coping out of control because those games, they were not doozies, they were not that good. But today, it's true. If we don't have 3 games and at least one of the games doesn't go to 52 minutes, Shannon will take his shirt off. That's 52 minutes. I agree to go 60. Oh, then that's just... We need tier 5 items because I get really excited about them, as you know. You don't, actually. We're supposed to hype it up. We love tier 5 items here. I do, actually. He hates them. All right, well, we'll see how the match goes. I hope it's a good one because it's been 2 O's for us. We're bad luck, specifically him. Hello, I'm here with Watson of Team Yandex. Watson, you've had a pretty long career at this point, but this has by far been your best year. You've been winning tournaments routinely. You guys have done really good this tournament so far. How's it feel to finally have the success that you deserve? I'm very happy that I work, not for nothing, I would say. So yeah, I'm just happy to play. Yeah, I'm happy you're doing great. You guys had a lot of days off here. You won your group, so you had a break day, and you didn't play the previous, 2 days? So how has that time been spent for you guys? I mean, we were playing pubs, we played scrims, we went to some restaurant as a team, just to eat together. Yeah, we just were playing. Okay, that's good. Do you feel confident still despite the breaks? Yeah, I think so. Okay, it doesn't affect you guys. That's good. 1W and Aurora got knocked out yesterday. Big surprises. I feel like you guys are the best team left in the tournament. Do you think your chances are really good for going far? Maybe. I don't know. Depends on the games? Yeah. We will try to show good Dota. Okay, that's what we hope to. Well, thank you for joining me, and good luck in your matches. Thank you. TSpirit and Yandex on stage for elimination. With Yandex 1 game up, we are ready to go into that second game of this best of 3 of the grand quarter finals we have in front of us. And game 1, I think, played out a little bit differently than we were expecting. Obviously very clean and controlled by Yandex. We did not see the TSpirit oomph that we normally enjoy watching so much, Sam. I mean, it felt like we were gonna get it at some point, you know, like they had a really rough start to the game, and I think their heroes it was unavoidable in a sense, but then they brought it back. Like lots of cool sequences. I think Not Me played again exceptional. I think he really carried them in the early game. Like he won his lane, made some really cool rotations, turned the mid matchup essentially. Anyways, he had a great hoodwink, but when it came to really cementing that lead, getting the Aegis and transitioning into mid-game domination. Well, a couple very clutch moments from the Yandex players really just stopped that train, and then the game was more even, and when it was their time to strike, they nailed it. Do we think then that for TSpirit, if you look back at this game, Brian, that they're, for example, going to be quite happy with at least the draft, and they feel like maybe they fell short on the not letting their ages get stolen or the sequences that Seb's talking about? I never like to just chop it up to the draft. I think a lot of times that can be very dismissive of the intricacy of the game. But also at the same time, if you're getting a double kill on Tide Hoodwink at minute 3 or 4, and then 3 minutes later, Watson's 3 levels ahead and double your net worth, I feel like there's something fundamentally wrong if you're picking your offlaner last, and like you said, it's nature's profit on dying. Is there a single offlaner in the game that you're like, I'm excited to counterpick this? As a fellow offlaner, I'm telling you,
the jungle is what you're excited about when you have to face that lane. You're super excited about the jungle and the stacks. Heck, I love the jungle camps that are recovering on the side there. Those are those have been legendary for offlane. Nothing can go there, and Prophet has been banned. Collapse is like, yes, that was it, guys. I don't want to see this hero ever again on my screen. Thank you very much. Yeah, I will tell you the other first phase ban. So we have actually got the teams on the same sides, but the pick order got reversed. So other heroes that are left in the pool that we did see first phase ban previously was the Snapfire and the Invoker. So those are interesting to note. And the Lone Druid also still in. It is a hero that Yandex has routinely left in and also has routinely beaten. Yeah, I mean, I think to me, the adjustment, like the TSpirit last game, they opened with the Lard hero. I mean, they kind of kept us guessing, and to be fair, maybe they didn't, but Yandex were banning, you know, like mid heroes. So we thought maybe they have an insider information and it could be a collapsed Earthspirit. I don't know if that was the case or not. Either way, if it was not a flex and if it was like just straight up Lard Earthspirit mid, I don't think I'm the biggest fan of that approach for Spirit. I think when you play versus, like, the more teams are going to face Yandex, probably they will realize that I think Shiro Jr., like, you can't just give him a free game or a really good matchup, whether it's his 1v1 mid or enemy supports, and he's picking up the runes and he's creating pressure and opening up the map. Like, again, I'm comparing it to Quinn because people are very familiar with Quinn's, you know, playstyle. He's dominated the scene for a couple years, couple seasons with Gaming Gladiator, and it was all about enabling his side laners, you know, enabling Duracho, enabling Ace. It's pretty much the same here with Shira, and I think either you pick something like that, you know, no matter what, you will crush the lane, because I don't think Snap has bad matchups, or you need to protect Lard's, you know, like, matchup a little bit more in the draft. I agree with everything you said, and we talked about picking your poison. I thought it was interesting when I looked through all the drafts for Yandex throughout the group stage so far, and yes, they've been routinely beating Lone Druid, but everybody that they've been playing against, when left in the pool, first picked Lone Druid. Yeah. Nobody's actually experimented with just not banning it and not picking it. I thought they might take this approach because at the end of the day, the Yandex has proven almost unbeatable at the strats that they have presented thus far. So maybe, yeah, hero that's been routinely banned, there's perhaps like scrim context that they have that we don't know about. But the fact that Lone Druid's still in the pool and it still wasn't taken by Yandex, I think they just don't particularly respect this hero in terms of, like, they think it's been solved. And, you know, at the end of the day, TSpirit elects to ban it. I think the Alacrity Bear would have been absolutely terrifying, but we saw this happen at Dream League, which was the first tier 1 event that Snapfire became meta, where she was used as a Huskar, pseudo Huskar, in terms of dominating the melee heroes, and then people were picking like Invoker, Tinker, Zeus, like backline spellcasters that trade about evenly with Snapfire, and then later on in the game outscale her. So you mentioned the flex potential that you wish they had in game 1 with the Earthspirit on the side of TSpirit. I'm hoping that they're worth considering the Snapfire being flexed to something else and not just slamming it for Laurel here. Yeah, no, it's very much a possibility. I do think that in this matchup against Invoker, like, Snap will have the upper hand anyway. It's just it turns at a certain point. I think once Invoker starts getting levels, maybe level 7, level 8, this is when the Snap is not really as free. Like, you have to worry, maybe save Cookie, because, like, the way Snap dominate lane is by being able to spam both spells. It's like you Cookie on top of the other hero, you click your Scatterblast, thank you, I was gonna say Little Shredder, but and then it's just an overwhelming amount of damage. You clear the creep waves, like, you just basically cruise through the mid lane. But against Invoker, I think it's pretty scary, because if your Cookie's on cooldown, you know, all of a sudden Cold Snap goes, like, you know, the wall, any support that comes in, Snap's just gonna die. So I like this adaptation, like this answer, I mean, from Yandex against Snap. I think it's gonna make Lard second guess, you know, how aggressive he wants to play, because this is a hero that can punish Snapfire very easily with a little bit help from Saxa or Melody. Yeah, I think it's Yandex's approach to drafting is so interesting, because I think most of the time this would be a Snapfire mid for Laurel, and just like last game we saw the Earthspear come out and they last round banned mid laners instead, saying, like, if you leave Earthspear mid, we have no problem with this. I think they're kind of making the same statement by banning Puck and saying, if you leave Snapfire mid, we're perfectly happy with that. This is the one mid laner we think outscales Invoker, we're going to remove it.
Exactly. Yeah, and it's also maybe related to the supports that they want to pick, because usually puck you care about puck only if it's the freest puck game. I think especially now where the hero has like a pretty bad win rate, it hasn't really looked very strong unless it's just so good that it's completely uncontested. That they go back for the Centaur. This is one of their trademark, and it's their way of drafting. Like, they make a lot of space for Watson unless he already know which hero he wants. I mean, last game, to be fair, even though Prophet was first picked, we talked about how it was being flexed until the very last pick. And they ended up picking Mirana for Saxa and decided, because Watson was probably like, yeah, I like Prophet position 1 this game, so give it to me. But he could have also selected his hero ultimate last pick. And this is what DM also does for that team. Saxa has been really known, right, with 33 back in the days for having their lanes that they know how to play by heart, and they will play it versus anything. They just pick these heroes no matter what. Like, they don't care what they're facing, and it's always stable. I think they were able to replicate that here in this team with DM, where like they have their laning combos, like they have Centaur Mirana, Cuddle something, and it's like, we don't care what we face, we just blindly pick it, we're stable, we either winning the lane or trading even, and that leaves so much space for Watson for just coming up with these gotcha pick that are coming much later in the draft. The Pango, we've seen Pangolier yesterday in the hands of Collapse, and the day before that in the hands of Mid1 on this stream, and the hero has looked very good and very impactful, and Collapse on it, of course, yesterday as well, dominating streak at some point too. And it was against Invoker also. Yeah. It was against Liquid. They first picked Invoker, and Spirit instantly responded with the Pango. So yeah, they're doing it again. They won that game also. So and more flex potential coming out again. คู่ระหว่าง Spirit one of their กับทางด้านฝั่งทีม Yandex. I mean, it's one way to make sure you get on top of that hero and lock him down essentially. Yeah. How is TSpirit going to deal with the Centaur? Because we mentioned him a couple times. I feel like we're watching a little bit of a repeat here with the Undying coming out as well. But the Centaur already, I mean, we see DM on a previous game. We know, we've seen him in the group stage, and this hero as well. It's just incredibly strong. How are you dealing with it? Yeah, I mean, it's funny because DM's, I think the first one I saw that didn't just always rush hard. He usually stopped back for a Lotus Orb against... A lot of the lineups would buy like a Spirit Vessel or have substantial DOTs that can tick damage Centaur out in the like 15 to 20 minute mark. And I'm like thinking about what hero combo in the game deals with the potential of a Lotus Orb Centaur who's like 2000 HP with a bunch of armor and Stampede and a Dispel, and a 3500 HP Centaur with a Harm. Like, what lineup deals with both of these? Invoker. I don't actually know. I think Pangolier is a cool solution because just burning his mana does address both of those things. One of the few heroes in the game that buys an early diffusal still nowadays. Now, we talked about Collapse playing the Pango. I think he's one of the generally better laners against Undying. Like, you can disengage the Tombstone. You're not going to win the lane, I don't think. But oftentimes you can at least get away with, like, get out of the lane decently. Now, I have some PTSD, Seb. I don't know if you knew it was me, but I picked Faceless Void against you in a pub like 2 weeks ago, and you dumpstered me in lane. What was I playing? ไม่ดามันสปินมันลบโลเป็นแทงโกออฟเลนแล้วก็เซนต์ไฟมิดป่ะดามันหลอกแต่เอาเทอร์เฟลเลนบอยมาเฟลเลนบอยไม่ใช่ตัวไม่ดีแต่ว่าฟาร์มเยอะช่วงต้นเพราะว่าทางบ้านบอกสเปดเนี่ย2-1 I think when the center lane has kill potential เช็คขี้4ครับแล้วอันได5แล้วก็เซนทอร์ออฟเลนวันนี้พี่ดีเอ็มเล่นเซนทอร์นิ่งมากเล่นเด่นมากแต่ดาวนี่ได้เปรียบนะทางด้านทีมยันเด็กoverwhelming amount of damage 4 ตัวแรกของยันเด็กได้เปรียบจัดนะแต่ถ้าสแนปไฟเป็นโพส5ใช่ไหม where they would get 2 points in double edge and that's like 700. เพราะว่าสแนปไฟมีเลนเดียวเจอกับอินโวเกอร์แต่เขาอยากได้ aggressive กว่านี้หรือเปล่าตัดมอฟฟิ้งเอาไว้ฮะมอฟฟิ้งของทางด้านวัตสันนะครับ keeping track of the suicide like the blast off possibility from techies. I think Yatoro's just gonna do okay on this lane. He's maybe gonna lose a little bit on last hits just because Centaur is, it's just Dota for dummies. Like, the hero has insane base damage, insane HP regen, great attack animation. It's just hard to contest. But I think the Void is going to get through the game. Yeah, because it's interesting, like, the approach we've seen throughout this tournament. Like, even last game, we saw Undying, Nature's Prophet in the safe lane. Like, very oppressive lanes. The Drows, the SFs all getting banned out, the Lone Druids. But Faceless Void, I'd say, is about the polar opposite of these in regards to the way that he approaches the lane. It's great against Invoker in game. It pairs very well with Snapfire. You have Hoodwink as well to dish the damage out. You have, like, a primary initiator that causes chaos that will set up for Chrono with the Pangolier. Like, on paper, the Faceless Void makes a lot of sense.
And I was personally surprised that we didn't see it more in this tournament. I think we've only seen it มองว่าเหลือแค่โพส5ล้านปิกครับมันควรจะเป็นอย่างนั้นแหละโพส5ล้านปิกโพส5ล้านปิกก็ effective สุดเนี่ย Even if he gets out of the lane, I believe the Centaur is จ now ริงๆเอา granted free farm. Would you agree with that? ตัวอะไรมาเล่นดีกว่าโอเกอร์มาสูบลมเหรอแต่โอเกอร์จะ weak team fight ครับ The one upside for Spirit is that they have แต่ว่าถ้าแบบจังหวะไล่พิกออมนี่จะดี TA แล้วก็ตอนนั้นมอฟฟิงเลย known combo in Dota has been เหลือ abused อะไรอีก over ที่ the years. ควรจะมี Disruptor ไหม I think Snap makes Void not as slow as because now you don't have to rely on Void getting items. Like every chrono will be a kill. Like if when they both have their ultimates, Invoker will die, even Centaur will die. So in that sense, I think it's not as greedy as it looks like. If it wasn't a Snapfire, if it was anything else really, then I would be very worried for Spirit. Everything can work on it. The Snapfire enables the Void pick. Do you want then the Snapfire แต่ผมกลัว Snapfire ไปเป็น5แล้วก็เพิ่ม mid lane aggressive มา1ตัวไม่ต้องหา mid lane ที่แบบเดินเกมได้ดีเลย I think it เพราะว่าถ้า has to be mid in a จะ sense. เป็น like timing maybe perfect อย่างเดียวถ้าเอา Snapfire mid ต้องมา Multimer คิดเสร็จดาเมจ 1,000-2,000 เพื่อปิดคิวได้ตลอดเวลา so slow, like จะดูไม่คุ้มเลยว่ะ it's going to be troublesome. But with Snap mid, I think no matter what happens to Void in the early game, every chrono will be a kill on the core. So in that sense, they will be able to stabilize the game a little bit. แต่ถ้าจะเล่นแบบฉีกเลยก็โอเกอร์สูบลมครับโพส5ครับแต่มันจะได้แค่สูบลมนะ Need some way to make it so you don't just walk in and kill the tier 1 in like 7 minutes, and that is the Chronosphere kill threat. So I agree with you, Seb, that if this is not a Snap mid, then that window is going to be very punishable. They end up going for the Lich. I think they had a lot of options here. Yeah, this is a lot of team fights, like Snap ulti, Lich ulti, you know, the deadly. Like you have to watch out and respect it if you're Yandex, and I don't think the Doomstone save is really chrono. Like I think the range is not that amazing. It might be a factor if they're on the edge of the chrono. But essentially, I would say it's a really good chrono game. It's super enabled by the heroes that have been picked on the Spirit side. Taking a page out of เกมนี้เล่นจักเล่นสเปกเตอร์อะไรได้หมดไลน์สติลเลอร์ก็ได้ทางฝั่งทีมยันเด็ก Yeah, I'm glad to see it. ดาวเลนเจอร์โดนแบนไปแล้ว Maybe undervalued this tournament. Ike absolutely owned with it yesterday, and Malady as a 5, he's been playing very greedily. Like he's going Blink Dagger and Eon Disc last game, like not a single support item in his inventory. What we see from Lich is just Blink Shard, and you actually represent solo kill threat on most heroes. I'm wondering if Yandex goes back for something like the Phantom Lancer, a hero that, like right now, if they see your hero, they have so much damage on the side of Team Spirit. They're gonna kill the hero if they see it. So I'm wondering if they go for that chaos deceptive game, which I said in the form of PL being with illusions, I like Clinks because it's a ranged carry that pairs well with the Undying and Lane, but it also plays off map. It's not easy to catch them. If you do, sure, but I think they're going to be playing that split dog game that we saw from them last game. And Centaur Stomp, they didn't really have the best follow-up to it without Watson's pick, กับอันไดยิงเลนแข็งจัดแล้วระวังด้วยแพงโกแล้วก็ทางฝั่งตัวของฮูดวิงครับเกมนี้แพงโกเล่นยากฮูดวิงเล่นยากนะครับมีสแนปไฟเล่นได้ง่ายที่สุดเลยทีมสปีดครับถ้าจากดามนี่คือถ้าดามไม่โกหกเราเหมือนเกมที่แล้วถ้าไม่ได้เล่นพลาดเองเล่นไปเหมือนเย็นเด็กที่ทำมาเย็นเด็กชนะเกมนี้ผมให้เย็นเด็ก60-40แล้วเล่นเฟดก็ดีครับทีมไฟก็ดีครับทางด้านฝั่งไอ้ตัวยันเด็กครับยันเด็กอาจจะซัด 2-0 ให้สปีดล่วงไปครับในวันนี้ If they get their spells and their ultimate ready and they're able to make the game somewhat stable, because Yandex, they have like a very powerful lineup. Like it's gonna come, like the pressure is gonna come. ฝั่งทางด้านทีมสวิตใช้คอมโบอันติเยอะไปหน่อยครับผมว่าไม่ว่าจะเป็นโคโนมอลติเมอร์คิดเสร็จอะไรเงี้ยแล้วต้องเมเนจไอตัวพื้นที่ดีด้วยครับเพราะว่าถ้าโรลลิ่งฮันเดอร์ไปแล้วอยู่ดีกลางโคโนไปมันก็จะขัดกันเองครับก็เลยเป็นอะไรเป็นที่ก้ำกึ่งมากๆครับสำหรับทางด้านฝั่งทีมไอตัวสปิริตเนี่ยคือต้องเล่นให้เป๊ะครับแต่จากเกมที่แล้วเล่นไม่เป๊ะเลยเล่นพลาดกันเยอะเองครับสื่อสารกันไม่ค่อยดีครับฝากออนช่องซูปไลท์หน่อยนะครับคุณดูผมแปะลิงก์ไปแล้วผมขอ100ท่านผู้บอกครับเอามันคอมฝากออนให้หน่อยนะครับพี่ใครมีกี่เบราว์เซอร์ก็ออนได้นะถ้าใครคอมแรงพอนะครับเปิดให้เหนือหน้าต่างครับผมขอบคุณมากครับพี่มีเบราว์เซอร์เปิดอินกอสเปิดหมดไม่ระบุตัวตนได้หมดครับส่วนใครที่สมัครไอดีแล้วก็ทักทายเข้ามาในช่องแชทผมก็จะมีสุ่มแจกครับทางด้านฝั่งไอตัวซับ1 เดือนให้แล้วนะครับ
Yatoro had throughout his career? He's had quite a few, but let's check into the super search of our Lenovo Legion, of course, which when I type it in here, how many hairstyles Yatoro Dota 2? แล้วเคซูไม่ตัดผมทำไมวะน่ะ He's had blue, blonde, brown, bald, red, and silver. Silver, that's a color. That is a color here it's at not EWC. gray, it's no, silver. It was silver. It's okay, silver. let's get into the game here. What's wrong with this guy? Silver. As game number 1, of course, went to Yandex and Spirit. คนหนึ่งจะขายของคนหนึ่งไม่เอาเหี้ยอะไรเลย Stay alive to force a game number 3. Do you think they will do it with this draft? พี่ติดต่อมายังพี่ติดต่ออะไรผมน้อง It's a tough one. I do like what Spirit have, and I gotta hope that they will push us to a game 3. First of all, I want to be selfish. I want to see more. We've only seen 2-0s. I don't want to see 2-0s in games that we cast. You're cursed. And second of all, be quiet. I'm talking. Okay. Yatoro faces what he hasn't The played key before. bomb man, say, not He's me, been yep. waiting. He's been practicing with the anime arc, and you only bust this shit out. In the last moment. They will see it coming. You're down 0-1. You get 3 bounty rolls. Boom, baby. You pick Faceless Void. You buy a Battle Fury, which he has queued up right now, and you slap him in the head. Okay, well, if they can hang on long enough, it'll get some good farm eventually, but is there too much pace on Yandex's side? I mean, Seb brings up a good point. If they didn't have Chrono with the Snapfire ult, with Chain Frost, this would be way too slow over here on this meta, it feels like. Now, the good thing with Void is there's 2 things. First of all, he has a lot of backup, you know, when it comes to small. You have great team fight with the Pango. You have most importantly the Snapfire. ให้คุณโตโต้สุ่มไปมีคนเดียวอะให้คนเดียวแหละรับสมาชิกไปเลยครับคุณออโต้ครับจัดไปคุณออโต้จัดไปกดรับที่ในกล่องของขวัญด้วยนะครับสำหรับสมาชิกในซูป30 วันครับ Did lose a couple of CS in the tower, I believe at least 2. But yeah, so the other point of Void, it's a very good time dilation game. Especially against Invoker, if you get a couple of levels later, you can also counterplay without the Chrono, but one of the ปล่อยฟาร์มนานหรือเปล่าถ้าออกเฮมโดก็มาจอยไฟได้เลยครับเอาซัมมอนมาดันเลนส่วนหนึ่งแล้วก็ฟาร์มส่วนหนึ่งแล้วก็โคโนทีมไฟให้ทางด้านฝั่งเซนไฟได้มัลติเมอร์ครับ Thank you for subscription 1 month auto 007 insane Roche capabilities. You have Clinks and Undying again. ยินดีด้วยครับคุณออโต้ครับ To Void, of course, is the Aegis against ได้30 วันฟรีไปครับในซูปครับผม พี่ชาย ขอบคุณครับคุณออโต้ start to this game. He already is level 2, so that's already better than last game on that. อ๋อคุณเอาต้นไม้ใช้ชื่อออโต้โอเคจัดไปครับพี่ Struggle Bus City. It is now. Okay, we'll just go. Never heard you use it, but you made me chuckle. So that. ตอนนี้6 เมมเบอร์นะครับอีก44 เมมเบอร์ปิดหลอดครับซัพพอร์ตก็เข้ามาได้หมดดู This is what I'm most interested in. How this is not a hero that we get to see all too often in the mid lane. How does it go against Invoker? How does it go with the game outside of the Chronosphere? You definitely win this lane. You used to win it even harder when your innate worked on denies, which now it doesn't. But you still win this lane. Obviously, Invoker doesn't interact with you all that much, like when you make early moves. Invoker is greedy. So Snapfire and Laurel is going to be up to a great start. And also, it was banned, actually, in Game 1 against Spirit. So this time around, they did get their hands on it. And I would expect Laurel to have a very explosive early game. Yeah, off to a pretty good start. 13-3 CS versus the 10-1 of Chira. You talked about the Sunstrike capabilities, or the setups rather, with the blast off, with the hoof stomp. Is that enough to? I mean, it's not like you have a Chrono into. Yeah, that would have been pretty nice. Would have been pretty sick. I mean, the thing, so they have okay setup, and also like the thing is, this is CJ's absolute best heroes. Like when this guy showed up in pubs, it was Pango, Puck, and his Invoker. So giving this hero up in an elimination game, and when you're down 1 game against them, is definitely a little bit, you know, a bold statement. But they did find a couple of good answers. Pango, Snap, and Void, I would all consider them to be good. แต่ด้านฝั่งเชลลี่ครับก็มาบีบครับคุกกี้ไป1 ทีครับสแกตเตอร์เปิดไปใส่ชิระบอกชิระถอยได้ครับ And I assume that กดหน้าเน็ตไว้ผมเดี๋ยวจะเสียเชิงชายชาติครับ the right click variation of it, but they do already have a lot of เพราะว่าในเมื่อเลื่อนสแนปไฟล์มาอย่างนี้ต้องกดอินโวเกอร์ให้ได้ I wouldn't mind if he just goes magic build. That's also ในทางกับการถ้าอินโวเกอร์เทเสมอได้นี่คือจะจี๊ดจ๊าดจัดเลย shard and you go like Kaya Yasha, you can go for a BKB later on. If all the talents you have on Snapfire, it's incredibly strong. And I don't think you need more physical follow-up currently. You also have Pango later. So that should be what Laurel is eyeing up at the moment. Blink is also like so good on this hero. Feels like more of a utility build, technically speaking, but from the mid lane, so you just get it. พัสบัดมาหมอคอแลบว่าโดนนวดไป As Collapse able to delete a courier for the time being. Malady again playing the Undying, had a
I mean, he was 1-10 in that มา game. กดดันใส่ครับผมทีด้านโดของฝั่งนั้นมีครับ Absolutely out of ซาสไตล์มาอุ้ยคมจัดนะชิระจูเนียร์ That is going to be first ชิระ blood ซา for สไตล์ Shira, เฮดช็อตแมนนี่หว่า who denies a water rune and gets Headshot man, another. bro. So, off to a pretty damn good start for him. Yeah, เอาเรื่อง very เอา big เรื่อง sequence for him, and maybe มาดี even ครับมา Laurel, ดี though ครับ he's walking around to get the water rune, maybe Laurel doesn't have like full vision of CJ, because usually when you play these matchups, you are yelling, Sunstrike, you know, in that moment. So because you just see collapse, he's walking straight, one line, nothing's happening. So CJ finding a perfect moment. So what you're saying is Laurel's fault for not saying it. He definitely could have made a difference, but maybe he didn't see him, or Maybe he said it and the reaction time wasn't great. Yeah, maybe it's Collapse's fault. This guy sucks, doesn't he? Time dilation onto 2 here. You talked about how powerful that spell is this game against the Invoker. I mean, Undying has Decay on very low cooldown. It's good against all the heroes, I'm not gonna lie. Yeah, as Blast Off going to connect from Soxa. แต่ซอฟมาลงต่อหนึ่งทีครับ And they will clean up Rue in turn. Yatoro trying to ทาง get ด้านโดนยาโทโร่บอกจะคอใส่แล้วซักซ้ายตายบอกแต่ซักซ่ารอดไปได้ครับตรงนี้ pressured out, gets off that time walk. So แต่คีบโอเคนะทางด้านโดนของฝั่งไอ้ตัวยาโทโร่ส่วนนั้นมีสอยครับงานเลดี้ไปแล้วก็ไล่วัดสันต่อครับเลนนี้ยังไงต้องเอาอะก่อนที่นั่นซาสไตล์มันจะมาปวดเรื่อยๆครับคือทางด้านฝั่งไอ้ทีมยันเด็กไม่มีความจำเป็นต้องไปบวกครับใช้คลิงต่อเรื่อยๆทางด้านฝั่งไอ้ตัวอันดาอิงต่อเรื่อยๆแล้วก็ซันสไตล์จากอินวอเกอร์มาอัดแทนครับผมแต่สเปนยังไงก็ต้องเล่น aggressive ครับเพื่อที่จะเอาเลนให้ได้ครับเพื่อจะเล่นต่อยาวๆครับผม But for now, I do think if you're playing Void in this matchup, you need some type of HP regen, which is why the Ring of Health should be pretty พี่แบงค์ nice. ใหม่ Because going up against Centaur, ๆ like ที่ Void does not เห็น pressure พี่ this hero, which means น้ำมูก DM should ไหล be up ไหล to a วัน very ไหม good early อะไร game. ใหม่ๆครับ getting ไหมไทยแล้ว I guess it depends on how ฟังอยู่ครับฟังทั่วอัลบั้มอยู่ We're going to start seeing Centaur bans. สวัสดีครับดู I ทีม think วิ we ชั่น need to กันไหม start ครับ seeing Centaur bans คู่ต่อไปครับพี่ with high physical คุณ damage แพนด้า heroes that shred this guy. Like maybe some TA plus แพนด้า 4 ราบ็อกซ์ potential ก็แล้ว lanes. แพน Or maybe if you pick แพนโดราบ็อกของว่าครับ potentially is you see the cold snap เอาสมาชิกไปคุณแพนโดราบ็อกครับทักทายเข้ามา easily รับในกล่องของมันนะเพนโดราบ็อกครับนั้นมีตายบอกโดนแล้วชื่อแล้วจูเนียร์ซอย Spirit side. And Laurel is ไม้ไทยอยู่ครับผม Mortimer kisses on สันสไตล์ครับ Sunstrike will be มีคลิปมาหารพอดีครับผมวิ่งเข้าคลิปครับท่านฝั่งคอแลบก็เลยรอดไปได้ถ้าโดนเดี่ยวๆนี่อาจจะตายได้เมื่อกี้ดาเมจเพียว Now, considering, I mean, we talked about Void being a really slow hero, but because of all these combos, do you think that there's ขอบ any คุณคนที่ออนใน opportunity ซู for แล้วของ Yatoro 100ท่านผู้บอกครับพี่ to kind of TP to mid lane, get a time walk into a chrono into the Laurel ult? Absolutely. สแกตเตอร์เปิดครับ We're going to see the first มองที่เมื่อกี้เซ็นมาหยอดจะจอใส่ DM ไม่รอดครับ nice gaze there มา from ดีครับ Rue มาดีครับ to ใช้อันตี help มา Cyber. ต้องได้คิวแล้วสแนปไฟต้นเกมถ้าไม่ได้นี่เหวอเลย Free farming, but if a play opens อ๋อ up ช่อง so ซูปไล far, น์ด้วยครับ you're ฝาก definitely แปะ going ไป there. แล้วนะครับพี่ ใครออนเป็นคอมฝากเปิดให้1แถบ1หน้าต่างหน่อยนะครับพี่ TP coming in, collapse ซับเกิลแทงไปเทอร์โดปาด3มา1ทีครับด้านฝั่งเชลเนียโดนไล่ครับ But the คุกกี้มาโดนดิฟฟิงบลัสครับผมแล้วก็ยังไงต่อ after. แต่ในชิราจูเนียยังรอดไปได้บอกรอดปลอดภัย I will DM say ลาก he's overplayed, ได้ยาว but he made the best of that, because in the meantime, look what happened to the Wisdom Shrines. ๆควิงตอนนี้ก็ดีนายไปตึงอยู่ครับแต่ว่าลาดฮิตก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ Wisdom Shrine bot เลเวลนำตอนนี้ก็คือเป็นทางด้านฝั่งไอ้ตัว Snapfire ครับ One thing only, doesn't matter if he dies 10 times in a game, he will be going to the Wisdom Shrine. Every 7 minutes he will be there, even without the tombstone this time around. So You might as well give global vision to Spirit because you know he's going to be there. โอเคแข่งทีมพรุ่งนี้ครับผม making it work ตอน6 โมงเย็นครับ very, very costly. ยิ่งมา You're แข่ง bringing พรุ่งนี้ so many 3 ทุ่มครึ่งครับ heroes to this Invoker, using your TPs, using resources. Now they're gonna วิช spot แวก him มา here. โซนเคิลครับ Swashbuckle gets him ดู to สเตนมาแล้วคุกกี้ทับลงต่อตีใส่นั่นอันได Malady อันไดมาเลดี้ครับผมมาเป็นตัวตายตัวแทนเกิดไว้ครับผมชิสเซกเดิร์ก Which is very nice. เข้ามาจะสเปซให้นั่นฝั่งตัวของเซนทอร์อินวอเกอร์แล้วก็คริงครับ Like he ได้ just สกอง reaches ครี the ปก็ stage ยังดี very ครับ early where you can't really kill him. But snap ult, honestly, if you have a snap mid, you don't care what heroes the enemy team has. If you have any stun or slow with a snap ult on top, that hero is สแนป dead. ไฟครับผมทันหรือเปล่าเก็บลูนก่อนไม่ได้เชียร์แล้วจูเนียร์ครับสแนปไฟโดนโคสแนปสวนครับแต่มีถึกฟอร์ชิลแล้วก็บูชแวกมาคุกกี้ทำต่อสเก็ตเตอร์ปาด2มาแบบนี้ทำดิลิชั่นมาอีกแล้วรอบหมดแล้วจะโคโดสเปซออกเมทีโอครับยัดลงไว้ด้านของฝั่งซักซ่าไงผมจะช่วยได้เปล่าซักซ่าเอาอย่าบอกนะไม่เห็นโอ้แล้วก็เข้าไม่ได้บอกจะโทษแต่ก็ยังมีเรื่องคอแลบเขามาแทงด้วยอยู่ครับโดนดิดอาร์มครับจากนั้นเท็กชี่เมื่อกี้ตีไม่ได้ครับยาโทโร่ครับก็ยังดีครับที่มีนั่นฝั่งนี้ครับมาซับเคิลแทงครับผมก็ได้ในจุดนี้ไปครับผมสกอร์ขึ้นมาเป็น5-4ครับ I'm pretty sure without that badge, he actually would not have died.
This is why you pseudo random for the win. Yeah, sure. When you're, I guess, when you're Toro TSpirit and down one game at EWC, you prime that shit. Yeah, let's see this replay here. Yeah, it is a nice rotation, but now watch this. Yeah. He's just no, waiting forever for the taser to dodge the disarm there. And now watch the bash. ยืนขึงอ่ะ What am I watching? อาจจะรอแบบ Genius. ตบย้ำๆเลย Very genius. As Yandex not in the same position that they were in last game. เมื่อกี้เหมือนรอทามมิ่งอะไรสักอย่างเหมือนไปโดนอะไรแบบดีบัฟเยอะจัดเลย They did have an ultra kill on Watson minute 7. 5-4ครับมันๆหน่อยคู่นี้ครับไม่มีใครขาดไปกว่าใครครับได้เล่นได้เรื่อยๆครับสปอร์ตได้นี้ขาดอีก44เมมเบอร์สปอร์ตครับรวมด้วยช่วยกันได้คนละไม้คนละมือคนละนิดคนละหน่อยซีสเตอร์ดึงโดนไว้ออกใส่ด้านฝั่งดีเอ็มบูชแวกมาป่าแล้วต่อได้100 บาทเดินฝั่งราวส์ Obviously, he can still pull some creep waves around and whatnot, but getting some aggressive moves without needing to use the snap ult, it still means that everyone else has to be in danger and at least be threatening and respecting it. As Larl unlocks a little shredder level against his stupid tombstone from Malady. True, a nice little counter for them as the game สแนปไฟขึ้นเป็นบูทวาร์บอกโยกเลนได้เรื่อยๆครับ Toro has the perseverance now. Been left to his own devices for the most part, outside of that one gank in the mid lane. It's not. But then again, so has DM, and that's exactly what Centaur exists to do in this current meta. I guess like that is one way to go about it. Like it is not easy to pressure Centaur, but if you can make sure that you have like this ultra carry matchup, which Void generally is, right? So if you're trading farm or maybe losing slightly, it's okay because you have the Void matchup. We can see here that Watson is looking for a move. I don't know if the scan clipped him earlier, but obviously if the fight breaks out in 10 seconds they have Chrono, so if you don't burst him, there's a lot of counterplay available. Chain Frost also up. Wrapping around. Toro seems to be somewhat aware of this possibility. Watson shows himself, goes for the curry, but he's going to get greeted by a couple of members on the high ground. แบล็คซอฟออกมาลงต่อ1 ทีครับแล้วก็กดแซมพีที่บอกบดไปยาโทโร่ตายบอกโดนดีเอ็มจัดการส่วนลูก็เชนฟอสสวยแล้วบอลที่เมื่อกี้เสร็จสวยบอกสวนทางด้านฝั่งซักซ่าแล้วว่าสัตว์ตายได้ครับชาวชูเตอร์เต็มใบใส่ทางฝั่งดีเอ็มไม่รอดนะเอาแล้วครับบอกแล้วก็ลงมาแล้วย้ำต่อหรือเปล่าเว้ยมาเลดี้รอเปิดมาเฟสโกเลมต่อยครับขอต่อยเอาซอมบี้หน่อยครับแต่ว่ายังไม่มายังไม่ได้ But you can still see their supports are there's so much damage in these 3 supports on the Spirit side. อุตส่าห์ได้คิวครับแต่ว่าก็ยังเสียเยอะกว่าครับทางด้านทีมYandexสเปนมาดีครับผมจังหวะหยอดสกิลระยะไกลครับมองที่เมื่อกี้เสร็จแต่จังหวะนี้ยาโทโร่ครับจ่ายโคโนสเฟียร์ไม่ได้ติดใบครับแล้วโดนสตันยาวครับเรียบร้อยเลยแต่เชนฟอร์นี่จ่ายคุ้มมากส่วนชิโร่จูเนียร์อยู่เลนกลางครับเข้ามาจอยไฟไม่ได้ส่งมาแค่ซันสไตร์ครับใครตกรอบเลยครับพี่ไม่มีสายล่างครับไม่มีดับเบิลอิลิมิเนชันครับพี่ด้านโดของฝั่งไอ้ตัวแบงโกมาเป็นดิฟิโซเบดครับกลายเป็นตัวที่เล่นยากกลับมาเริ่มฟื้นแล้วครับตอนนี้แพงโกครับที่ผมบอกไว้คือแพงโกครับกับฮูดวิงเล่นยากเกมนี้ทางด้านฝั่งเฟรนวอยส่งตัวที่ดีที่สุดของนักสเปนคือสแนปปายครับลิสก็ซับแบบตึงจัดเกมนี้ยันเด็กเนี่ยต้องบอกว่าคลิงเนี่ยยังเล่นง่ายนะแต่ว่าไอตัวเทคชี่เล่นยากครับต้องเอาหน้าเข้าไปแนบครับซึ่งทีมไฟใกล้ๆเนี่ยทางด้านฝั่งทีมสเปนชอบอยู่แล้วครับIt could just be. We've seen it in some of the other games. People decide to. วิชั่นเจอกับ Resident Evil เหรอครับเจอกับ Rune Eater ครับผม RE ครับ Rune Eater ไม่ใช่ Resident Evil. It's kind of what they did last game too. They didn't really fight that much into Spirit. They were just happy farming. ขอบคุณที่เข้ามาในซูฟไลน์ด้วยครับผมสมัคร ID ครับผมพิมพ์มุ่งหน้าครับแจกท่านฝั่งเมมเบอร์ไปครับพี่ชายสู้ๆต่อไปครับผมมากครับขอบคุณแก๊ปด้วยนะครับ34 เดือนแล้วอีก2 เดือนนี่ก็น่าจะครบ3 ปีคุณแก๊ปขอบคุณมากครับที่สปอร์ตกันเข้ามาครับพี่ขอบคุณครับเป็นท่านที่7ของไลน์นี้ครับผมพี่การอีก43เมมเบอร์ยาวไปครับผมขอบคุณครับ Speaking of heroes to steal Aegises, I'd say Pango's right up there. Probably like top 3 even, right? You can always go in, you're super mobile, you've got the Rolling Thunder to back it up, and you're stunning everyone who's not BKB'd.
Spirit with the smoke. Chira Jr. โคโดโซเฟียครับด้านนี้ก็ชาร์ปชูเตอร์ปักเลยครับผมตายก็ชิโร่จูเนียร์เอาคมไว้ก่อนครับแล้วก็มอร์ติเมอร์คิเซนมาเจอ3อันติใครจะไปรอดก็ชิโร่จูเนียร์มอร์ติเมอร์ชาร์ปชูเตอร์แล้วก็โคโดโซเฟียมาบุก3เหลี่ยมก็เก็บแบบง่ายๆครับเจอ3เหลี่ยมพอสมิตี้มาบอกแต่ไม่ตายครับระเบิดไม่แตกกันเลยครับวางไม่ตรงไหนซักซ่าอุตส่าห์สะบัดเมาส์ก็บอกวาง3เหลี่ยมฮะและคลิงก็มาคอนโทรลเก็บทางหน้าตัวของฝั่งลูเลเวลไปครับซับหลุดไปเช็คชื่อมาเมื่อกี้ครับโอ้ขอบคุณมากครับผมคุณต้นไม้ครับมาท่านที่8ของรายนี้ครับขอบคุณครับคุณต้นไม้ขอบคุณครับW ครับสำหรับการซับมาคุณแก๊ปและคุณต้นไม้ครับเอทีโอเคลียร์คีบครับเอาตังค์ไว้ก่อนครับทางหน้าตัวของฝั่งทีม Yandex แต่ตอนนี้โดนบีบเรื่อยๆนี่จะเล่นยังไงดีครับอาจจะต้องรออินวอเกอร์ฟาร์มไปคิงฟาร์มไปครับแต่เซนทอร์เงินก็ยังเกาะกลุ่มอยู่นะถือว่าดีครับสำหรับเล่นทีมยันเด็กครับทางด้านของฝั่งสแนปไฟรวยจัดแล้วเจอยาโทโร่ทอร์นาโดโคสแนปซันสไตล์สตอมมาเหยียบทีครับแล้วก็เหยียบย้ำลงต่อสตอมอีกระรอกครับสตอมเล็กสตอมใหญ่ครับมีเซนทอร์คอนเทเลอร์บอกว่าชี้ป่าแล้วก็เซนทอร์วอร์เนอร์ครับไม่ได้ขยับแล้วก็ยาโทโร่โดนพิกออฟไปแล้วก็เสียทาวเวอร์ด้านล่างไปฮะชาร์ปชูเตอร์ปักมาแปลงร่างเอาแม็กเลือดก่อนครับทางด้านฝั่งอันดาอิงครับคูณค่าสเตนไปยังดีเฟนทาวเวอร์ได้อยู่ทางด้านมาร์ดี้ Will defend it successfully. And man, he goes for shard every game on this here. It's really interesting. I like it. ลูนิเตอร์ซัดออโรรามาแล้วเปล่าใช่ครับลูนิเตอร์ชนะออโรรามาเข้ามาสู่ในรอบเพลย์ออฟครับ in these drafts because I think first of all you're kind of first to kill so you're walking in first and eventually people kind of ignore you or they want to kill the tombstone. It just gives you like something else to play for and just dodging like a chain frost or like some snap kisses can be insanely good.So might need Laurel to be within the fight and kill the tombstone. Do you think he'll go for like an Aether lens? โอ้ยข้าวไม่ประสงค์เลยวันนี้ขออนุญาตสั่งข้าวผมทำกับข้าวไม่ทันจริงไม่มีวัตถุดิบชาร์ปชูเตอร์คุกกี้มาแล้วก็สกัตเตอร์ปาดลงโคมไปครับตายเกินไว้บอกเซนเนอร์มาเลยดิลิวเชเดอร์จอมาครับผมได้มา175โกครับทางด้านฝั่งรูมีการแบ่งเงินให้ตัวริชาร์ดแบล็กซอฟมาโดน2ตัวซันไตมาแล้วก็พ็อกซิมิตี้มาครับจะจุยเลยครับเจอการสะบัด3เหลี่ยมครับผมนั่น proximity แล้วก็คอแลบล่วงไปแล้วตามต่อด้วยน็อตมีไม่รอดโดนเชลจูเนียร์จัดการครับแล้วนั้นยันเด็กก็มาไวเหมือนกันยันเด็กครับแมทธิโอเคลียร์คีครับสายเท้าเวอร์คุกกี้ลงมาซัดลงไปใส่ด้านโดของฝั่งคลิงด้านโดของเฟรนด์วอยครับดึงของฟาร์มเลยครับแบทเทิลฟิวรี่ครับไม่ใช่ฟาร์มเป็นคอสสายฟ้าครับยาโทโร่ต้องไปออกของตีเร็วพวกบัตเตอร์ไฟนะถ้าเล่นฟิวรี่ครับแต่จริงๆส่วนใหญ่เขาจะเป็นทางด้านฝั่งไอตัวโยเนียมังกี้คิงบาร์อะไรเงี้ยแต่นี่เขาจะเอาดาเมจจ่าแล้วครับคิดว่าอย่างนั้นนะผมต่อสมาชิกไปมันจะขึ้นไหมครับคุณเลสแมนหมายถึงอะไรครับคุณเลสแมนในซูมเนี่ยน่าจะขึ้นมั้งเหมือนแอดไปอีกเดือนหนึ่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับลองดูครับมันจะขึ้นแจ้งเตือนเองครับผม So gold injection and map play here now should favor Yandex early on. So it'll be the first item after Battle Fury Manta for Yatoro, which I would assume dissuades the.I'm not even sure. แต่ดูจากตัวไอเทมแล้วก็จะเป็นแมนต้าก่อนนะครับมากันล้างดีบัฟเบื้องต้นไปแมนต้าแล้วค่อยเป็น BKB แล้วดูว่าจะไปทางไหนครับ Whichever way you feel like you'll get that out like more quickly, whether it's a Daedalus, maybe you need a nullifier because there's some lit shield. Is totally up to you, but you definitely can go Bloodthorn. กรุ๊ปลงด้านล่างมาทีมสปิริตครับคุณเคดีด้วยครับพี่ชายเคดีของครับพี่ชายเคดีมาเติมให้ครับผมอีก5เมมเบอร์ครับเป็น13เมมเบอร์ในไลน์นี้ครับขอบคุณมากครับคุณพี่เคดีครับ W พี่เคดีครับผมขอบคุณมากบอกใครที่เขียวจากพี่ชายไปขอบคุณพี่ชายเขาด้วยนะครับลากขึ้นมาบอกเทอร์ราวตรงนี้ snap file บอกจะขึ้นเป็นนั้นว่าตัว BKB แล้วค่อยเป็นบลิงก์ต่อแล้วใส่ชาด้วยแรงจัดที่บอกพยายามจะเร่งเอาเลยว่า20ว่ามี2คุกกี้ครับ It still does. I mean it's like not as good as it used to because the stun is like first of all way lower.บูลลี่กับของสายฟ้าในฟาร์มไวกว่ากันครับต้องเป็นสายฟ้าใหญ่ครับถึงจะฟาร์มไวกว่าสายฟ้าเล็กผมว่าเฉยๆ
แต่ฟูรี่มันก็ต้องการของตีเร็วเพิ่มเติมจะได้แบบกวาดได้ง่ายๆฟูรี่ก็ดีแหละมันได้รีมานารีเลือดด้วยด้านเดียวของไอ้ฝั่งเซนทอร์ก็ดิ่งเอาหัวใจมาแล้วช่วงนี้เซนทอร์ชิ้นแรกชิ้น2นี่หัวใจมาสตอมมาซันสไตล์โดนด้วยครับแล้วก็แบสซ้อมลงต่อเรียบร้อยครับจับตายคอมโบนี้มันง่ายจริงครับแต่เชนฟอสลงมากดสแตมบีดทันหรือเปล่าเซนทอร์สแตมบีดไปแล้วหนีไม่ได้โดนครับเชนฟอสรัวครับวางเชนฟอสที่จะแต่ตัวไหลมาบอกแต่คลิงก็โดนล่อซื้อแต่ดาเมจไม่พอปิดคลิงครับผมด้านหลังมีครับเยอะอยู่เหมือนกันนะครับโคโนเสียไปฟรีครับยาโทโร่ตีกระดูกแล้วแคลเซียมสูงครับคนดูไปดูไหมครับใน YouTube สมาชิกซับเหรอผมไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะได้มั้งลองกดดูได้พี่ชายผมจีแจ้งเตือนอยู่มั้งด้านนี้เป็น12-11ครับเงินนำอยู่ 6K ครับยันเด็กครับจะซอย 2-0นึกด้านฝั่งสวีทตกรอบเลยหรือเปล่านะเป็นเรื่องแล้วโอเคเช็คแล้วมันขึ้นมาอีกเดือนแล้วอ๋อเหรอคุณเลนแมนขอบคุณมากคุณเลนแมนครับขอบคุณนะครับผมเลยครับแล้วทำไมมันไม่แจ้งให้เป็นอีกเดือนหนึ่งหรือมันต้องกดแจ้งเตือนก่อนอีกทีนึงคุณเลนแมนon the menu potentially along with the Tormentor. They definitely still can, but the problem is that most of their kills will come out from, well, first of all, you need to roll. Like, if Collapse has 3 fights in a row where he's not getting any spells, they are in big trouble. You need the team fight in these fights to deal damage. สำหรับท่านที่4ครับผมขอบคุณครับ Because with how the game is going now, you know, Yandex, you've got Desolator up, you have Medallion, it's very easy for you to take มาอีก36เมมเบอร์ครับคนดูซัพพอร์ตได้วันนี้แรงใจดีครับวันนี้แรงใจดีผมมากครับที่ซัพพอร์ตนะครับใครถูกหวยขอให้ร่ำขอให้รวยครับใครซื้อหวยไม่ถูกก็ไว้งวดหน้าผมเบเตอร์ลัก next time ครับด้านนี้ก็โดนไปบูชแบกมาละลายเรียบร้อยซักซ่าไม่รอดเลยผมทอมเมนเตอร์ครับได้มาพอดีครับถือว่าเป็นการสเปซให้เพื่อนเอาทอมเมนเตอร์ครับ DM ได้ชาร์จไปครับจะเป็นสเตนดาเมจครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงครับไปเอาข้าวนะบ้าง Once you get the heart, it's very difficult to kill you. Now you just want to go blink and shard, be super annoying, get like 3 stacks, maybe 4 on the double edge within the fight. If DM has a good start to the fight and gets like 1 or 2 heroes collapse. Oh my. Burns away to cheer us. They're just getting another big kill for Yandex. They're just getting gamed. Like in the early game, CJ, they try to gank him, he gets out. They get the มาผม DM ก็มาเป็น charge. This is an excellent invoker that's setting up plays and getting solo kills this early on. It's not really something you expect. Yandex just having terrific performance. It just took the meteor to burn him out. That was an insane. มีโปสก้ามาช่วยนะอันนี้จริงๆนะอันนี้เป็นสวิตเวอร์ชันมีโปสก้ามาช่วยเป็นซับโคแล้วมาปรับการเล่นนิดหน่อยครับแต่วันนี้เล่นไม่ดีแล้วสวิตเหมือนกดดันเหมือนอะไรสักอย่างไม่รู้เพราะว่าความเป๊ะของสวีทเมื่อวานกับวันนี้นี่แย่ครับผมแย่หนักครับเกมเมื่อกี้เนี่ยแย่จัดเลยเหมือนสูญเสียแบบโมเมนตัมไปแล้วก็มั่วไปหมดเลยแต่วันยันเด็กวันนี้ผมยอมรับนะว่าเขาเล่นดีมากๆครับแทบจะไม่พลาดเลยครับเกมเมื่อกี้ไม่พลาดเลยอุ้ยโดนจากด้านฝั่งไอ้ทามมิ่งครับผมสตันไว้ก่อนแล้วไม่โดนแบสซอฟแต่พอซิมิตี้มาแล้วสติ๊กกี้บอมวางไว้ครับหัวสวนมาจังหวะนี้เอาซักซ่าตายผมแล้วก็แลกอันตีใหญ่ไฟสแนปคุกกี้มาไปครับไม่ใช่มอติเมอร์คิเซตไปครับแล้วถอยมาก่อนครับเอาทางด้านฝั่งเทคชี่ไปแลกกันตีใหญ่ถือว่าสวยหรูทำคีย์ไปก่อนนะครับรอลุ้นว่าเฟลเลตวอยเกิดก็พอแล้วผมว่า I noticed that Yandex in general really prioritize shards on average. I wonder if they have like this hero pool where they're just not picking certain heroes that they're ชิราจูเนียเล่นดีนะ2 เกมแล้วเป็นมิดเลนที่แบกชิราจูเนีย This is a bad shard. He hasn't used it. Like it's been literally not been used a single time, but it opens up the ตัวนี้ทีมใหญ่เล่นกันแปลกๆยันเด็กก็ทีมใหญ่นะน้อง The Centaur is definitely one of the ones that I love seeing. ยันเด็กนี่ทีมใหญ่นะแชมป์หลายรายการเลย It's definitely ultra nice. อย่ามาบอกยันเด็กครับ Overall how Yandex played the mid game, I feel like they're very disciplined. ใหญ่ทับใหญ่มันก็ต้องมีใหญ่1แตกไปด้วย map control and then they always squeeze in like one explosive play into back off. Wait a bit. Find the same scenario, set it up on the map. ถ้าจะเอาแปลกสุดน่าจะต้องเป็นทันด้าเก่าวันWครับตรวจอาเพียวก่อนเลย Stealing some farm now from the enemy ancients, Chira Jr.
is going for the glip glop, as he like to call it, life near. So สหายดูดวงโคตรแมนอ่ะใน X อ่ะกำลังถล่มทางด้านเพจวัน W แบบยับ Not me, but he will die first. แก๊งสหายดูดวง Watson claims him, and นั้นมีตายบอกโดนว่าสันสอยแบบ see what his progress is. So effectively a recipe away from a BKB on the Clinks, and would assume that with that, actually let's see what that ends ด้าน up ของฝั่งนี้ก็ ไล่มาครับ at that point, and DM who just picked up a blink is already 1,000 into, actually more so, has พอโดเปิดมานี่ครับซินิสเตอร์ดึงไว้ครับแล้วก็โคโนสเปียร์สวยครับแบบนี้ตบทางด้านฝั่งชิโรจูเนียร์ได้งามครับยาโทโร่งดงามสุดๆซักซ่าก็ได้บอกแล้วก็ได้โรชานฟรีต่อเลยครับรอบนี้มาดีครับบอกทางด้านฝั่งสปีดครับในที่สุดก็กดสูตรติดจนได้ครับข้อแบบจะจ่อได้ครับเมื่อกี้แต่จะมีการคอนเทนต์โลชาหรือเปล่าอุ้ยวัสันเข้ามาจริงเหรอฮะเข้ามาเบอร์นิ่งบาลาดแบบจ่อๆแล้วครับโหดเกินไปหรือเปล่าวัสันอุ้ยโอ้โหของแท้ครับผมวัสันครับแล้วแซมพีนมาช้านิดนึงครับทางด้านฝั่ง DM สตอมเหยียบมาครับจะยื้อยังไงครับวันบายวันแน่นอนครับชามชูเตอร์ปักมาแล้วก็คุกกี้ยังต่อริวเชเดอร์จ่อไปทางด้านตัวของฝั่ง DM แตกครับผมเอายังไงครับเนี่ยมาเลดี้ไม่มีอะไรแล้วซับ5ครับหลบเข้าไปในทางด้านฝั่งไอ้ตัวทูมสโตนโผล่มาซิลเซอร์ดึงไว้ครับแล้วก็คุกกี้ทำมาเผายับต่อสแกตเตอร์ดับเบิลคิวนั่นราวเลยครับหมดดงครับผมแล้วโรชานย้ายฝั่งด้วยครับแต่ว่าตีระหว่างทางได้ครับตีระหว่างทางได้คุกกี้ทำมาเรียบร้อยเอจิเซอร์วิลทอลยาโทโร่ครับเป็นเรื่องแล้วทำแบบนี้มูฟอะไรครับเนี่ยโอ้โหไทยกามูฟครับไทยกามูฟแล้วเนี่ยเสีย2ตัวแล้วไม่ปล่อยครับไม่มีการปล่อยวางโลชาครับอินโวเกอร์ไม่อยู่60วิครับจะเล่นต่อเฉยเลยครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ผมงงที่สุดแล้วมายิงจ่อครับข้างหลุมโลชาครับเขาออกมาได้ไวครับเขามีแต่ตัวโดดครับตายแล้วคลิงครับทางด้านเซนทอร์ก็มาไม่ทันครับจังหวะสื่อสารไม่ดีครับยันเด็กครับอันนี้ไทยกามูฟของแท้เล่นชนะไฟมาตลอดครับผมก็เลยจะลองเล่นดูครับก็เลยโดนซะอันนี้หมิ่นไม่พอประมาทด้วยฮะคนดู Can definitely be one of those things where you are playing against Spirit, you're in the playoffs, you don't really want to give them anything they don't deserve because you know what they can do later if they do get the gold and the time to get there. Toro knows that Cheer is nearby, hounding him a bit. Laurel joining in on the fun. They all see each other as both sides have nearly identical wards and sentries. Gonna need some high ground vision for that ต้นไม้30 บาทครับผมเมทิโอลงเต็มใบครับผมพ็อกซิมิตี้ครับซัดต่อครับพี่ดูหน้าไม่แนบใช่ครับพี่ดูแกแจ๋วจัดสกอร์เป็น16-18ครับตอนนี้อยู่ที่ 5K ก็ไม่ได้อุ่นใจครับแต่นั่นฝั่งโกสวอล์กละลายครีปไปครับเชียร์จูเนียร์ Buying extra time for this hero is huge. Any time and space is really all that you want. Now rolling thunder. บดมา BKB ครับยิงกดไปของทางด้านฝั่งคอแลบครับคอแลบโรนี่เดอร์มามอร์ติเมอร์มาต่อครับวัตสันโดนโคโนไปเรียบร้อยเลยครับเข้ามาโดนจับง่ายผมก็มาเฉยเลยคลิงอันนี้ไม่ฟาร์มแล้วใช่ไหมครับอันนี้จะบวกอีกเนี่ยบวกตอนเขามีโคโนตลอดเวลา You know how they knew that Watson was up there? They have a sentry on their watcher next to the Radiant Wisdom Shrine, so they knew that he was walking through this area. Probably because of Malady. Yeah, probably they're ready for the Wisdom Shrine bot. รู้ทั้งรู้ครับว่าเขามีอะไรดีแอคชั่นอยู่นั้นก็ยังจะเข้าไปครับของแท้จริงครับทางด้านฝั่งทีมยันเด็กครับทางด้านฝั่งเชโรจูเนียร์ก็อัปเกรดมาเป็นกิฟต์เนี่ยได้ AOE ด้วยครับได้ล็อกขาหมูด้วยรู้ทั้งรู้นะว่าเขามี detection อยู่ตรงนั้นยังจะเข้าไปครับดูเลเวลมายาโทโร่ครับเร่งเลเวลเป็นเลเวล20ครับJust trying to make sure to live through some of the stun log. Klings is also the type of hero, like when you're trying to get away from him, there's still like 14 projectiles following you. เซนฮอร์ผม BKB ครับ Can look to dodge that, which is quite nice. A little surprising though, I think. A little bit. Because no Bloodthorn ended up coming out for Watson.
เฮียเนี่ยเอ็มบัปเป้กดผิดเอ็มบัปเป้ฮาแลนด์ They're now upgraded to 4. Oh wow, that's good. The only one that doesn't have it is Yatoro. Basically, the only two guys that don't have it are the two hard carries, because they actually need to hit heroes in the face. Very interesting. สโมกมาวันนี้ทางด้านฝั่งไอ้ตัวทีมสเปรดครับ Rolling Thunder. โรเลนเดอร์โปรยดัดโดนBKB แล้วก็สแตมพีดช่วยครับแต่ไม่มีวิงอะวาร์ปทันหรือเปล่าครับวาร์ปทันอยู่ครับ BKB ยังเหลือเยอะครับ Piercing stun without the chrono up. Do need Yatoro there to at least use one auto attack or a chrono. เข้าไปในเสาก่อนนะครับหลบบูชแวกได้ครับผมแต่ก็ตีมาจากเสาชาร์ปชูตเตอร์มาแปลงร่างครับผมโดนซอฟตอมมาเรียบร้อยเสียจีนครับผมเอาละฮะโดนซอมบี้ล่อซื้อลูดมาใส่แล้วลูดต่อครับแต่เชนฟอสสวยครับเชนฟอสสวยแล้วก็ซัดมาลงต่อที่ทางด้านฝั่งดูกแต่บอกโคโนสวยครับจัตโร่โคโนโซเฟียมาพอดีครับเรียบร้อยครับผมว่าสันครับเอจินใช้คุ้มแล้วแบบนี้อัลโทโร่ครับยิมเนี่ยล็อกมาชิลจูเนียจะเอาจริงนะด้านโดนฝั่งเราโดนไล่โดนไข่ผมสตอมเหยียบมาครับซอมบี้แอดออนดาเมจให้แอมดาเมจให้ตีเดินตีซอมบี้ตายผมจังหวะนี้ด้านตัวของล่างนี้ก็สติกกี้บอมลงมาไซโคนดิสเบิลสวยครับซักซ่าผมแล้วก็ซันสไตล์มาลงต่อเต็มหัวด้วยคอแลบตายหมดแล้วก็กลับมาคุ้มอีกครั้งครับยันเด็กครับแลกกันเพลินๆเลยครับแบบนี้โอ้โหเอาเรื่องจัดครับมันก็ต้องมันกันหน่อยละคู่นี้ Because even though Watson died very early on, look at they have so much damage on all the other heroes. มาดูรีเพย์ครับจังหวะนี้ทำดีเลชั่นนะครับเข้าไปในทูสโตนหลบบูชแวกมาตีเสาครับแปลงร่างออกมาจากเสาครับแล้วก็ตีไปด้านนี้ต่อยครับดึงเลื่อนมาครับผมดีเครแล้วก็โซลิฟแล้วก็โดนสตอมโดนเมทิโอครับแล้วก็จังหวะนี้ครับดูกโดนดึงครับดูกโดนดึงแล้วเชนฟอร์ดมาเพื่อนไม่กล้าเข้าไปช่วยซับครับแล้วก็โคโนสเฟียใส่เต็มใบผมจังหวะนี้ครับครอบไป3ตัวนะแล้วต้อง BKB ถอยมาก่อนครับแต่ว่าทางด้านฝั่งไอ้ตัวสแนปไฟโดนไล่เอาจากเซนทอร์แล้วก็อันไดนี่แบกจัดเลยอันไดมาเลดี้ครับและนี่ครับจะกลับได้แล้วเจอสติกกี้บอมเปิดแล้วก็ไซโคนครับแล้วก็ตามด้วยซันสไตล์เต็มหัวไม่รอดก็คอแลบโคตรคลีนโคตรเพย์ครับชิลาจูเนีย who is of course locked in here on his invoker ตัดผมอย่างกับไปเกณฑ์อาหารตัดผมจะเป็นสมัครนายร้อยชิลาจูเนียหน่วยการได้ด้วยเซนทอร์ก็จะเป็นโลตัสออกต่อเพิ่มกรอกเข้าไปแล้วก็ล้างดีบัฟแล้วก็สะท้อนนะครับ And what's he going for next? It's going to be the Lotus, which I thought might be optimized a little or picked up a little bit earlier because of time dilation, but not the case. I mean, BKBs have been coming out in full force. Yeah, so. they do kind of need it, and I think it's the correct choice. This way, he also gives himself a little bit of armor. Should maybe be looking on a Shiva's. อย่าโทโร่จะเป็นอะไรเนี่ยเซปเตอร์ครับ As they don't have one of those. แล้วค่อยเป็นบัตเตอร์ไฟ Is that an ag? Yeah. I mean, but they swapped it around so much. You kind of need to. เอาจากนั้นฝั่งทอมเมนเตอร์ไว้ครับ It's way too good. It gives you so many effects. You just get the. หลบเข้าไปในเสาอะนะ Kind of old shard, how เฮ้ย it used to be, and you also get. มาแทงเชิญนิดนึงครับจากนั้นฝั่งไอ้ซักซ่าผมโปรเพย์จัด Raid boss down. ได้ฉาดไปกับซักซ่า Now all 5 shards coming in, so techies get เฟรเชอร์เคลือบเพื่อนได้แอคทีฟไว้ assured destruction. Exactly. Yeah, thank you to the fan out there that educated us. And you signed his stock, of course. Very important. ฝ่ายนั้นสแนปไฟก็ขึ้นชีวกาศก่อนแล้วเพิ่ม AOE ครับแล้วก็เพิ่มขึ้นฟอร์สกระแทก TSpirit are looking for a bigger play. There's a 5-man smoke. Roche can't even be out. Okay, this is the classic Yatoro finding a amplified damage rune. สโมกจับครับ And DM เอาสมอนนำร่องแล้วก็ DM ครับสแตมพีดไปครับหลบทางด้านฝั่งบูชแวกแล้วนะครับแล้วก็บิงยาวๆ with full HP. I don't know exactly what happened. I thought they would definitely jump him. It looked like that Yatoro like initially turned around. ขอบคุณคนที่ออนมาในซูปด้วยครับ Like the midway for a moment and they were looking at something เดี๋ยวครับ else. ทีมลีออน I guess I mean we have the จิวเลดแคร์ of everybody's behind him. You don't want to just chrono a single centaur. Or do you? I don't know. You could, but even then they needed to cancel his blink. เก็บตังค์ซื้อเซปเตอร์ But you can tell that, you know, Yandex making the best of the map. I like their map split currently. You know, CJ can always be on one side lane, push in the lane with the Ghost Walk, keep your Force Birds there. Did get pushed out of it now. Because they still have this top tier 1 tower alive, which, you know, for Yandex, definitely very, very helpful.
Now the Aghanim Scepter online for Yatoro, starting to hit pretty hard. Can obviously do the backtrack shenanigans, so it doesn't have to commit fully. ไล่ซ้ายมาผมฉะนั้นฝั่งไอ้ตัว One of his ยาโทโร่ next items, so he's queuing up Lincolns, which I assume is, to counteract the hexes that they already have one on CJ, and you know that in the late game, like when you play against some of these supports, especially Saksa in this game, there's a lens, a Yules, a Force. You know eventually there's going to be one bigger one, จะขึ้น which เป็น is also a เซปเตอร์ไว้คาตากิซึมครับ Yatoro's damage output, it's not ปัญหา that คือ crazy. มันจะลงคาตากิซึมยังไงให้หนึ่งๆต้องเป็นเซนทอร์กับไอ้นี่ว่าคลิง He's the one where this เซนทอร์กับเทคชี you should not. Yeah. So like Lincolns and then แฮงโกะเกมนี้เล่นยากครับผมเพราะว่ามันขัดกับโคโนสเฟียต้องเล่น2จังหวะครับ Maybe he's waiting for the ซึ่งสวีทก็ต้องการเอาพุทดาเมจปิดให้เร็วเหมือนกันนะไม่อยากจะยืดเยื้อซะหน่อยถ้ายืดเยื้ออินวอเกอร์มาลำสกิลใส่มันเครียดครับ I mean, what would you like to see him go for, like a butterfly? ที่ใหญ่แล้วครับคลิง Butterfly could work, maybe even Daedalus, Silver Edge, Refresher. I mean, แล้วด้านฝั่งลิชก็จะเอารวบหมูเป็นเซปเตอร์ can be a very good late game ตัว choice. ปอมมาเบียดนิดนึงครับลิชก็ทำการบลิงก์ออกไป I guess one of the other things, if เดี๋ you're ยวล่างบอกไว้ก่อนอย่าโทษ not me. I do think you're kind of waiting for Collapse to start showing his face and his impact in this game. It's been rather quiet. In the series. ดึงครีปดึงอะไรไว้ก่อนมาเลยดีครับ Game quite shut down. จะเป็นหัวใจต่อด้วยครับแล้วก็เบดเมลเอามาแทงแบบตึงๆแล้วทางฝั่งอันดาอิงครับมาเลยดีออกขวางจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องครับมาเลยดีครับจะเน้น aggressive โพสท่าครับผมคือถ้าของใหญ่ชิ้นใหญ่ได้เลยแล้วก็เล่น play aggressive ไปแรกได้เลยประมาณนั้นเน้นแบบซับ5ที่อื่นแล้วก็แทงไว้ก่อนเดี๋ยวทดลองเซปเตอร์โดดเหยียบแล้วก็จะมีติดสกิล3รอบตัวรอบพื้นที่เหยียบAs Roche up in 13 time lock seconds, AOE. so victor of this fight will likely get Roche. And Malady gave his script to Saksa this time for the 35-minute Wisdom Shrine. Very nice. Pass it on, young man. That's hilarious. 35-minute shrine. Why not me? Doesn't even matter anymore. Honestly, it did not that much. I think the first one is like by far the most important one. Like the first two. Because when you get your first one stolen, sometimes you need the second one to get level 6s on your subs. Yandex have a good สต็อปมาผมเอาอีกแล้วครับ Into the Sunstrike. That's a kill. ท่าเดิมเลยครับพี่คอลแลบโดนทั้งวันนะ And Roche is now up. โดนเซนทอร์เหยียบปุ๊บเนี่ยโดนแบทออฟโดนซันสไตล์เรียบร้อยครับ It's going to be difficult without a rolling. จะเล่นยังไงแพงโกเลือกมา They are just going to give it up, and like Yandex are just they have a very good. I feel like they're very not just confident, but also ตีโลชานแล้วครับท่านทีมยันเด็กครับโลชานฟรีสปอร์ต One step forward to like look at what's going on. มีคลิงที่มีเดโซแล้วสบายใจครับบัฟอาราคิตี้ด้วยครับ This is now a free Roche for them. I mean, that's one of the benefits of the virus is discipline, apparently. Yeah, it's a good virus. This one. Every 7 AG minutes. มาบอกว่าสั่นครับ And then every fight, you just go in and out. You don't need to overcommit. As there's not me gonna clear some bombas. Watson with the Aegis. ไปเหยียบระเบิดมาน็อตมีครับแล้วก็ลงล่างไปต่อครับทางด้านฝั่งทวินเกต Although I can't find it. Oh, there it is on Watson as well. Okay, gotta see what Yandex wanna execute with this. โดนทางด้านฝั่งมาลดีไล่ล่าครับ We'll TP out. Of course, no bash on ดูจัดแปลงร่างต่อย Might see that later. That's a sick-looking zombie, actually. เฮ้ยซอมบี้ GPS นี่หว่า Chasing the squirrel into the base. ซอมบี้ GPS เว้ย Cameraman was not. That's alright. It would have died anyway. Oh no. It's okay. You get อยู่จนเสาหมดเลยซอมบี้ GPS Rolling Thunder. Rolling Thunder ครับ TV coming out from Chira Jr. And Collapse just going to back away. ทางด้านฝั่งคอแลบถอยแล้วโดนไปครึ่งหลอดนะครับโดนลูกกระสุนไม่กี่ลูกเท่านั้น And of course, you are fighting into an Aegis as well, so. And you're going to have to defend this bot lane. You got a couple siege here. I want to see how Yandex go about it. They are looking for a smoke. They have multiple big items, right? You've got the Daedalus and the Aegis available. You have a Hex also on CJ. So if you do find สตอมเหยียบมาโดนชุดใหญ่ครับสไตล์ไม่ได้ครับปาสนามคุกกี้ช่วยได้บอกซะหรือเปล่ามีอยู่2ชาร์จครับ Looking for any kind of an opening. So Yatoro is still looking for this Lincolns. A card also is available on DM. It's currently flying out to him. So you've got another set of save. โอ้มีรถแห่เซฟคลิงแล้วรถแห่นี่ยกออกมาจากโคโนได้ด้วยนะทำเป็นเล่นไปนะอีกประมาณครึ่งทางครับผมจะได้หัวใจครับซอมบี้ครับบิงหลบไว้ครับมาเลดี้ครับโดนทำเดเลชั่นไปแต่1ทีครับยาโทโร่ถอยกลับครับ
Snapfire late game is also ultra strong. พยายามไปเอาวอร์ดของสามเหลี่ยมออกไปก่อนนะสปิริตครับ Even if they're BKB'd or they have a Heart of the Rasp, it's a lot of damage. And he's got the timeless enchanted bobber. If he wants to, he can keep this for later, and they have insane damage. Enchanted Bobber Keep recycling. ลดคูลดาวน์ตีบวกเข้าไปเรื่อยเริ่มปั้นคูลดาวน์แล้วเข้าสู่เลดเกมไปครับสปิริต Tai Lung is out of the tournament. Yeah, true. Gotta need have somebody that's a successor. After all, pass it down. Gotta have another miracle performance here if they do want to stay in the tournament for Spirit. เฮกมาครับผมทางด้านฝั่งเทคชีครับ Yeah, this Aegis. I mean, so far they haven't done. They've been constricting the map quite a bit. You can see the lead is continuing to grow ever so slowly in the favor of Yandex. 15K at the moment. I definitely don't mind that Yandex aren't like, you know, doing some weird play where we've seen this from other teams, right? Oh, we have Aegis, we need to go high ground. You just play the map and what is in front of you. If the map looks good, if you get a kill, you go for that, maybe then you can go high ground. Otherwise, I'm a big fan of the, you know, you wait for the double siege wave and then you can drop the banner. So minute 40, maybe with that wave you could look to poke, because you could force Spirit potentially out of position. ดัดลงกลางไปครับทางด้านสปิริตครับวนมา See Spirit kind of isolated, not able to go too far outside their base, which leaves a lot of สตอมเหยียบซันสไตล์ครับหายแน่นอนนะแรงจีครับผมมีคลิงมีอะไรเจมตกด้วยทางด้านสปิริตทำงานเข้าจัดครับคลิงตอนนี้มีเบอร์นิ่งอาร์มี่ครับเอาไว้ตีบ้านแบบเล้าใจครับเตรียมตัดริบบิ้นแล้วครับเบอร์นิ่งอาร์มี่คุกกี้มาละลายคลิปเหรอแต่ว่าเคลือบครับทางด้านคลิปด้วยแบนเนอร์ครับแล้วก็วางลงครับเรียกเคลือบบ้านครับยังไม่ได้จ่ายเบอร์นิ่งอาร์มี่ครับรอจ่ายเฟส 2ครับเมทิโอสตันป้อมไว้นิดหน่อยครับแล้วก็เบอร์นิ่งอาร์มี่ปูพรมเข้ามาโลลิกันเดอร์ครับรถแห่เซฟอย่างไวครับดีเอ็มโอ้โหไม่ให้สัมผัสทางด้านฝั่งไอตัววัดสันเลยครับแลกอันตีไปครับผมโดนแลกโลลิงทันเดอร์ไปก่อนฮะแล้วคูดาวด้านฝั่งเวอร์คอสเซฟแป๊บเดียวครับมานาบดครับโดนแทงมานาทิ้งไปครับโอ้หุบไปใส่ในเสาครับแล้วก็ล่อซื้อด้านฝั่งเรามาครับผมเรียบร้อยครับโอ้ซันสไตล์มาแบบตึงๆครับผมโดนสตันแบบตึงๆครับเราฝั่งทางด้านนี้บีเคบีดับเบิลเอซัดหน้าไปต่อด้านฝั่งรูเรียบร้อยครับมาไล่กันต่อวันนี้เวนกรรมแล้วครับบอลนี้มันไม่ง่ายเลยจริงๆครับเสียจิสโซมีมอนชอบไปครับเซนวัตสันแต่ว่าได้ไป2ตัวได้บาแลกด้วยครับบาแลกเรนเนี่ยบอกแล้วก็ยิงตอดบ้านไปครับอิมพีโซนครับทางด้านฟอสเวตก็ยิงบ้านแรงจัดเหมือนกันครับเรียบร้อยครับเสียบาแลกกลางไปครับทีมสปิริตฮะDo they know about the buyback situation though? They do not, because this is a gold-related one. Only 240 gold away for buyback. เชิงใครดีกว่าก็ว่าไปคนดูครับ That type of play, which is already not normal, you would assume that he has buyback. โคตรจะนัด So Yandex can just keep playing it cool. Also, with how much money they've got loaded up in their bank, you have CJ on 9,000 gold. Yeah, there's no need to rush this at all, especially with a lot of this dead gold that you're talking about. Now, Heart on Malady. Okay, so he's Blade Mal Heart. How much HP is he going to have when he hits Flesh Golem? That's we'll have to pay attention to. Well, it depends also on how many decay stacks he has up going. So he can definitely reach like 4 or 5k HP. Insane. In the next couple of fights, and he's not the only one because DM is already rocking a basic 4900 without even doing anything. Is it time to get rid of Greedy or never? Depends kind of what he has going here on the Centaur. I mean, you can look. I was looking at Undying, but sure, anyone. Oh, okay. All the same. For the Centaur, if once a fight breaks out, I think you can just take the pendulum with like whatever you want. You can go evasion. Enchanted Bubro. Yeah, like once you don't, because at this point you're starting to be full slotted. You're waiting. If a fight breaks out, you take that. What are Malady's options? I mean, same story. He can just go the pendulum if he wants. ฮีโร่มันคอนฟลิกต์กันนิดนึงนะเขาดูสปิริตมันขัดกันนะ Slow resistance, some evasion. Still 2 minutes for the next Roche potential. And I'm sure Yandex, their lead will grow even more. Oh, it absolutely will. So from Spirit, what exactly are the power spikes? I mean, Yotoro's obviously going to be the #1 on the list in terms of what can he buy. Still not going for straight damage. It's going to be more stat related. So he has the Linkens into Scotty now. The Scotty is good. I don't think it's the biggest difference maker yet. I'm honestly just looking at Larl. I think you need... It's more about their spells as it is some of their items.
So like a good snap ult with a potential chain frost and the roll. proximity ลง I mean, the next big ด้านของฝั่งยาโทโร่ผมก็ is the 25,000 มาเป็น overall สกาดี้ครับ which will take a bit. Obviously going from what like level 23, which he is about to be, to 25. ทำ deletion ไปบนฝั่งซักซ่าสไลด์ออกมา Yatoro. I mean, I'm trying to think of Yatoro's play here because Refresher you brought up as obviously a classic Faceless Void item. But if you don't have right-click damage and you're using like a lot of your damage in the chrono is your spells, which is ultimates. They're going to be off cooldown already after that first chrono is over. It's true. And also, of course, it doesn't refresh BKB anymore nowadays. ใส่โคนอีกมาบอลยิงกดไปบอลแล้วลูดมาต่อวัดสันเกียร์ได้รูลงได้ In the form of Rue. Well, Yandex have a superb hold on this game, 27k lead. And it seems very, very difficult for Spirit to like find any type of move. When they go, it's like Yandex, they get out with like low HP, they walk back, they just bait you in like very, very deeply into the fight. Also, CJ went for a Wind Waker as opposed to finishing up the Refresher. So if there's not a nullifier on that initial target, you will always have the Wind Waker available. Yatoro's getting chased. ด้านของฝั่งเขาแรบก็บิงถอยครับแล้วก็ถอยยาว Looks like he'll be fine though. Collapse gets out as well. Oh, the cover of smoke. Yandex looking for an opening again. ชิวากาดับเบิลเอ็นมาซันสไตร์ครับคุกกี้ช่วยไว้ครึ่งหลอดบุชแวกก็มาลงต่อทอร์นาโดปาดไว้ทีครับรีไฟมาลงต่อทีทำเรชั่นมาบอกแล้วก็รถแห่มาเพื่อออกสปีดก่อนแล้วโดนเฮกมาครับผมเกือบโดนย้ำครับ BKB เปิดทันแล้วหมดแล้วโคโนเอื้อมถึงหรือเปล่าโคโนไปครอบซะด้วยครับหมดแล้วก็ยังไงต่อจับผูกแล้วไซโคครับโอ้โหวินเวเกอร์ครับบินเซฟเดินฟาสันแล้วเมทิโอเต็มใบใส่นั่นตัวของยาโทโร่100 วินาทีครับเรียบร้อยครับแชมป์เก่าจะล่วงหรือเปล่าวันนี้ซันสไตล์มาสไลด์หลบแล้วกระสุนตามหลังมาฟอสชิลเคลือบให้บอกก็ถึกไปต่อครับทางด้านตัวของสแนปไฟAnd that's a double buyback for Spirit, but they find themselves in an enormous วินเวเกอร์เซฟในโคโนครับทางด้านฝั่งเท็กชี่อะไรก็มีกันหมดนะตรงนี้มีใครมีวินเวเกอร์บ้างครับเนี่ยเมื่อกี้เท็กชี่โดนครอบหรือเปล่าแล้วใครมันออกวินเวเกอร์อีกคนแล้วอ้าวกระโดดเข้าใส่ครับโดนดึงไว้ครับทางด้านดีเอ็มโดนดึงไว้ดีเอ็มตายหมดทางด้านตัวของฝั่งนี้ครับตัวอันใดอีกเซฟไม่ทันก็บอกแล้วก็ไงต่อถอยมาซักซ่าครับ60 วิครับทางด้านฝั่งเฟรนเลนวอยจะเกิดครับซอนเบอร์แทงมาอัดมาเลยดิพยายามจะซอยครับมาแหลกก่อนแล้วกันนะครับทางด้านตัวของฝั่งทีมยันเด็กเซนทอร์ซื้อเกิดครับเจ้าเมกาคีไม่ได้ครับเซนทอร์ไม่สนใจครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ทางด้านฝั่งรูทำดีครับลีชครับดึงทางด้านฝั่งดีเอ็มให้เสียจังหวะครับก็เลยจัดการครับรูดคอมโบใส่หน้าดีเอ็มตายครับแต่ก็ยังมีซื้อเกิดครับบูชแบกเข้ามาครับแล้วก็ชิวากาสตอมไปทอร์นาโดปาซอครับเมทิโอมาต่อ1 ทีครับจะเอาเมกาคีไม่ได้ครับจังหวะนี้แล้วก็ซันสไตล์มาครับผมเปิดตำแหน่งครับผมแล้วก็ลูดทางด้านฝั่งรูตายครับผมลีชซื้อเกิดมาต่อครับโรลลิ่งทันเดอร์มีครับทางด้านตัวของฝั่งไอ้แปงโกแต่ว่ากิ้งยากเหลือเกินครับกระสุนก่อนด้านฝั่งคลิงมันแรงจัดแล้วก็เรียบร้อยครับได้มาเป็นเมกาครีมกลับเข้าไปรีเซ็ตขึ้นมาครับทางด้านทีมยาเด็กเสียบายแบ็กจากทางด้านฝั่งเซนทอร์ตัวเดียวครับด้านทางฝั่งไอ้ตัวทีมสปริตเสียบายแบ็กจากลีชครับผมแล้วก่อนหน้าอีก 2-3 ตัวหนักๆเลยครับตรงนี้โลชานเกิดแล้วด้วยครับแต่ต้องรีเซ็ตกันก่อนครับด้านตัวของสวิตต้องทำคีย์บอร์ดเนื่องจากว่าเมกาเข้าบ้าน3 ทางครับแชมป์เก่าปีที่แล้วจะล่วงหรือเปล่าสปิริตครับ 2-0 หรือไม่ฮะโอ้ยวาวกระตุกแต่ก็ตามที่บอกครับทางด้านฝั่งทีมไอ้ยันเด็กดับนี้ดีกว่านะครับดับเกมที่แล้วทางด้านฝั่งไอ้สวิตก็ต้องโทษตัวเองครับพลาดเองครับดับดีกว่าแต่ว่าไปเล่นพลาดเยอะครับแบงโกจะเป็นวินเวเกอร์ครับ stand remains for Team Spirit. Former EWC champions might be vanquished by Yandex, who have had quite the incredible year. ด้านโดของฝั่งคลิงก็นูริฟายครับ Watson opens up on Roche. They have been priming. Where's Collapse? Pay attention to Collapse. He's got to go big. He might not be trying for it. No, I mean, it's difficult, right? Against Megas, it's so obvious. Also, mines, you have to go through that. Yeah. So this will end up being a freebie. Your โลชาอยู่ยาวยันเด็กครับ 2 Aegis steals not going to happen. Not at all. Not even close to 1. สันไตลงมาเคลียร์โลชาเนี่ย Yeah, I was talking about เอจิตฟรีครับ have to take the L we on can let that that one. slide. Okay. So if they can hold เอ on จิ to ต the ชีต next มีหมดฮะ That's another 10 minutes. 20. I need 20 minutes with 2 collapse Aegis วิน steals. เวเกอร์ซักซ่า make the Can't play happen. I mean, if they want to stay in this game and the series,
They'll have to pull out something like that. So Aegis, Cheese, Refresher Shard. Watson's holding the Refresher Shard in his backpack right now. I mean, surely, Chira has an actual Refresher Orb now. อีโวเกอร์มีรีเวเชอร์แล้ว 2 คาตา 2 เมทิโอ You can go double army and just throw a bunch of garbage out there in their way. Double army, does that equal the ทางด้านนี้ก็เป็น Burning Army ครับแบบรีเฟชเชอร์ buildings by itself? Probably. Maybe even the one army before is stronger than a double army now. วาง Burning Army ไปชุดหนึ่งมันหมดแล้วก็รีเฟชแล้วก็ Burning Army ย้ำต่อครับใส่แบบเต็มที่แล้วเอาแบบกระจุย Catalyst, another neutral item we talk about quite a lot. What is the delay normally for the mines? Is it a second? It's like over 1 second. Yeah, so that's quite rough. Now it's like near instantaneous. It's an overwhelming blink for DM. He was already a nuisance. Now he can dodge, well, not rather dodge, but like cancel blink daggers, give vision. Like you go in with overwhelming blink and Shivas. ไอ้สกินเซนทอร์ลานี่มัน DM มันชอบใช้จริงๆ And 3 of their cores are holding on to a pendulum, or rather 2 cores. And Malak is a core when it comes to the HP. เน้นความอื่นให้ผมแพนดูลัมแล้วก็คอนจูเลอร์คาตาไลครับฝั่งลิชใช้โมเมนต์มูเมนต์อยู่ครับก็คือทัมเบอร์ทอย Don't have like they have okay defense, right? Of course, you have the Battle Fury, you have Void, which is fine. Snapfire is okay. 1-5 You have Lit Shield. 1-5 ยากครับทุกวันนี้เพราะว่ามัน And if you ever reach the 25, ฮีโร่มันมี Innet Ability มันเก่งขึ้นเยอะแล้วก็ของแก้ของอะไรมันเยอะ I want to see from Rue, like you have buyback, you have Chain Frost on death. After using your Chain Frost, I think you just blink in there and die to skeletons. 1-5 ต้องเป็นเกมแบบขาดจัดอย่างเงี้ย And hope and because you need every type of damage. When you're down this far, you need to scrape for every damage and every idea that you have. รอจังหวะแหลมมา Alright, how is Laurel doing? We need his 25 talent. Man, he's still not there. Wow. He will have it soon. That was, I feel like you had that conversation like 10 minutes ago. He was level 23. They're not killing any heroes. They're losing every fight. They're just getting outplayed by Yandex. They're not giving them anything. Chira looking for an opening. What are they waiting for Yandex? Wood Wing จะดูรีไฟ Well, they're going to smoke. นี่ก็ต้องแก้พายุวินเวเกอร์ฝั่งตรงข้ามเผื่อจะจับได้ right here, right now. Wrapping around to the bot side of the map. สมองลงล่างครับผมจังหวะที่ไม่มีฮีโร่ถ้ามีใครโผล่มากันคีบก็ตายเลยครับแน่นอนครับเป็นนะครับฝั่งนี้เฮกเปิดเดียวครับเรียบร้อยหรือเปล่ายันดิดครับเซฟไว้ดูรีไฟล้างทิ้งมาไม่ทีโอบดแล้วก็ซันสไตล์ไล่มากระโดดไปแล้วกระโดดอีกครับผมไม่ไหวครับคอแลบตายไม่มีบายครับคอแลบไม่มีบายเอาขาดอยู่ที่โคโนสเฟียร์ครอบหลังครับผมแล้วก็ไปรถแห่ถึงตัวหรือเปล่ารถแห่ได้แท็กซี่มาแต่ชิลจูเนียร์ได้ชิลจูเนียร์ซื้อเกิดได้ครับลงเข้าไปในเสาแป๊บหนึ่งครับเจอเบอร์นี่ครับไม่ยิงเป็นหาฝนเลยครับตรงนี้บ้านละลายครับคนก็จะวูบครับกระโดดเข้าไปเหยียบสตันแล้วก็โดดออกมาก่อนครับเชนฟอสมารวบหมู่แบบนี้ได้เรื่องหรือเปล่าสแตมพีดครับผมโยกโพซิชั่นดีไปครับยาวๆแล้วเดินสายเดินบี้หมดเดินฝั่งรูราวไปหมดแล้วนอตมีก็ไม่รอดทอร์นาโดปาดไว้สายที่เดินฝั่งสแนปไฟหน้านี้ครับยังไงดีมาเลยที่แทงตึงๆอันใดอีกแทงตึงๆสตอมเหยียบ2มาเดบเดตป่า2เมทิโอลง2เรียบร้อยครับจีครับเป็นทางด้านฝั่งทีมยันเด็ก 2-0 แล้วผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายครับส่วนด้านสเปซแชมป์เก่าตกรอบครับเป็นที่8ครับผมนะ5-8ร่วมครับของทัวร์นาเมนต์นี้ครับ He made him roll into his own team because he blinked beyond him to then punch him into the Yandex side, something I've not seen in a long time. But yeah, Yandex, they are looking clean, confident, and insanely good. A very rare collapse performance in this series. 1-9 on the Pango, the Titan, I don't remember the exact scoreline, but it left a lot to be desired. You have to give Yandex credit. They focused him down very early in that game. They never really let the Pangolier get out of hand here. And I would agree with you. Yandex, แชมป์เก่าไปนะครับ all the games that we've seen, in terms of the ceiling for these pro games, this has been the team to ดับดีครับยันเด็กเกมนี้ครับตามดับครับผมแต่สปีดเนี่ยเกมแรกดับดีครับแต่เล่นพลาดเองครับสู้ยันเด็กไม่ได้ทุกอนูครับทั้งในแง่เกมเพย์สกิลเพย์แล้วก็การดับครับผมวันนี้หมดรูปแล้วครับสปิริตครับแล้วโดนบทคีย์แตกแน่นอนครับ
very like individually skilled how he's performing. That's a gamer face right there. He's ready to go. He's locked in. Yeah, that's and the same. Like we talk a little bit, about collabs who had a quiet series. I think Yotoro too. It's like these are some of the players you're expecting them to come up big, and I think even in this game. แต่วันนี้คอแลบนี่เลือกตัวให้คอแลบเล่นไม่มีเมคเพย์เลยครับขัดกันหมดฮะเล่นไทยก็เมคเพย์ไม่ได้เล่นทางด้านฝั่งไอ้นี่ก็เมคเพย์ไม่ได้ครับน่าสงสารนะคอแลบวันนี้ทั้งที่เป็นตัวแบกของทีมฮะเลือกแทงโกมาขัดกับทางด้านฝั่งไอ้ตัวเฟลเลตวอยครับเป็นเรื่องอะอันนี้เรื่องใหญ่แล้วคนดูเลือกตัวไม่เผื่อพี่แกเลยนะแล้วพี่แกโดนสตันเดียวตายครับจัดการนะผมนะสอยลงไปTitle Defender และคุณเป็นทีมที่น่ากลัวครับในทางด้านฝั่ง Dota 2 ตอนนี้คิดยังไงครับ They just give it to you and you win. I don't get it. You guys play the exact same thing you always do in one of the best teams in the world. ที่เยี่ยมยอดครับผมเป็นคนที่สร้างเมตามันขึ้นมาครับและไงครับเขาก็ยืนให้แล้วก็เป็นชัยชนะของด้านฝั่งทีมยันเด็กครับผม Absolutely it does. In fact, แล้วก็ทางด้านฝั่งตัวของมาเลดี้เล่นเหมือนเดิมเป๊ะๆเล่นเหมือนที่ประจำแล้วก็เป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกแล้วตอนนี้ครับผมมาเลดี้บอกว่าทำไมก็มันแค่ความสม่ำเสมอนะเราก็แทบเคลมที่เสถียรนะผมแล้วใครล่ะเป็นเรื่องปกติก็มันก็ใช้ได้ทุกครั้งแน่นอนมันใช้ได้แล้วมันก็เยี่ยมจริงๆครับเราสามารถพูดถึงอันไดอิงได้นิดหน่อยนะหลายคนที่เริ่มหยิบอันไดอิงตัวนี้มาเล่นเยอะแล้วพวกเขาเหมือนลอกการบ้านของด้านทีมยันเด็กนิดหน่อยแต่ก็ไม่มีใครชอบมาเลดี้ที่เล่นอันไดอิงเลยครับฉากของมาเลดี้เป็นส่วนสำคัญของเป็นสไตล์การเล่นของด้านฝั่งมาเลดี้แล้วแล้วก็ให้คุณภาพหลักของฉากของไอเทมนี้มากครับผมนะมันต้องมีของต้องซื้อฉากตั้งแต่เนิ่นๆนะครับผมมาเลดี้บอกว่าผมซื้อฉากเนิ่นๆพอเราได้ทอร์เมนเตอร์แครี่ตัวอื่นก็ได้โอกาสไปด้วยครับแล้วก็มาคุยหน่อยครับส่วนที่จะเจอผมอยากจะเจอต่อไปแล้วพาวลีวิชั่นเป็นทีมที่น่ากลัวมีพี่น้องคาซักอยู่ที่นั่นครับผมนะครับลูนิเตอร์นะครับยังไงต่อไม่สนใจเราเล่นกับพาวลีวิชั่นนะ Damn! All right, well, we'll see if they can do it. You think they have a chance? You think you'll be seeing them? เขาชนะออโรราเกมมิ่งไว้ได้ครับลูนิเตอร์ครับแต่คิดว่ามีโอกาสค่อนข้างดีครับเพื่อคว้าแชมป์ครับผมก็จะจัดการพาวลีวิชั่นครับผมก็มีคุยกับมาลิกอยู่เขาบอกว่าถ้าเราชนะพาริวิชั่นได้บอกเราจะชนะเราก็เอาชนะได้เหมือนกันครับผมนี่เป็นไงนะเอาล่ะโคตรสไปซี่ผมนะ Here at EWC we got some stuff to do and you all should be extremely proud. Give it up for the boys. ก็คิดว่าทางด้านลูนิเตอร์โอกาสชนะประมาณ 30% ครับส่วนทางด้านพาริวิชั่นโอกาสชนะ 70% ครับก็อาจจะน่าหดหู่หน่อยครับแต่ว่าเป็นเรื่องจริงครับผมที่ต้องพูดกัน Let's go. It is time to go to the curse. เอาแล้วถึงเวลาสุภาพบุรุษสุภาพสตรีครับผมเข้าไปที่เวทีหลักครับจุดสำคัญหลักแล้วมีงานต้องทำกันต่อครับนั่นคือการคลัชคีย์ครับผมนะหรือว่าการบดกุญแจครับผมของด้านทีมสปีดนั่นเองครับเอาล่ะตอนนี้ต้องรู้แล้วครับว่าใครจะเป็นคนบดขยี้คีย์ครับชิระจูเนียร์ครับผม Satsuka bend down really low with me. They want to see your face. Get lower. Drop it like it's hot, big dog. Here we go. Chira Junior. Crush TSpirit's dreams! Here, boy, get it! Hey, boy, hey, boy! Yes, yes! Keep your ass back! They are crushed, my friend, and you will move on. Congratulations, Yandex. We're going to get this for your inspections like a fine wine. I know you're a man of culture and class, Chira Junior. Please, take a look at their broken dreams that build up. Damn, you liquefied that shit. Okay, take a look at it. Do you approve? Oh yeah, I'm approve. นี่บทได้สวยนะบทได้สวยนะดูเหมือนมีรสนิยมที่ดีนะเนี่ย Back to the panel. It must be extra nice to crush a key that is extra special because TSpirit was the defending champion. A new champion will be crowned this time around as we have Yandex making it through a 2-0, and we thought TSpirit had a better shot this time around. And to be fair, it looked a little better than game one, but we did see Yandex. เพราะว่าเป็นเหมือนหลายๆปีนี้ก็เสียงมันดังครับแต่ปีนี้เหมือนทำคีย์ให้ซอฟลงนะเวลาบทมันก็จะยวบไปเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มีแตกหักครับผมเหมือนว่าออกแบบดีไซน์มาดีแต่ปีก่อนๆนี่คือแบบบทไปนี่กระจุยกระจายเละเทะเสียงดังเสียงหักดังจัดเนี่ย
you know, and you're able to take it to the อันตรายด้วยเดี๋ยวมันเด้งไปเด้งมาแต่ปีนี้ก็ทำได้ดีครับก็ตกรอบไปครับสำหรับนั้นฝั่งทีมสวีทครับยันเด็กได้ไปต่อในรอบ4ทีมนะครับ But I didn't think they would do it this way. Yandex. They would maybe out tempo Spirit. They would maybe, you know, outdraft them because I think they have a really good grasp of the meta. You know, we heard Malady with Undying and the Shard and whatnot. Like they are on top of the game right now. But I don't think it really came down to that even. I think they were sequences where it's just better all around, like in every single aspect of the game. So I'm a big fan of that team. Yeah, for me, Dota's all about limits. It's all about knowing how far you can press it, knowing when to back off. And I feel like for Yandex, their decision making in every facet of the game, whether that's macro, farming, team fighting, disengaging, re-engaging, like every aspect, I'm just like, wow, I would not have known to do that. Like, it's just impressive thinking I'm watching from spectator. I've got all the information. I can see all 10 heroes. I'm not thinking about pressing my buttons, and they're so โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวมานั่งกินข้าวไปด้วยเดี๋ยวต้องกินยาเดี๋ยวมาเจอกันนะครับในตอนเปิดตัววิชั่นกับด้านฝั่งทีมลูนิเตอร์ Yeah, they're just doing good things all the way around. There was a little bit more hope for TSpirit in this game because we did see their team fight coming into play. But at the end of the day, I mean, even the numbers don't lie. It's just a little rocky, and it is so unusual to see Collapse with that scoreline as well. He just got shut down. Yeah, I think he didn't have the best showing this series, but again, I don't think it's so much related to Collapse than it is to how good Yandex are playing. Yeah. I mean, at some point, you meet opponents like that. You're trying to win the game. You're gonna die eventually. You know, you're trying to win the fights. Like there were many moments that were pretty good, but Yandex is just too good at the game. I think everything of how they itemize, how to, as BSJ mentioned, like how they take fights, how they disengage. They just seem to have. They're so clear, basically, in what they need to do to win the game, when to back off, when to, you know, push the tempo. It's a beauty to watch. And again, yeah, as you mentioned, I think you put it well. It's like when you're watching and you don't find the solution, and you don't find the clutch, and they find it with like half the info you have, 1/10 of the info you have. You just have to sit down and enjoy seeing some of the best players in the world perform. Yeah, it's just that simple. There was definitely one team that was the better team today. We called it the grand quarterfinals. I think maybe the level of play, Ryan, was a little different than what we thought. We thought this was going to be more even. I guess for me, I did think it was going to be more even. And I think it was maybe even a bit hopeful because of the fact that some of the teams that looked very convincing in the group stage, even 1W and Aurora, having just dropped out against weaker teams than TSpirit, I guess I would say, at least on paper. You never know what you're going to get in these single eliminations. Yandex could have, in an alternate universe, easily just shown up and maybe been off their A game for one series. But instead, if they're performing like this on this stage, under this pressure, talking about the mentality side of the game, yeah, I guess just this confirms everything we already thought about Yandex, that if there were any doubts left, they're definitely extinguished. Yeah, and the fact that they've only dropped one game so far, I mean, it puts OG back on the map there as well. Makes you wonder what OG did well that was able to make it to take a game off of Yandex, because that makes us the second best team of the tournament, I guess. Hey, that's how that works, yes. No, it's all good. We talk about Yandex and they're doing a lot of things right, and you know, we say they outplay TSpirit, but it's hard to quantify exactly what Yandex does better than others. So I believe, Brian, you're actually going to show us a couple of sequences where it's the little things that Yandex just does better than everybody else. Yeah, I was mentioning, like, I wouldn't know to do this if I was watching the game. So in the game, it's pretty wild. So I want to talk about kind of the story that's set up in my head, especially if I'm on the TSpirit side. You see a position 5 Undying effectively using an ulti and a tombstone to defend his tower. Like, he's going to walk in on Maladich, he's going to pop the tombstone, and there's a lot of things that Malady does where I'm kind of just like, what is he thinking here? He's walking into effectively 4 heroes. He may not know they're there, but he just dies. And there's no meaningful cooldown used by TSpirit. That's really important to note. And they're going to ping the tombstone. They're going to commit to it. And the second they commit, look at this Techie's TP. Like, there are so many times this tournament that we've seen teams
lose a hero for free and then just chain feed off of that. How do they know the difference between doing that and what they're about to do? They have a hero given away for free. Yes, he's respawned because of his passive on Undying, but then they set up this excellent burst on Collapse, who's just clearing a creep wave, thinking nonetheless, and then they take out Rue on the Hoodwink, or sorry, not me on the Hoodwink, and they end up winning that 2-for-0. Then the next fight, this is the engage into disengage that I was referencing. They're going to go on Collapse, burst him again, then they're going to use the Centaur Stampede to disengage, and we're going to see Chira Jr. walk back, get gone on by Void, and this is the moment where you have to like think, if I break this down, it's hard to understand. So Chira Jr.'s back here getting gone on by Collapse. You see the rest of TSpirit on the side over here, and they need to connect to their Void who wants the Chrono. And then you're going to see Watson, instead of retreating in the same direction as Chira Jr., he's going to cut off the connecting path of the rest of TSpirit, who they're like, Toro's like, come on, I've got Invoker here, I've got Invoker. Instead, Watson ambushes, gets the Chrono on him. Sox is perfectly positioned to use the Taser instantly, nullifying the Chrono. It just feels like every single player is in the heads of TSpirit, knowing what they're going to do before they do it, and I don't even know how you beat that. I was blown away by these micro plays. No, it's I think it's very nice to see it like that broken down. These are players in the zone to me. You know, these are players that are not affected by emotions. It's like your Invoker is probably communicating. Jump is, you know, I'm getting jump, I'm chronoed, and it could just phase. Like you could just phase, you could just get, you know, blurred in your head. Oh, my Invoker's getting chronoed, I want to help my Invoker. So you're gonna back off. But when you're in the zone, it's like you're actually dismissing that information. You're like, he's getting chrono. What does that mean? You know, they need to follow up with spells. I'm gonna shut them down. Therefore, you know, it's like just hyper focus, playing the games, looking at what's in front of you, just vibing basically. You know, being completely connected with the game. I think, and that's what it comes down to. Because honestly, like a lot of teams would have lost that fight. Like Centaur's dying on their tier 2, Invoker's chrono, disaster. But just clutch, you know, like pushing the game to its limits, really impacting it as much as you can. It's impressive sequences. Super impressive, and it makes it difficult to choose an MVP of the series. We did so anyway, and I think, I mean, it goes to your favorite man of the match, Seb. It goes to Chira Jr. this one. My boy, I mean, this guy is, I'm the biggest fan, because to me, Dota is about how well you kick your buttons. Of course, it's part of it, you know, you love your miracles and whatnot, and he's on par with them, but it's also about how smart you are. Like, this game is just so complex. Everything you have to do, like item choices, positioning in team fight, especially from the mid lane nowadays. I feel like mid laners dictate so much of how the game is being played, where to go, how to use their time, you know, whether it's farming, you know, attacking, which lane to attack, which camps to farm, which rune to check. This guy does everything perfect. It's a beauty to watch. On top of it, he's just amazing at every hero he plays, and he plays a whole bunch of heroes. My personal favorite of the whole season, honestly. Like, to me, yeah, he's on par with the greatest mid laners. Like, I'm not even saying right now, I'm saying like of all time. Like, I watch him play and I'm like, yeah, this is just how to play mid lane, essentially, in Dota. And he's only 21, so he's got a great career ahead of him too. That's unfair. That's like, I'm actually upset. What do you mean he's only 21? How is it even possible? You know, that's what happens. He's gonna be doing this for 10 years or something, 15 years. Just change games if you're looking to, you know, break through in Dota. Maybe just try something else. Like, this guy has it covered for the next 10 years. You know, the place is, the spot is taken. I'm more impressed, like, where do you get this mindset at age 21? I believe you can click buttons. I believe you can understand your limits and perform. But even DM talked about why this team's so successful and said that we just speak to each other professionally, the way we resolve, you know, disputes of views of the game and how they align on mutual understanding moving forward. Like, that's what blows my mind, especially from the mid lane. It's usually a very ego-driven role. I'm better than the other guy, and you know what is crazy about it is that it's not even like he was mentored by a more experienced like coach or captain. He's done this by himself because he broke through pretty much the season. This is just him playing pubs, watching replays, you know, playing tier 2, tier 3 tournaments, and coming up with that knowledge and that deep understanding on what it takes to win Dota games at the highest level. Props to this guy. Well-deserved win today. Hopefully they go further. I think he really deserves to lift the biggest trophies out there. Well, we're going to find out if he can lift this trophy here. Of course, there's a couple more steps in between that and now, because this was only the quarterfinals. We'll find out their opponents actually today, though, for the semifinals, because our next matchup is waiting with Rune Eaters and P-Vision. And we heard Malady on stage, and I would love to get your take on that, as you already did a little bit, but 30% chance
for Rune Eaters to be P-Vision substantial? I'd take 30% against P-Vision any day. I'd take 10 at this point. I'd take 5. So 30 is very generous. You might think he was like skeptical or something. I think it's very generous. Like 30% versus P-Vision. This team is considered to be maybe top 3 this tournament. Like they could, I mean, they could win the tournament and nobody would be surprised. It wouldn't be an upset or anything. So yeah, really looking forward. I think no one named Yandex as he did. So yeah, there's like these two teams are looking at each other, and maybe it's wishful thinking. Maybe Melody's like, get rid of them for us, please, so that we don't have to do it ourselves. I don't know. I don't know. Melody, I feel like Melody's the type of guy that's not afraid to just say like they're gonna get dumpstered. It's not even gonna be close. 99-1. So the fact that he's saying 7-30, I don't think he's doing that out of pity or anything like that. I think Rune Eaters has earned the respect that if P-Vision doesn't play their absolute best, that Rune Eaters is possible to overtake them with their skill ceiling. I've been blown away by Rune Eaters. Like they had a 5-game sequence in the last few days where they lost game 1 atrociously, and then they proceeded to win 4 games in a row, and they just don't look like the same team. And to see somebody leveling up like that, P-Vision doesn't need to level up, but today they're going to have to remain where they're at to even like that's where that 30% is coming from, I believe. Yeah, we're going to find out how Rune Eaters will do against an even tougher challenge again today, as they have been on a tear. P-Vision versus Rune Eaters very soon. Before we get there, though, we are going to hear some confessions from Kezu. Was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you. Gamers, hybrid workers, artists. Backing your every move. This is Kezu's Confessions, or Confessions of Kezu. What do you think sounds better? Kezu's Confessions. Kezu's Confessions, yeah. I think sounds more real. Well, we'll find out how real this is. Tell us your experience with the team Escape Gaming and their legendary captain. Yeah, this is like, so this goes back. Cinderin used to be the captain of the team. He's a legendary Dota figure. He's the guy that usually casts with Suns fan. Oh, okay. So I'm replacing one of the sub. goats. Yeah, so like first of all, we're very good friends. Shout out to him. And secondary, this was the best and funniest team I ever played for. Lots of big names. There was Yapsor, who's an absolute clown. He's retired at this point. Actually, most of the people on this team are retired. Era is retired. I don't know what the hell he's doing. Koikwe is a streamer. Then there's Cinderin. Well, he's casting. Then there's me. I'm casting. But this team was phenomenal. The first TI we ever played, we got there, went through the wildcards, but then we placed last at TI, kind of disbanded, but still one of the funniest teams I've played for in my life. So they've all retired. Is that partially your fault, or is it somebody else's? So I think I survived the longest with Yapsor, so I won't take... Cinderin will take the blame. Okay. He's the old guy. He's like 45. You know, he'll die soon of old age. Yeah. Yeah. What is your favorite memory from participating in a computer game tournament on a basketball court? Well, the best part about this one is that I actually won that one. Oh, okay. The problem is this is Haunt Tour, so this game, it was dead. Now it's back. It sounds like a real, like, pure LAN, like back in the day. Yeah, so the problem is that this ended up on Reddit fails or like live stream fails because the LAN was so bad. Imagine us sitting here, but you can't see us. It's like, it's dark as fuck. Probably they didn't hire like a real announcer to like call out the teams like Lions Esports Club, you know, like with a real voice. It's just a dude that worked for the company. They were like, you're the guy, you're going to... That's what I feel like at this event. Well, I mean, we didn't really know. It was one of our first events. We were like, this is cool. You know, we're like in a top-level suite of some like hotel, but it's just a basketball court. It's dark. Nothing works. It was a shit show. What year was this? This is like 2012. Yeah, so it's a long time ago. That was about when I started in esports, and that sounds about right. Yeah, actually, and this was in, so shout out to Haunt Tour Las Vegas. That was the time of my life, baby. Sounds like the good old days to me. What do you think you made such a difference?
trying to spit my words out here. Let's try again. What do you think made you such an effective coach for OG? Dude, fuck these questions. Whoever the fuck you. Okay. So first of all, we sucked real bad. We were bad. So yeah, there was a lot of shit going on in that team. The good thing is, well, sadly this isn't recorded, but we did qualify to one event. Okay. And most of the people said that if it wasn't for me, we wouldn't have done that. The problem is that we still sucked all year round, so I can't take any good credit. It sucked. It sucked. Yeah. I mean, it happens. It happens. It happens. Why did you miss an entire year of school? So, I mean, this is a long story. I'll try to short it down a little bit. So let's see. First of all, I hated school. I skipped school quite a lot. Hated it. I would call myself in sick, pretending to be my dad or my brother. Classic. So I do that. Then my mom would drop me off at school. I'd make sure to wear a hoodie, put up my hoodie, go into school, go straight out the next door, walk back home, and play Han. So yeah, I guess the reason I miss school most of the time is that I hated it, and I just wanted to play computer games. I mean, it worked out, I suppose. I would say so. Same for me. I really was skiving, they call it. I hated it. Or even when I had to like go hold a presentation, like, no man, I can't do it. Who was your Dota idol? Ooh. So I got a few. I have always really loved Zai. This guy was really good. He should have won a TI before retiring. He always got like top 2, top 3. This guy was insane. I think also Universe. So these are a lot of like older names. Yeah. And also Ice Ice Ice. Like all of these players are incredibly good. They're probably better off having quit the game, as most of us are, because playing Dota 2 it's a shit show. It's stressful. Everyone just hates on you permanently, doesn't it? Like, it only matters what you do today. If you're good today, man, good job. But if you suck tomorrow, kill yourself. That's what you're going to read everywhere. And it's like, what's wrong with you guys? Like, stop this shit. But anyway, they're my idols. Okay. Last but not least, I've been told to ask you to give your best impression of something. My best impression? Best impression. Apparently you do a really good specific character. Is this about Donald Duck or something? It is about Donald Duck. Okay, I mean, I don't know why, but when I was in school, I was trying to do like duck voices, so it's only the sound. I cannot speak or something. But I feel like you got to give us it. That is actually quite good. But that's it. That I can't like speak or something. It's just a sound. Just a soundboard, play it up, record it for what you want. There you go. That was Kazu's confessions. Thank you very much, mate. Thanks. Yeah. I hope that was good. Down here at the STC Arena, once again with Ginny, the League of Legends, continuing through. But we're getting to the nitty-gritty. Teams are getting knocked out. Who's advanced through so far, though, Ginny? Club Championship points very much on the line. Absolutely. We have the top 8, of course. So far, only 4 have been qualified. We get AGL, HLE, BLG, as well as Genji, who are the defending titles here as well. And HLE also a heavy hitter, considering that they've just won MSI. There's only 4 slots left, and we've got some pretty notable teams competing out there for those club championship points. Yeah, one of those teams, because behind me on the stage right now, elimination match. I know. It's SKT. I'm watching Faker, who could be going out right now. Yeah, T1 could be going out today. I don't think that's going to happen, but there is a possibility. Okay, anything's possible. Alongside them, when it comes to the teams that are trying to get that last remaining slots. Whoa, okay, there you go. They're not getting knocked out. Yeah. KC is going up against Sentinels over on the B stream, which is also a huge match. People are excited about that as well. G2 also fighting for their lives to get to qualify. It would be the next game onto the stage. Cool. If they qualify, they'll get some of those heavy hitting points as well. So it's really these 4 organizations that I'm keeping my eyes out on, and when it comes to who is going further for the CCs. Excellent. Those CC points are very much up for grabs. So we'll be keeping you updated with everything here on the STC Arena throughout the next few days.
Yeah, thank you very much, Chris and Ginny, for that Club Championship update from the SDC Arena. I'm sure we're going to hear much more coming out of both of them as we're here continuing with the Dota 2 for EWC, and we are continuing with a second quarter finals of the day. And for this one, we've changed up the panel a little bit. We got Lacoste and Effie. Effie, how are you doing this afternoon? I'm good. I'm just excited to finally be in playoffs, and I'm excited to see which storylines continue, because during the survival round, we had some pretty interesting things occur, some unexpected results with Rune Eaters making it this far. Can they keep going? Yeah, everybody loves a good underdog story. Lacoste, can they continue? We heard Malady give it 30% on the stage. This team is powering up as well as tournament goes on. I feel like, you know, they are getting the momentum. They are getting quite a lot of confidence, especially after eliminating Virtus Pro, eliminating one of the top contenders as well, potentially to win the whole thing, removing them from the pool as well. So gonna be very interesting. P-Vision, not gonna be an easy task by any means, but, you know, anything can happen. This is like Dota, this is survival, you know, just this BO3 that you play, no lower bracket, so... You got to put it all on the line. Let's focus on this matchup because a best of 3 is scary and P-Vision is coming in still, Effie, as the clear favorites. There's no way about it. Yeah, I think even Rune Eaters are going into this knowing that P-Vision are a tough nut to crack. I think we talked to Malik the other day and he mentioned that, yeah, it's going to be hard. It's going to be a challenge, and P-Vision are just kind of raid boss right now. It feels like their drafting is good, their play is good. They have this nice flow with their new coach and Puppy where it just seems like he's giving them the direction that they need and they're responding with the play that he needs, and it's kind of a beautiful harmony building there. Yeah, I also think that Notice is kind of the shining star of this team as well, after also recently joining to the squad. Like, you maybe needed something fresh, something extra as well. He's pretty much topping all of these KDA charts. Like, the dude at one point, like after the group stage, he was sitting at the only like 0.6 death on average per game, which is insane to think about. Like in Dota, it almost never happens. Yeah, he had a very stable group stage. And to be honest, all of P-Vision had a very stable group stage. And, you know, they were in Group C, which was not the group of death and not even the second group of death, if you will. And it makes us wonder where P-Vision's power level really is, because we are expecting them to do well. We'll see how they do here on stage today. And we'll also listen to Notice as he talks about how he feels about the playoffs. In this team, I feel really good because, you know, a lot of good players in this team, and I know these guys, and I'm really happy to join in the end of this season. This is not my first tournament and first season in Pro-Scene. We wanna play better every day, and for win this tournament, we need to play better because we know our mistakes and we need to fix it. This is Satanic, gonna get help with the nice back wall from Notice on the 3 here. Every day we learn something new. We play scrims, we play official games, we play pubs, and we watch games. And sometimes, yeah, we have something new because everything in Dota like changed. You try hard for this, you win this, and it's really big tournament like TI now, you know. I will be just happy. We can beat every team can beat us, you know, and everything decided in your gameplay, individual gameplay decisions, and, you know, hard moments. You know, prepare to every team like our last chance. We can beat every team and every team can beat us. And that does mean that you respect every opponent you go up against. With that mentality, Lacoste, I feel like they will be prepared for Rune. Oh, absolutely. This is the team that didn't play for 4 days, so they did manage to gather quite a lot of information. The meta did slightly shift. We are not seeing like the same picks. We are seeing like new stuff coming out, which is going to be also very interesting because they are also a type of a team that sets the meta. They are the ones who are exploring some of these picks as well. This is how they've been playing ever since they have been formed under a different coach. And now, even with Puppy, you know the ideas that they are going to be bringing to the table are going to be great. It just brings to mind when we heard from P-Vision earlier in this tournament, was it no one that mentioned that Puppy kind of just put 9class on a leash in the sense, or he's in the cage. Yes, he's making him play regular heroes and regular Dota, and they think that his influence has made them go from chaotic to stable. And stable P-Vision have actually looked scarier than chaotic. We're gonna play Nyx and run mid at level 2 P-Vision. Yeah, and that means P-Vision has been kinda over the last 6 months been getting a bit of a new identity, but now instead of, ooh, what scary thing is 9class gonna do, it's like,
cool, calm, and collected P-Vision that will just be good all across the board. Yeah, pretty much. It's not like too crazy of ideas. It's more about stability. If you look at his hero pool that he has been playing, you know, it's going to be more like Dark Willows, Keeper of the Lights, IOs. Not too many crazy things out there, but also they managed to stabilize. I think P-Vision, like this is something they talked about with the previous squad as well. The core of the team still feels the same, but also about that like one mistake that they made between 15 and 20 minutes, quite a lot of time. This time around, we're really not feeling it. They are not fit. We're going to find out how P-Vision is going to do against their opponents. Rune Eaters has been a squad that has surprised everyone. They surprised people by being here to begin with, making it out of the groups. Woof, that's a surprise. Every single stage, they were able to move forward. They started in survival round 1. They made it through Aurora, the mini boss, in survival round 2. So they've already achieved so much. Can they take down the giants in P-Vision? Let's find out how Copy feels before the game. Hello, I'm here with Copy of Rune Eaters. Yesterday, you guys did something very special. You guys knocked out Aurora 2-0. How did that feel? I mean, obviously it feels great, but how to say it, you know, we're not coming in here with the expectation of losing, so for us it wasn't that special. Come on, I had to feel amazing. Like, with the it was a 2-0. It wasn't even like a 2-1. You're like, of course it feels great, but you know, you cannot lose your emotions just yet, you know? There's still more games to be played. That's true. You have not won. I've been hearing from other talent who've been watching your games all through the group stage. When they've been watching your games, they feel like you guys get better every single game. Is that what it's been feeling like for you guys? Yeah, I think so. I mean, maybe not every single game, but I feel like we do learn a lot from every game. I think our macro has been improving a lot. Like right now it feels like our strength, even against Aurora yesterday, like we were kind of losing the lanes every game, but we came back. So it feels like we have a good understanding of the mid game right now. That's really cool. I feel like I would describe you and your teammates as some of the players that got left behind from some of the roster swaps. But you guys improving so much and playing well at the tournament, it must feel extra special. It's like you're showing people that you're better than they maybe thought you were. Does it feel like that? Yeah, I mean, it's always what you want to show when you play Dota, right? You always want to show you're better. Right now, maybe there's some more incentive for us to show it because, like you said, none of us are like got picked up by a big org, I guess. But you know, playing like this is also fun. It's very fun, kind of being the underdog. Yeah, there's less pressure, right? Yeah, for sure. Well, that's awesome. Well, thank you for joining me for the interview, and good luck in your upcoming match. Thank you. A lot already achieved for a roster that has only existed for like 2 months. With yesterday beating Aurora, apparently, you know, laser focus. No need to get into your emotions yet. Go on to the next one. I appreciate that, Effie. I think Copy is the right mentality for that one. I do, because you don't want to get caught off guard with like, oh, we beat someone that people expected to be the favorite. Are we actually really good? No, you just stay focused, you keep your head in the game, and you look towards your next opponent. And talking to Malik yesterday as well made me think that, wow, are they really not more enthusiastic or excited? Because he was very chill about it, but they are on a really good trajectory right now, and just keeping their emotions balanced is what could continue that trajectory, because they might be able to catch P-Vision off guard. I don't think Aurora expected to get caught off guard yesterday, but they did. Yeah, something that we talked about and also teams talked about is whether, like, how much preparation comes into when you're playing against like maybe lesser known teams that comes in maybe slightly different in the group stages, but also like once you are in the playoffs. Day after yesterday, I'm pretty sure that P-Vision, they wanted to dissect every little thing that they have been doing, because this is not a team that you know a lot about. Like, this is a relatively new team. They dropped out of TI qualifiers, I believe, in round 1 of the lower bracket. So not a lot of people were like looking into them and be like, yeah, this is the team that can cause some upsets. But after seeing what they can do, you definitely need to look into them and like dive in deeply to understand what they're actually doing. Yeah. So we're going to dive into this a little bit as well, because I feel obviously watching that in-depth yesterday, how would you describe the playstyle of Rune Eaters? So it doesn't necessarily feel like they have a stable playstyle yet. They've played a lot of different drops, but they play through Copy pretty heavily. I would say he's their key player in that mid game, and there were situations where they first picked Cyberclasher and they got counterpicked by Viper, and he had a horrible lane, but they still managed to make a couple of key smokes, find their way back into the game, and play through that mid lane. I also think Dark Lord is a very important piece of this team. He's had a very interesting playstyle evolve through this tournament. Initially, he was playing the classic ranged
carries, you know, just farm up, play from a distance. But during the survival stage, he just played like Alchemist and Tiny, and he was going for the stuns. He was playing like a mini Duraccio type. You know, I'm gonna stun for you, you guys carry me. Yeah, I think it also comes down to them realizing that the heroes that you mentioned, they haven't really been winning with them, so they needed to adjust, and this adjustment was definitely correct in this one, making sure that they are getting maybe slightly better matchups, even though Copy talked about them losing the laning stages and what so not. But I feel like this team also has a good amount of experience. Like, these are not unexperienced players by any means, because Eki, he stood in for Team Liquid during the last Valakia. He got fourth place. Actually, you had Malik, who was standing in for TSpirit as well. He was standing in for other teams, getting pretty high placement, so they have quite a lot of experience. And with the newcomers as well, these have been always throughout Dota history the most successful teams. You know, maybe some extra bit of experience with the new blood, new ideas, like the guys that can click quite a lot, they can click really well, and for them it definitely clicked. Yeah, it's also pretty cool to see Puppey versus Mag in the coaching matchup, because those are also two veteran faces, Effie. They are. I mean, I do feel that Puppey has just looked like the better drafter than any other coach for me this tournament. Watching him, I feel that he has this targeted player kind of vision where he goes up against a certain team, will identify that he thinks one player can only play a handful of heroes, bans them out, and he takes that approach instead of just banning the same consistent meta picks versus every team. And it's something that he does pretty well, and I would imagine he might do the same thing versus Rune Eaters. Who will he target? I think Copy, potentially. Yeah? I do feel that his Ember Spirit is like really important, and we might see a first phase Ember ban even. Okay, wouldn't be surprised for it. For P-Vision, we haven't seen them in a little bit here, Lacoste. How do we feel they're gonna do here? You think they didn't drop a beat? No, I feel like this should be smooth sailing. Like, I would give them 20% on side of Rune Eaters, but P-Vision, they should have this one in the bag. Okay, well, it's a quarterfinals elimination on the line with this best of three. Winner will go up against Yandex in the semifinals. Let's see which one of these two teams comes out on top as we head over to the stage. Thank you very much, my friends. And Lacoste, only 20%. Come on, what's going on? You gotta hand it to him. But we're back here, and we have our second series on our hands. Before we introduce our team Slacks, that first game, honestly, Spirit are out. Our EWC 25 champions are not making it in the final again. I really believed, and I would say that my heart is broken, but at the same time... Their key is broken. The key, oh, there we go, that's why you're here, baby. But yes, TSpirit being knocked out in such a way was really, really impressive by Yandex. I have to say, that team was no slouch. It ain't old Spirit. So seeing them come in here, it was a hell of a... I cannot believe they 2-0. I cannot believe it. I thought at least one. I don't think we can believe at least one end of our next matchup because there's something about. But you know what? I'm going to leave it to you to kick this one off. Absolutely. Ladies and gentlemen, I hope you are ready for our next match. They said TSpirit might win this one. They said Yandex might win this one. But there's one other team that everybody is sure is going to be taking this one away. One of the top dogs. They seemed unstoppable. Ladies and gentlemen, let's welcome to the stage. มาดูกันต่อครับทางด้านฝั่งทีมวิชั่นครับผมแล้วก็ทีมรูนอีเตอร์ครับในคู่ที่2วันนี้ Friends, absolutely. You can't take your eyes off this team no matter what's going on. They are through a beautiful golden glaze here on P-Vision. We have the key. We have the players. We have no signs of stopping. These guys look very, very ready. Look at that. He's laughing. This guy's about to win this series and he's laughing. They will not get eliminated, I think, but someone definitely will be. I'm not good at math, but I think their chances are pretty good then. Fair enough, but still, what? 2020 vision is one thing. Okay. But they got to face a team of misfits on the other side. Let's bring them out. It's Rune Eaters! Rune Eater. Nomming their way all the way here. They kicked out Aurora Gaming to make it here. Honestly, this team of misfits, they couldn't even believe that they would close it out and make it to the Esports World Cup. They knocked out Navi to make that happen. They're here that went through groups. They went through survival, and they're here on the main stage in quarterfinals. Misfits no more. They've proven their name, and here they play against one of the biggest. Sure, but this is how legends are born in the heart, the fire, the volcano. มาแล้วครับมาดูซิว่าใครจะไปต่อ
แป๊บนึงครับขอไปล้างมือกินข้าวเพิ่งเสร็จกินยาเพิ่งเสร็จ I love an underdog story. I love a dark horse team. These guys used to be pipsqueaks. Now they're grown-ass men. Look at them. They ate Aurora like it was breakfast. So we're going to see if these dark horsies can make their way through the P-Vision, my friends. All right, are you guys ready to play? Good? You ready? Good. Put those keys in. We have a heck of a match for you here today. Crowd, give it up for me. Are you ready? All right, let's see. There's the handshake. We're ready to rock and roll, ladies and gentlemen. Thanks for joining us. Let's head back to the panel to see what they think about this matchup. Thank you very much, gentlemen. We're so ready for this one. On one side, we got P-Vision. Barely any resistance in the group stages, 9-1, only dropping one game to the now eliminated TSpirit on that final day of groups. But other than that, smooth sailing. Whereas on the other side, Rune Eaters, they worked hard to get to this point, coming 5-5, playing 5-5 in the group stages, learned a lot from those losses. And then yesterday, of course, with the 2-0 victory over Aurora, making it to the playoffs in the top 8. Can they continue their run? It's time to talk about the Dota 2 that's coming our way, because we do need to talk about some of these heroes that might be targeted here. If we are gonna see Puppey focusing on all Copies hero, where is the strength from Rune Eaters gonna come from? If Coffee gets targeted in the draft, I really think that Dark Lord is a very unique player, and if they can just pick some playmaking supports in terms of having a lot of damage bursts, like Lich, for example, with the Chain Frost, and a stun hero for Coffee, they can definitely play through him. He made some really cool moves in that survival stage, and Ake on that Lich went crazy. Honestly, I've never seen a Lich that high impact before in my life. You know, when people pick Lich, I'm like, well, there's nobody left. You know, they want to play for the lane, but he was like making solo plays. Yeah, this wasn't your traditional Lich. This wasn't your Lich with, you know, maybe Glimmer Cape, Force Staff. This was Blink Shard, Aghanim Scepter Lich that kind of dominated the game. He was all over the place. This is what I think the hero is made to do. Like, in terms of the solo killing, especially at the later stages of the game, if it goes to the later stages of the game when you only have one BKB, it does feel like you can wait it out, and then you can solo kill people, and his positioning was really, really good in that game. Yeah, the Lich was really cool, and it is something to talk about, but I also do think Eki had a standout performance as well in those survival stages. There was a game when he was Drubik that, you know, stealing Fiend Grips, he was able to turn a lot of the mid-game fights, so supports have a lot on their shoulders here, especially going up against P-Vision supports. Yeah, focusing on them a little bit as well. Where's their strength gonna come from in this best of 3 Lacoste? And this is the team that also has a very interesting hero pool from multiple roles. I would like to focus on Satanic because his Kez, we talk about Team Liquid, but I still feel that Satanic is the best Kez player in the world. He just plays this hero completely like different. You can tell it's on another level, and also some of the heroes that he brought to the table as well. Like, he is going to be playing Sven as a counter to Drow Ranger. Like, they have these smaller combos with the Darkseer potentially with the Sven that they've been running before as well. So a team that is going to be using some of the old school strategies thanks to Puppey, because Dota in the end it does work in cycles, which also means that some of the old ideas are coming back. Well, and that means that I also think that Rune Eaters is going to be well prepared. Mag is not going to be surprised by any old school shenanigans coming in. He'll be very, very well versed on that as well, as we do have the draft on our screen. We've got Rune Eaters on Radiant side and P-Vision on Dire side. Yeah, I do want to just call back to Copy's pregame interview where he mentioned he thinks they were losing the lanes and they came back in the mid game. That is something that I worry about for them versus P-Vision, because they didn't look like the cleanest team in the first 10 minutes, but then they made magic happen between like minute 15 and minute 25. And teams like P-Vision, if you don't draft good lanes, you're not even going to get the chance to make those moves to come back in the mid game. Yeah, we've seen some of the teams really struggle in the tournament, especially once we got to survival stage as well, because we saw Extreme Gaming, for example, a team that has been known to play a bit of a slower Dota, which has been punished multiple times for it. And against P-Vision, I don't think you can make the same mistakes. This is the team that is going to overrun you, so you need to have strong lanes. You can't allow enemy team to just get away with it. Like, we haven't really seen those many comebacks as well. Like, we've seen some, but once you were off to a good start, we are at this stage of the tournament where these high caliber world-class teams are going to be able to close out the games in 30-35 minutes.
Well, let's see what's left in the pool. We have got some standard bans coming our way with the Drow and the Lone Druid, but the Shadow Fiend was left in, and therefore P-Vision will take that as their opening. At the same time, this is not going to be a surprise to Rune Eaters, so I can only imagine that they have got a plan against this. Traditionally, or rather at least this EWC, the counters towards it mostly have been Darkseer, but that's been already banned out in the first phase by P-Vision themselves, so we'll see what Rune Eaters cooked up for that one. Yeah, Rune Eaters have been opening with like copies Ember or copies Puck, and I do think this Puck was still left, so do they want to directly counter SF for the lane, or do they just feel comfortable sticking to that strategy of we'll build around our mid laner? With that Ember ban, that it was already first phase as you called, Effie, I don't know, Puck's win rate has been so bad. Can copy be the odd one out? I think so, but Egg's Glitch is the one that takes priority. I mean, I just say, if you haven't seen those survival games, you should watch Egg play this hero because it was so fun. He was like hiding near Wisdom Runes, solo killing, going in the last second, and he was a big game changer for his team. And they have a very interesting support duo. Eki, he has slightly more experience when it comes down to competitive play. He did really shine with Team Liquid. I think he also gathered quite a lot of experience being a stand-in for a team like Team Liquid, where he had these were big shoes to fill because he needed to adapt the playstyle, and he really did. You could definitely feel like some similarities between him and Boxy during that Wallachia, where he was playing kind of the same heroes as well. So very interesting hero coming out, like very interesting player coming out from position 4 that can make a lot of happen. And you know, I always check some of the fun stats as well, Cheever. This is the guy that also loves to ping a lot. He's always going to be in top 5. This tournament, it was hard to beat the Nightfall, I assume, because they also got eliminated, so he was clicking even more than usual. But yeah, Lich, it gives them kill threat. It's also very good damage reduction against Shadow Fiend. So far, very good approach from Rune Eaters. Yeah, I remember one of the reasons why Eki was chosen to replace Boxy was because he was so vocal, because normally Boxy is very vocal for his team and leading his team in game, and they needed a replacement that would do the same. So I'm no surprise to hear his pings are that high here as well. As we are waiting for our ban coming out of Rune Eaters. We already have the Tiny and the Keeper of the Light ban coming out from P-Vision. It will be Rune Eaters picking out of this ban phase. We'll see if there's any hero they want to address that would pair up nicely with the Shadow Fiend. I'm thinking mostly any melee supports they might not want to face, like a Clockwork or something. So far, Ducalis didn't play any of the melee supports, I believe. Maybe, yeah, he did play Omni and Ogre. There was that one really cool game that he played. It was like Bloodlust level 2, which gives you 35 attack speed, and it also gives you 6% move speed, which is kind of nice. This is what Shadowfiend also wants to have because of his overwhelming damage. So we're going to see what kind of a pairing they're going to go with, because this is quite a lot of magic damage so far from Rune Eaters. The Snapfire for Rune Eaters, while it is a flex hero and it can go mid and it can be in the secondary support, it's looked best in the hands of Malik. Like, he just provides this like long-range team fight in that mid game that makes it so that Copy can just stun a hero. They've got Malik from a distance, killing the SF, not trading hits with it, and maybe that's the way that they play through it. For this reason, I'd like if they paired it with a melee support, but Eki's been playing a lot of Bat Riders and a lot of Rubiks, and I don't really think he's touched those melee heroes, Lacoste. No, not really. I also would love to see, like, we've seen Centaur being one of the best offlaners of the tournament because of the heart, but also because of the fact that we are seeing some of these teams also opting to go for the pipe as their first item after Helm to mitigate all the damage. I feel like this type of round, like, you might be looking into an offlaner that is willing to build into pipe because of the overwhelming magic damage and the team fight that they have. I mean, I think Centaur is a very solid hero, and there's not a lot of disables either. Like, if you're fighting Snap and Lich and you just stampede and run away, that could be really effective. Yeah, they're still ticking into their bonus time, and it will still be the Clockwork coming out for them, so that is the laning partner right there. And it's over to Rune Eaters once more. Yeah, very simple, very easy to execute type of a lane. Also, Vision gonna be very good finding Lynch in the back lines, fighting where Snapfire is, using Hookshot to stop the kisses from going off. So, very solid draft, very solid opening so far from P-Vision. And lots of magic damage coming out from their Willow too, because you see this Lich that was countering the SF, so to speak. You bring out Willow with her Bedlam, who doesn't really care about physical damage reductions.
Are we expecting this Snapfire to go anywhere particular, or are we just keeping this up open? So I do think Malik has looked very good at it from the offlane, but if another better offlane pick presents itself, I wouldn't mind if they pivoted. But he genuinely has looked like the best offlane Snapfire in this tournament. And of course, now that we know the safe lane that's coming out of P-Vision, we are expecting them to, at least in these next 2 picks, reveal a little bit more. The overall last pick will go the way of Rune Eaters if they want to keep it ambiguous all the way through. They do have to make the decision soon. I wonder if this puck is in conversation, because if you're not taking it in this phase for copy for Rune Eaters, there's the 18 puck where you have no stuns. When you have no stuns, this is when you get stormed, you get pucked, you get embered. Are they willing to let that happen to them? Yeah, potentially. NP as a response to Nature's Prophet. We've seen NP being used from the mid lane, being used from the safe lane, try to overwhelm Shadow Fiend, just bring that extra hero to his lane because he is the lane dominator, and somehow you need to be able to break those lanes, and Nature's Prophet seemed like a very good option so far from what we have seen. The scaling, like, it's always going to be there, but there is a certain timing where Shadowfin just feels overall better because of like his timing where he wants to play with the second Aegis, potentially with the banner, and try to close out the game. This is where Shadowfin feels very strong. And then of course, once we get to that level 25 talent as well, the hero does tend to pop off. There is a ton of flex potential coming out of Rune Eaters, because Nature's Prophet, it could be played as their mid laner or their safe laner, or it's a Grandmaster hero for Eki, who's been playing a lot of Nature's Prophet support. Same goes from the Beastmaster. It can be played from that mid lane. It could be Malik's hero. So it is going to be hard to get a good read on it right now as P-Vision. Just knowing Eki, though, I feel like he's asking for that Nature's Prophet. Wouldn't be too surprised if that one came out. Makes it a little bit more difficult for P-Vision regardless, though, and that means they just have to fully focus on what they are comfortable with and what they want, and they are about to pick the overall 18th pick from the game pick and bans number, and that means this is their most important pick of the draft. They can protect it with 2 bans after this one, and taking their time here clearly also shows that they put thought into it, and they keep it flex as well with the Pango coming out. We've seen it both in the mid lane and the off lane this tournament, both very successfully so. Just a very solid pick here, because you're playing against the summons from Beastmaster and the trains from Nature's Prophet. So you're going to have that extra AoE damage early on, and then you're playing against Snapfire, Lich, and background supports. You just rolling thunder them. ก่อนเรื่องนี้เข้าไปแล้วรอบหนึ่งเราสงสัยไม่สุดก็เลยย้ำต่อแต่ได้ยาวๆไม่เป็นไรถ้าผ่านได้ก็ทุกคนดูนะวันนี้แรงใจยังไม่ดีพอขอแรงใจเพิ่มกว่าหน่อยขอบคุณมากครับผมวันนี้ยังบูสเตกันไม่ดีพอก็ดูมิดเลนน่าจะเป็นเนเจอร์โปรเฟลน่าจะแครี่ too much of a Pango. Like very, very slow, and this people are like, you know what? It's still a very good hero. Previous series didn't have that much success, but Pango's still a Pango. And indeed, the puck gets banned out, so no surprises there. Respecting the hero for a copy, despite its abysmal win rate. Let's see, Rune Eaters, if what they're going to focus on. Maybe their bans will reveal where they think the Pango will go. And it's hard to think that Pango won't be played by no one, because there were moments where I thought they'd flex it to Notice, because it seems like Notice would have had the better game there, but no one wants to play it from that mid lane and take over the game. Yeah, they did play it offline. Yeah, he did play it 3 times. วันนี้จบ 2-0 คู่นี่ก็จืดเลยนะบอกก่อน mid lane by any means. This is Snapfire. She probably is one of the stronger like lane dominators, other than maybe like Vipers, Snipers, these type of heroes. But because she's playing in your face with her innate ability up to 35% extra damage, Pango does struggle. Like we've seen this matchup multiple times in the previous patch as well, where Pango just straight up dies. Like he can't lane. Like there's a big difference between 2 of these. Like copy against no one. Of course, no one more experienced mid laner always pushes those matchups, but we'll have to see, because if this is going to be the matchup for him. วันนี้ยังเหงาเลยก็ดูไม่มีบอลนะบอลอีกทีก็ชิงโดต้าบอลด้วย Yeah, Slaughter out. One more offlaner to be removed. สลาด้าไปแล้วก็ฝั่งปากไปครับ Yeah, I'd be okay with some potentially like even Night Stalker. I think he is
like we've seen good amount of Night Stalkers at the start of the tournament. They looked all pretty impressive because of the tempo that they could put up. Another Vision hero as well. NP, if this is going to be NP, he like and it is going to be. เนเจอร์เวิร์ดแครี่นะก็เหลือแค่ออฟเลนหรือเปล่าเพราะว่าบีสมาเตอร์มิดได้ออฟเลนไนท์สตอเกอร์ก็ดีครับมาดูฝั่งทางด้านฝั่งวิชั่นเนี่ยถ้าจะออฟเลนก็เป็นบุชเชอร์ไนท์สตอเกอร์ดอนเบเกอร์ดาร์คเซียนะดาร์คเซียโดนแบนไหมโดนแบนไปแล้วสลาด้าโดนแบนเป็นดอนเบเกอร์ผมตามที่บอกดอนเบเกอร์นี่ผมเชียร์มาหลายเกมนะไม่มีคนหยิบเข้ามาสักทีในที่สุดก็มาก็ถือว่าจากดามนี้นะเอาตรงก็คือวิชั่นเนี่ยชนะไปแล้ว 70% นะครับสตรองมากผมทั้งเลนทั้งด้านดอนเบเกอร์กับตัวของฝั่งเนี้ยดาร์กวิโลคือกระชากต้นไม้ของด้านฝั่งเนเจอร์เวทกระจุยเลยเนเจอร์เวทแล้วก็ลิชนะก็ดูว่าจะมีการโยกย้ายเนเจอร์เวทไปเล่นโพสต์อื่นหรือเปล่านะครับแล้วก็ไม่สนใจครับผมเอาอะเทเลเบตเฮ้ยเทเลเบตมิดเลนเหรอWhat? เดี๋ยวต้องสวอปกันก่อนอีกรอบเหรอเอ็กเก้ครับผมมาเป็นเนเจอร์4น่าจะเป็นสแนปไฟมิดแล้วก็เทเลเบตแครี่อ๋อดาร์กหลอนมันแครี่ป่ะตัวอันนั้นมันจำสลับกันดาร์กมาโกโยกเนเจอร์เบตไปเป็นโพสต์4ครับแล้วก็ฝั่งสแนปไฟมิดเลนเนอร์แก้ดับดีอยู่นะก็จากดับตอนนี้ก็จะประมาณ 60-40 ครับแต่พีวิชั่นก็ยังได้เปรียบอยู่ครับขอบคุณครับ100 บาทคุณเอ็มลาสครับผมขอบคุณครับพี่ชายใหญ่สู้ๆครับขอบคุณครับพี่เกมนี้ผมให้นั้นฝั่งทีมวิชั่นทางขวามือครับทีมเดอะไดก็น่าวินก็น่าเชื่อก็น่าบีโอเคlane with going for the same exact build, so quite a lot of tempo that they can definitely push with this mid Beastmaster and Terrorblade. I think they, like both teams are kind of satisfied with the draft that they got, but again, I'm gonna give the edge to P-Vision. I feel like this type of a draft scales really well, and the counter initiation that they have, the scaling, it's going to be much more interesting, I would say, than like even I predicted. I gave them good 20% before seeing the draft. Those chances definitely went up after seeing what they drafted for themselves. For Rune Eaters, if they can just get through that hurdle that they've had in that first 10 minutes and go even, I really believe in what they've been able to do in the mid game, and their heroes enable them to have a very strong mid game. So just try to not get skill checked on these lanes, and their draft is a very solid shot of running the game over. And do you feel like the lanes, the skill check that you're talking about, is it actually going to be skill-based, or did they also draft better lanes on the side of P-Vision, or is it 50-50? To me, it seems quite even. ดาม50 ต่อ 50 ผมก็ยังให้ทางด้านฝั่งทีม P-Vision ดีกว่าครับแต่ต้นเกมก็เล่นโถมได้นะทางฝั่งทีมไอ้นี่ครับลูนอีเตอร์ผมเพราะลูนอีเตอร์เป็นทีมที่เล่นสู้เล่นเฟสต้นเกมได้แบบน่ากลัวอยู่แล้วครับเดี๋ยวรอมาดูครับวันนี้ชิงจะมี2จอมันชิงจะมี2จอหมายถึงอะไรครับหมายถึงบอลนั่นแหละครับมันเวลาน่าจะไม่ทับกันนะพี่เพราะว่าโดต้าน่าจะแข่งช่วงหัวค่ำไปแล้วส่วนบอลก็น่าจะนวดตี 2เปล่าวันชิงนู่นนะขอช่องซุปไลน์นะครับใครหลุดไปนะครับใครเข้ามาใหม่พี่ชายใหญ่ครับทุกคนนะครับที่มีการใช้งานอยู่บน PC บนคอมนะครับผมฝากออนให้หน่อยนะครับพี่ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับเพื่อผมจะได้ต่อสัญญาในไตรมาสที่3ต่อนะครับขอว่าพี่ขอ100ท่านบวกๆครับใครมีทางด้านของฝั่งเบราว์เซอร์หลายรุ่นหลายยี่ห้อเปิดเนี่ยถ้าคอมแรงพอนะเปิด1หน้าต่างนะครับจะเปิดแบบไม่ระบุตัวตน1แท็บแล้วก็ระบุตัวตน1แท็บได้ครับไม่ว่าเป็นโครม IE Edge หรือว่าจะ Firefox Opera หรือว่าใครใช้งานอะไรอยู่เปิดได้เลยนะครับขอบคุณครับพี่ไปถึง 1,000 ท่านแล้วจัดไปหมายถึงผู้ติดตามเนี่ยผู้ติดตามจะพบ 1,000 ท่านแล้วสำหรับตอนนี้ครับผมใครสมัคร ID ครับผมแล้วก็พิมพ์ทักทายเข้ามาในซูครับผมก็จะแจกเมมเบอร์ครับอีก2ท่านนะครับฝากทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับจะมีการสุ่มแจกเมมเบอร์ในซูครับ1-2 ท่านครับผมขอบคุณครับ
บอดี้ลูนด้วยเก็บไป2จุดครับดักหลอดแล้วก็อีกด้านของฝั่งไอ้ดูคาริสครับผมนายคาร์ก็บอดี้ลูนไปครับสเปซดีครับทางด้านฝั่งกอปิล่ากอปิล่ากอปิล่าใช้ด้านฝั่งตัวเลเซอร์แบล็กครับผมมาบอดี้บล็อกครับอ๋อเขาไม่เอาสแนปไฟล์มามิดว่ะเขารู้ว่าทางด้านฝั่งไอ้บีทมาสเตอร์สู้แพนโกได้อยู่ครับมิดเลนก็เลยเอาสแนปไฟล์ไปออฟเลนครับซึ่งสแนปไฟล์ออฟเลนก็ยังโอเคนะยืนเลนกับทางด้านฝั่งไอ้ตัวชาร์ดฟีนได้แต่ต้องระวังครับทางด้านเนเจอร์เวทห้ามแหลมโพซิชันครับไม่งั้นเละนะยังดีที่เนเจอร์เวทไม่ใช่แครี่ถ้าเนเจอร์เวทแครี่นี่โดนทางฝั่งดาวิโลแล้วก็ตัวดอนเบเกอร์ถลุงยับแน่นอนแต่ถ้าวางสกิลดีๆดอนเบเกอร์นี่คือซับพอร์ตครับอย่างลิชเนี่ยล่วงได้เลยแต่ตอนนี้เมตามอฟทามมิ่งกับผมก็ตีกดดันทางด้านฝั่งไอ้ตัวนี้กันไปก่อนนะดอนเบเกอร์ครับก็ได้คีปเยอะกว่านิดหน่อยฮะแสดงไฟมาลิกซัดอีกอร์เหรอใช่เหรอแสดงว่าเป็นตัวมั่นใจนะของด้านฝั่งทีมลูนีเตอร์สตาร์เบเกอร์ควงมาครับอุ้ยจะโซโลคิวครับโนติสลำสกิลทีเดียวเกือบวูบครับทางด้านฝั่งเทเลเบตต้องระวังเลยนะสกิลแรงครับผมแต่เขาเสียอย่างเดียวคือมานาน้อยครับมานาน้อยครับทางด้านฝั่งดอนเบเกอร์ครับคุณฟุตโตมาแล้วนะรับกล่องของขวัญไปเลยนะครับกล่องของขวัญการได้สมาชิกในซูครับผมรับไปเลยครับคุณฟุตโตกดรับในกล่องของขวัญด้วยนะครับแล้วตอนนี้เมมเบอร์ครับขาดอีก36ท่านนะครับยังไงก็ซัพพอร์ตกันเข้ามาได้พี่ชายแรงใจยังไม่เต็มพอเติมให้หน่อยครับวันนี้ครับหรือว่าจะโดเนทกันได้นะครับตอนนี้รายการก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วจะเต็มหลอดหรือเปล่าไม่รู้เดือนนี้ยังไงก็ซัพพอร์ตก็ได้ครับพี่ชายใหญ่ทุกคนขอบคุณครับ Thank you for subscription 1 month Fruto คุณฟรุโตครับได้ไปนะครับขอบคุณครับคุณฟรุโตขอบคุณครับครับขอบคุณครับคุณฟรุโตคุณนานาเฮซีใช่ไหมโอเคมาท่านที่2ครับมาครบ2ท่านแล้วนะครับบอกแล้วว่าของอย่างนี้ช้าอดหมดครับพี่ชายกดรับกล่องของขวัญครับในเรื่องฝั่งซัวช้าอดหมดผมบอกเลยAnd that'll be a very different challenge for Runeers than some of the previous series we saw. เอาไว้พรุ่งนี้นิกมาถ้าคู่นิกมาแจกหนักคู่นิกมาแจกหนักพรุ่งนี้สมัครไว้ออนไว้ Well, it's a good thing that winning lanes isn't a part of the game plan for Dark Lord because we're really ด้านของ Dark Lord โดนคุมครับจากนั้น Shadow Realm ยิงเข้าแรงนะครับเพราะว่าไปดาเมจเป็นเวทครับอุ้ยแวมเบอร์เมสโซโล่ครับวางดีจากนั้นนะครับล็อกขา Dark Lord ไป Dark Lord ต้องปั๊ม Fairy Fire สติ๊กเลยครับ Rune Eaters should be in pretty good shape coming out of here. Just such a strong lane. With the last pick, Dawnbreaker. Yeah, you got a counter pick with Terrorblade, but that was more I want Terrorblade for the game as an SF counter matchup, something that can put some damage into the Pango. You're thinking about everything here, not just the lane matchup. Is he going to go back to Bramble? ด้านของฝั่ง Dark Lord ครับ Good tree cuts. ดาร์กลอร์ครับเลือดเหลืออยู่60ครับโดนจี้อย่างหนักครับดาร์กลอร์ครับเล่นยากบอกเทเลเบตครับเจอเลนตึงครับแล้วก็อีกเข้ามาโดนบอดี้บล็อกตายครับอีกมาเฟิร์สบัตครับทางด้านตัวของฝั่งทีมครับพีวิชั่นครับพีวิชั่นมาตึงจัดเลยครับ You definitely rather have just died at this point. มา1-0ไปครับไม่ได้ดาร์กลอร์ครับเลนบนนี้วิกฤตครับผมโดนไล่ครับเตะรู้ช่วยครับทางด้านตัวของฝั่งดูกาลิชแหวบอลตัดมาใส่นั่นฝั่งอีเก้ครับเอกกี้แล้วก็มาลิกครับมาลิกก็ได้คลิปพอประมาณนะ19ตัวถือว่าเลนอันตรายครับเพราะสกิลของนักสแนปไฟมันแรงจัดนะด้านตัวของฝั่งซาริก็สกิลแรงครับบอกแต่ว่าต้องให้ตัวดูคลิชโซนครับดูคลิชเตะรั้วพลาด1ทีพลาด2ทีครับเจอเอลออนอุ้ยเจอคุกกี้ทามมิ่งครับแล้วก็เรสกุดมาทีครับแลกกันเลยแล้วกันครับแต่ด้านตัวของฝั่งดูคลิชครับซันมาลิกได้ก่อนครับเอ็กกี้ซันนี่ครับกลายเป็นอานิสงส์ของด้านฝั่งเนี่ยตัวซัพพอร์ตไปครับถือว่ายังแก้งานได้บอกแล้วตอนนี้กระชากครับจังหวะนี้ทางฝั่งโนติสเจอใครครับผมเดินยิงเดินถอยเดินยิงเดินถอยไปครับเทเลเบตเปิดเมตามอร์ฟอร์ซิสยิงฮะเป็นทามมิ่งดาเมจเยอะหมดแล้วก็เรนครับแอตแทกกันไปดาเมจ102ครับทำเป็นเล่นครับมีตัวร่างอิลูชันยิงช่วยหน่อยๆด้วยฮะผ่านมานี้2-2ครับรูนอีเตอร์แล้วก็ทางด้านของฝั่งนี้ครับ
expect this Dawn to return. P-Vision You can all in him again or heal this terribly. คุณจะเปิดต้องครับผมคุณเรซิโร่ครับรอรอบหน้านะครับรอสุ่มรอบหน้าวันพรุ่งนี้นิกมาแจกตึงๆ It's a very nice Pango game in that sense. He has some good core matchups here. No one can do a lot of work. You're maybe a little worried about Primal. วันนี้ไม่ให้เคซูภาคคู่แรกไปแล้วครับกับซันแฟนภาคคู่สปิริตกับนั่นฝั่งทีมยันเด็กไปcan deal with it in that sense as well. You always have the Dawnbreaker ultimate to bail. สลับมาเพราะว่าถ้าภาคคู่พีวิชั่นนี่อาจจะใส่ทั้งวันได้ That's kind of what I was alluding to. It could be really nice in this game. You have some nice spells to block with the Lincolns and not a lot of ways to pop it. I could see it being on the menu here for no one. โจมาบอกจีนโนวันครับสปอร์ตได้ครับค่าน้ำค่าเน็ตค่าไฟครับพี่ชาย So I don't think he has to go Lincolns. ตอนนี้ขาดอีก36เมมเบอร์ครับจัดไปพี่ And that would feel pretty nice as well. But it is Copy getting the better of a mid. Beast does win this matchup. He has a nice little CS lead. อยู่แคลนมาแล้วเจอไพมอลรอครับดาเมจจะพอหรือเปล่าสตาร์ทเครื่องทันพอดีครับกวาดเลยครับโนวันแต่ว่าขึ้นขอบไปครับกอปี้ขึ้นไฮกราวมาหมดแล้วหยุดล้อไว้ก่อนครับดังนั้นดูคลิตก็แฟร์ซัดไปที่กอปี้ตายครับดูคลิตมาเดียเตะรั้วแล้วแฟร์ใส่เข้าไปก็ขึ้นมาเป็น 2-3 ครับ Too casual for my liking. Yeah, if it was Lich instead of Nature's Prophet. ด้านของฝั่ง B Smarter ก็มาเป็นเนี่ยเฟดบูครับ I still don't think they get that kill, but สวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาใหม่ครับรับชมกดไลค์กันได้ครับผมเพิ่มยอดกันหน่อยนะครับส่วนในซูปนี่คือจะครบ 1,000 ผู้ติดตามครับใครสมัคร ID แล้วยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามมาได้นะครับทางด้านนี้สแกตเตอร์เปิดไปบอกไททันซานิกตัวแตกเรียบร้อยไม่รอดนะทางด้านนี้ก็สวนมาบอกที่ดักหลอดครับแครี่แรกแครี่กันเหมือนกันครับบนล่างล่ากันไปครับค่อยๆล่าครับในซูปก็ดีอย่างหนึ่งคือภาพชัดแจ๋วนะครับคมชัดแล้วก็ใครที่มีปัญหาที่ YouTube ไม่แจ้งเตือนเนี่ยซูปสามารถแจ้งเตือนได้ครับผ่านแอปพลิเคชันครับใครแบบไม่ได้รู้ว่าไลฟ์วันไหนอะไรยังไงครับซูปนี่จะมีแจ้งเตือนไปทางด้านมือถือถ้าใครสมัครแอปไว้ครับกดสมัคร ID ไว้แล้วก็กดติดตามช่องผมไว้มันก็จะมีแจ้งเตือนแบบเร็วจีแล้วเร็วกว่า YouTube เยอะครับ YouTube มันปนหลายฟีดครับผมไม่ค่อยแจ้งเตือนนะไหลขึ้นมานี่ซานิกครับแล้วก็ดูคลิตเด้งมาเตะรั้วไปครับใส่หนักที่นั่นอีกครับอีกพยายามจะหนีเปล่าโดยชาร์ลูเอสขุดไป2ทีตายครับอีกหนีไม่ได้ครับทางด้านฝั่งลิสแล้วก็ลงล่างไปกระทืบต่อฮะเซเลเชียลแฮมเมอร์มาแล้วสตาร์เบเกอร์ควงใส่ดักหลอดเลเวล4ครับเรียบร้อยครับดักหลอดตายครับขวานจ้วงมาใส่ลงต่อนี้ครับทางด้านเอ็กกี้บอกเข้ามาแก๊งโนวันตายตรงกลางครับคิลลิ่งสปีดนั่นเอ็กกี้ครับเนเจอร์เห็นนี่ฆ่าได้เยอะเหลือเกินครับเงินเยอะกว่าเทอร์เบตอีกครับจำแล้วก็สเปราครับแล้วก็ซัมมอนโซนกันไว้ว่ามีใครว้าลงมาในป่าหรือเปล่าเงินยังสูสีอยู่ครับลูนอีเตอร์แล้วก็พีวิชั่นครับไปรั้วมาคอนโทรลลูนครับเก็บลูนอาเคนไปก่อนนะดูกลิตมานาไม่มีครับทางด้านฝั่งคอปี้ครับใช้ซัมมอนยิงหนืดไว้ครับโซล่าการเดียนมาเหยียบช่วยครับบอดี้บ็อกใส่ให้โดนสตันแล้วก็โดนสตันพอดีด้วยครับปี้สตาร์เบเกอร์ควงเข้ามาครับโนติสครับผมโนติสครับแก๊งมาได้สวยครับผมกอบิราตายครับ4-7ครับผมตอนนี้แฟร์เปิดไซด์เอ็กกี้ไปครับมาดึงฟาร์มครับซอนเบอร์เคิลแทงมาชิลแคลร์ครับแบมเบอร์เมสครับวางลงต่อสเปาเบียดอุ้ยเจอเตะรั้วบอกจากนั้นดูคลิตครับแล้วฮุกมาต่อดูคลิตเรียบร้อยครับเปิดให้นั่นฝั่งโนวันปิดงานเอ็กกี้ไปได้ครับจะหนีอยู่แล้วเมื่อกี้ผมโดนเตะดิสเบิลวาวครับไหลเข้ามาวันนี้ซานทานิครับเรสขึ้นมาติดเดินฟอร์ชิลเซเลเชียลแฮมเมอร์ไม่โดนครับบอดี้บล็อกไว้ตีย้ำลงต่อซินิสเตอร์ลงมาแล้วก็ชารูเรสขุดอีก1ทีซานิกเก็บนั่นอีกได้ครับตีเดินทาวเวอร์ครับเกือบจะมิดรอแล้วซานิกterrifying hero when he can have the resources high on the lane. Nobody's able to enter this area unless you're willing to bring multiple cores. ในซูมีเรือให้ขึ้นต้นเกมเอาเรื่องนะเดี๋ยวโดนล่อไหมครับไอ้บอลรอเปิดครับแล้วย้อนมาที่เมื่อกี้เสร็จมายังลูกต่อใส่นั้นฝั่งโนวันตายครับมาลิกจัดการครับเซตอัพฉะนั้นฝั่งไอ้ที่เสร็จมาได้ครับแล้วก็ดูคลิตเข้ามาแฟร์เปิดไปดูคลิตกัดฟันจะมาล่ากอปปี้แต่ไม่ไหวครับแล้วก็ซินิสเตอร์ดึงไว้ใส่หน้าตัวของนายคลาสจะเข้าไปเบสแลมเขาอยู่กันเยอะกว่าครับเขาจอยไฟกันแบบเร็วจัดแล้วสแกตเตอร์ปาดมาบาลิกดับเบิลคิวกันมาลิกไปเลยฮะแก้คืนมันเป็น7-9ครับตอนนี้ตายไป3ตัวครับพีวิชั่น
the most powerful move in this early game for Runeers because the มาลิกนี่เอาเรื่องจัดครับผมดับเบิลคิวไปเลยครับ you get this extra big ulti on top of the roar it turns copy into an even bigger threat เขามาแก๊งกลาง4ตัวปล่อยเทเลเบตฟรีฟาร์มไปเทเลเบตต้องซ่อมหนักเลยครับแล้วตรงกลางนี้ก็โดนสวนต่อครับอีกเอ็กกี้ครับผมโดนเข้าไปโนติสก็บอกจัดการมาโนติสก็ยังไม่ได้เสียทางด้านฝั่งนี้โซล่าการ์เดียนครับ a solo kill with Chain Frost potentially. Does he go back up the hill? It would have been so sweet if he did. Scouting the top camps, just one of those unlucky routes you take because those bounty routes were too juicy to turn down. ก็ปีตรงกลางครับโดนไล่หรือเปล่าโดนวันบีครับซันนี่ก็ฟรีฟาร์มโดนเข้าหลังจากนั้นมาลิก Still go here if you're able to land one of the stuns. Might just run it. โลลิงกันเดอร์มาโซล่าการ์เดียนคอมโบครับบอดี้บ็อกใส่แบมเบิลเมนแล้วสตาร์เบเกอร์ควงปิดเลยครับโนติสก็บอกคิวรี่สปีครับแล้วฮุกมาจังหวะนี้ครับแล้วทำการแฟร์เปิดไปครับบอกทางด้านฝั่งซันนี่เก็บครับโซโลคิวเอ็กอีกไปได้ครับลิชตายครับดูกริดก็เก็บด้านฝั่งเอ็กกี้ลงต่อครับโอ้โหซันนิกตีให้ด้านฝั่งอีกแล้วจะไปโซโลคิวซันนิกแทนครับอารมณ์ประมาณว่าแอบมองอยู่ตอนที่เขาฟาร์มคีปจะเชนฟอสใส่ครับแต่กลายเป็นว่าซันนิกก็เป็นโซโลคิวไปเลยครับเดี๋ยวต้องรอดูรีเพย์ครับ Some bad deaths to bleed here. You still don't have that beast helm. Your Terrorblade's going to be on catch. สกอร์เป็น13 ต่อ 7กันอยู่ 3K ตอนนี้ How much of an early lead you give P-Vision here? เงินเทเลเบตนี่ฟื้นกี่โมงไม่รู้ครับโดนนั้นเนเจอร์เบตออกมาดูดเงินหมดเลยเอามาแก๊งมาดูดเงินมาลัดช็อตนะ Very quickly come back here and this diffusal can cause your cores a lot of problems in the early. โครงสร้างของด้านฝั่งลูดิเตอร์ครับบีดมาสเตอร์แล้วก็สแนปไฟต้องรวยฮะไอ้มารอเปิดมาขวาโจต่อมอลติเมื่อกี้เสร็จมามาลิกครับบอกจัดการด้านในคลาสลงได้ครับก็เหมือนเดิมครับผมใช้ด้านฝั่งไพ่มารอแล้วก็มอลติเมื่อกี้เสร็จครับสตัมเซตอัพกันไว้แล้วก็จัดการเลยครับ Kind of want to see you pressure this tier 1 mid if you can continue to kill people here. You want to translate these kills into some map control. Maybe you're waiting for Dom on the beast. Will arrive now. Yeah, I'm surprised how little damage they did off of their successful mid fight. You know, like 5 minutes ago. For sure, right? I think those are ด้านฝั่งกอบิล่าบอกเก็บตังค์ซื้อเฮมโอเวอร์ลอร์ดครับ where you can just convert that into early tier 1s. Yeah, instead they went for the power rune, then they made this whole. ไหลเข้ามาบอกกอบิ Well, that was a disaster. Mid tower is going to be taken. ทางด้านฝั่งไอ้ตัวทาวเวอร์ทิ้งไว้ก่อนครับฮุกมาไม่โดนครับกอบิล่าครับโยกออกไปได้แล้วโดนแฟร์เปิดแมปมาแต่ยังไม่ได้เข้าถึงครับเพราะว่าฮุกวืดไปแล้ว On the P-Vision side, they're going to have to go bottom where there's also a smoke. Yeah, Rune Eaters are going to smoke to get out of here, I think, and go through the gate. Been trying to hunt Satanic a lot this game, which is pretty fair. This SF's a juicy kill in this early game before he starts accelerating. วอนมองเห็นนั่นดูกริดครับจะมาเช็คเทเลเบตชิดในครับอยู่ในหน้าบ้านตัวเองครับ Poor creep duty, man. Isn't it too late for Satanic to be playing that part of the map? ทางด้านตัวของฝั่ง Like it's 13 minutes. Are you really going to be still hanging? แฟนโกได้ดิฟเบตแล้ว no one. At this point, it's just more efficient for you to be playing off of whatever ancient camps are available. Could have lingered bottom for a long time. Maybe tried to catch him there. I think that play is just way too hopeful, though. Again, you don't want to be making hopeful plays. You want to be making decisive plays. I still want to see them go around the tier 1 mid. ขวาไม่ก่อนนะเป็นตัวปลอม No one and start with a roar. เบสแลมจะล่าตัวละ100ครับ That fight looks straight. ได้มา100ครับนายคลาส I guess Solar Guardian is always a big issue. I was going to say, Solar Guardian, even if you kill the Pango, I feel like the Dawnbreaker is now popping that Solar Guardian to go. ด้านล่างนี้ก็เทเลเบตโดยก็ดาร์กลอร์ดครับ Blood Grenade doesn't land. They don't get the slowdown. This is แล้ว actually ดูคลิดอยู่ในคนเดียวครับบอกโดนคุกกี้โดนสแกตเตอร์ครับเรียบร้อยครับ Dark Lord. Okay, that's an opening. แต่สเปซได้มาแค่กี่ตัวเนี่ย 2-3 ตัว Now this mid play becomes a ไป lot กับไป more ครับ enticing. If you can make a fast move and just try and all in this Pangolier, you're going to get a lot of map control off of it. We'll see if Copy wants to commit for, if he just feels he needs Helmet of Overlord. Yeah, he's got an Ace Rune, so if they were of the same mind as you, right, they really could have had the opportunity to do something, but it does seem like they just want to farm up. You don't have to force that move, I just think it's the next point of attack here. Right. Eki messing with Satanic, that is not the main. จะรีคุยมาเรสกดมา Copy's going to come in with his Haste Rune, but look at all the P-Vision. They stack up here. And, well, it's stack on stack because Rune Eaters went for another little 2-man smoke here. They've got the kisses.
ด้านนี้สแกตเตอร์ปาซอครับแล้วก็ยังไงดีครับทางฝั่งมาลิกโดนเบสแลมไปครับแล้วเคิร์สการโรลิ่งเดินสตาร์ทมาด้วยครับโอ้โหเทเลอร์ไลท์สวยจัดครับนายคลาสแล้วก็โรลิ่งมาชนต่อแบบเต็มใบครับผมเต็มใบเต็มรอบครับผมซานิครับผมก็จัดการแล้วผมดับเบิลคิวไปเลยครับเรสกุดมาได้คีปตัวละ100ครับโนติสโอ้15-9กันนะเป็น2Kครับทีมพีวิชั่นwhen the point of contact happens. Yeah. You don't have good enough follow-up otherwise. I mean, maybe if you have like เป็นไฮบริดบิลครับทางด้านฝั่งไอ้ตัว Shadow Fiend ครับ Sure, that kind of ก็คือคาย่ายาชาครับ We also still don't have an item on this Furion yet. Eki holding 2,000 gold. This is an Orchid Rush that can pay off if you get it at the right time and instantly make it work. It can also backfire because you're just holding on to so much gold in this early game. You're missing some opportunity to invest in a transition item here. Kind of an old school roaming Furion idea that we've seen him do before. เก็บตังค์ซื้อให้โมหล่อนะทางด้านฝั่งบีนมาเตอร์ Like if it hits hard. If it misses, boy, you feel bad. Just you took all this gold in the early เจ้าโรเบิร์ตก็เป็นฉาดก่อนนะครับแล้วตามด้วยออคิดครับผมเน้นรวยก่อนเนเจอร์โรเบิร์ตรวยจริงรวยจังรวยเผื่อเทเลเบตนะเทเลเบตออกเลนไม่ได้นะครับจริงๆเทเลเบตต้องเอาตัวปลอมไปออกเลนนะแล้วก็ฝั่งตัวจริงก็ฟาร์มเนี่ยแต่ว่าของยังไม่สตรองพอที่จะให้ตัวปลอมดันเลนได้ง่ายๆ Either utility from the Dawn or just a dispel item yourself. สโมกไหลเข้ามาครับทางด้านฝั่งทีวิชั่นครับ Go Lotus Orb too. You want? Go Lincolns that we talked about. Eki, good teleport timing. ว้าวแล้วครับฮุกมาไม่โดนนะครับกะว่าจะไลน์อัพกันซะหน่อยฮะช้าไปนิดครับผมยูคาลิส You have your Helm of the Overlord now. And well, he gets an ancient ice shaman. Expect to see เดี๋ยวฟาร์มเอนเชียนยาวๆก๊อปปี้ this game right now. If you invest in this from the mid lane, you need to go get towers. You need to get team fights with it and play with some aggressive wards. Eki, not a bad one. He gets a nice triangle ward. They เนเจอร์เบิร์ดครับกำลังขึ้นเป็นเนี่ยออคิดฝั่งนี้ก็ BKB ครับดอนเบเกอร์ right now with the boots travel snap and the Fury they can both connect on top มาแอบยืนดูเลเวลครับเอ็กกี้ครับมีวอร์ดอยู่บนหัว So you have 4 heroes effectively behind where this beast goes. You assume that Ike's gonna be in that play as well. A lot of strength behind this Beastmaster right now on the map. เดินเกมแบบ just continuing to dodge. ไล่จุดมุ่งหมายครับป่วนฟาร์มคีไปเถอะเลยโนติสมาเจอพอดีด้วยเอ้าสตาร์เบเกอร์เซเลเชียลทางป่ามาแพ้ทางครับรอเนี่ยครับควงใส่หน้าเลยครับฆ่าไก่นะผมฆ่าไก่ได้เงินเยอะนะขอก่อน90คูณ5ไป Does do some building damage, I guess. But he probably has the worst spell, no aura. You take almost anything else here. Lizard's great, Golem's pretty solid. นั้นเป็นรีซิปีผสม BKB ครับ Usually the best early. The Desecrate is probably the best spell from the Prowler. For sure, the Prowler's definitely. ตีทาวเวอร์อย่างเดียวแล้วกันครับทางด้านตัวของฝั่งทีมลูดิเตอร์ไม่สู้แล้วเน้นซัมมอนดันทาวเวอร์อย่างเดียว The response is a little slow down here from P-Vision. Gonna look for some stragglers. แต่วอร์ดบนหัวทำดีจัดเลยครับทางด้านฝั่งลูดิเตอร์ครับวอร์ดใน3เหลี่ยมของทีมวิชั่นนะโยงหนีด้านบนไปครับโดนแฟลร์มาส่งมาลิกก็วาร์ปกลับเลยมาลิก All right, they all get out. Nobody's going to be caught on this side of the map for Rune Eaters, but P-Vision, they don't really care too much. Sure, you've got to call us for heroes, but otherwise, Pango ถ้าไม่ได้มีพวกแยกล่างหรือว่าพวกโลตัสนี่อาจจะโดนเซอร์ไพรส์ได้ has done a good job of keeping that net worth from อย่าง worst case ก็ BKB Terrorblade will eventually catch up. You just had such a rough early game. That's pretty nasty. Here comes โซลาร์การ์เดียนมาซอนเคิลครับคิวแคลนมาตบเจ้าหน้าที่เรสขุดไปบอกซานิกเกลนั่นก๊อปปี้ได้ครับเบสแลมหมุนมาลงต่อเคลียร์ไปครับเคลียร์ล่างปอต่อนายครับคุกกี้มา1ทีสแกตเตอร์จ่อหายไปเลยครับแรงจัดครับใส่ด้านชาร์จมาพอริตี้หลักครับแล้วก็โดนไซเลนมาเล่นต่อไม่ได้ครับโนวันจะโรลลิ่งเชิญซะหน่อยครับแต่ต้องทวงคืนนะโบก2ทีหายเหมือนกันครับเอ็กกี้ Yeah. I mean, these cores are scaling up pretty nasty. ทางด้านโดของฝั่งไอ้ตัวบีทมาสเตอร์ก็ตายเมื่อกี้ได้2ตัวเข้าโรชาแล้วครับทางด้านทีมพีวิชั่นนะแต่เหมือนจะเช็คดูหลังนี้หน่อยครับมีใครโผล่มาหรือเปล่า Thank you for subscription 1 month นูเนซี โอ้เนเนซีนะครับ
ที่รับของขวัญแจกฟรีจากตัว You're kind of just playing off Solar Super Guardian this game. You go Solar Guardian up, you can play really aggressive, you can just outfarm the map. You have your BKBs coming out. Well, I was thinking about it in the way that I feel like Rune Eaters can really only get one kill at a time. You know, so I feel like most of the time it's going to be roar kisses. They're going to kill that person. Maybe they'll do some other damage, get some collateral with the rest of the kisses, but. ปิดวอชเชอร์ไปก่อนนายครับได้โดนฝั่งลิชรู้ครับ How Rune Eaters want to be able to play a fight. I do think สโมกมาประคองเทเลเบตครับจะได้โนวันโผล่กลาง I just think you're looking towards the สโมกเข้าโนวันหรือเปล่า too important. Maybe if you take it away from Rune Eaters, there's some value there. They're going to send the creep at the mid tower, brought the Furion into the smoke. ตกชาวเวอร์ไปครับผมไพ่มารอเปิดมาโซลาร์การ์เดียนสวยครับแล้วโรลลิ่งเดอร์คอมโบซีใส่ครับอุ้ยขัดว้าบอลด้านฝั่งเอ็กกี้ด้วยครับโนวันโค้งดีจัดและสนิงโบกก๊อปปี้ตายหมดแล้วก็เข้าโรชานแน่นอนครับแบบนี้โอ้โหพี่กอล์ฟสวยจัดเลยผมแล้วก็เข้าโรชานต่อเลยครับ Just shut down all of the macro idea from Rune Eaters in terms of we want to push คนไม่ครบไปโฮกมานี่ปิดดาเมจลำบากนะบอกไว้ก่อนกะว่าจะใช้ทางด้านฝั่งไอตัวเนเจอร์เวดไซเลนครับอัดดาเมจจากออคิดครับผมแต่ว่าไม่ทันครับเขาซ้อนไวครับเอจิโซมิวทอที่ด้านซาตานิกครับ That team fight is not favorable for you. You're losing the window in this game to build momentum with this Beastmaster, and now the targets just get harder and harder to go on. Solar Guardian is not a long cooldown. นายชนะออโรรามาเพื่อสิ่งนี้เหรอ ลูนิเตอร์ เอาหน่อยแต่ฮีโร่เสียเปรียบที่ผมบอกไว้ตัวดีที่สุดคือสแนปไฟล์แล้วฮุกมาเดี๋ยวนี้ครับผมดิเซเบิลไปครับแล้วก็โรลลิ่งเทอร์คูลดาวหมุนมาแต่เทอร์โรไลท์ดิเซเบิลได้2ครับนายคาร์ดเอาจัดแล้วก็เก็บมาลีก่อนเลยครับสแนปไฟล์ตายครับไล่จี้เข้าถึงตัวมาต่อ1ทีตีย้ำที่ดักหลอดเจอโรลลิ่งเทอร์ขัดมาลีเควียผมไม่ให้ซันเดอร์ครับก็ไลท์ซาดานิกไปเลยแล้วโค้งมาซอนเคิลแทงชิลแคลนมาเต็มหัวครับอีกตายครับเสียไป3ตัวลูนิเตอร์ด้านฝั่งพีวิชั่นว่าเสีย1ครับโอ้ my god ดาร์กวิโลนี่สไปซี่มากครับ is so nasty with this lineup. All the physical coming out from the other two cores. The second he's in range of you with that aura, you get hit by sort of, swashbuckle jump. Solar Guardian comes down, you get hammered. You're just gone. Like you need so much armor in this game to survive the burst physical. Even terribly, just gotta get shredded over here. อันเชนฟอร์ดไปครับทัดมาครับลีเครียมโลต่อครับ สายหัวแล้วก็ลูนิเตอร์จังหวะเข้าก็ยากแล้วครับเพราะว่าของมันเริ่มทิ้งแล้วFeels like at this point we're left with Rune Eaters being able to do the ghost shoving and some hitting of towers, but no real game plan to take fights. You're just also not outscaling them here. Yeah. With the investment in the Orchid on the Furion, the Helm of the Overlord on the Beast, it's going to take a long time for the ultra late game Snapfire to kick in here because it's an off-lane snap. Don't have the same level and pace and trajectory as the mid. Like, there's a lot of pressure on this Terrorblade to somehow win some team fights here. Checking in on Dark Lord. He's still behind the SF and the Dawnbreaker. 12,000 net worth. Manta working towards a Hurricane Pike. But nothing that is going to be เทียร์ทาวเวอร์เทียร์2ไปอย่างไรครับ especially with the แต่ด้านฝั่งไอ้ตัวนายคลาสก็เป็น SSD Sealer ครับเอาไว้เอิร์นไว้2ครับเดี๋ยวพอเกมมาดูคอลิกครับเทคนิคอลพอส Like that's just raw HP, but soon he's gonna have a ton of armor. So every fight he could just take the fight straight to the TB. It's a really nice AC battle game. It out. โอ้ยรีบเจ้าหน่อยเร็วโนวันบอกไม่ไหวแล้วเริ่มฟุตฟิตแล้วโนวันบอกรีบโจมหน่อยพวกมึงอ่ะอย่าทำเล่น I think the minus armor is going to be overwhelming. From presence plus an AC, you throw any extra on top of that, and all these physical spells are just doing an insane amount of damage. You're getting harpoon pulled in, someone's hurricane piking at you. เปิดมาครับเบสแลมใส่เข้าไปเต็มใบทีอีครับย้อนมาทิมเมอร์ผม
บุกมาจังหวะนี้ครับโซล่าการเดียนครับโรลลิงเดอร์มาเหยียบแล้วต่อครับแล้วก็โรลลิงเดอร์ชนมาย้ำอีกทีครับซานด้าโดเบิร์กอีกมาลิกแล้วก็เอ็กกี้ไปหมดนะอกเอ็กยิกไปครับทั้งหมดครับ Even amp damage Pango, you have Aegis for another minute and a half. เปิดสวยจัดครับผมดาบคุมเลยครับเนี่ยทางด้านฝั่งโนติสเป็นในดอนเมเกอร์ครับแต่ตามที่บอกครับดาบที่ดีที่สุดของลูอิเตอร์คือทางด้านฝั่งในสแนปไฟครับนอกนั้นคือดุยนะดาบเนเจอร์เห็นมาเล่นยากผมบอกมาดูดคีปแครี่ไม่พอมาลัดช็อตเงี้ยแล้วพอประกอบร่างกันมาประกอบไม่ทันอีกเพราะว่าเทอร์เบดโดนจี้อย่างหนักครับเอาบาแลกเลนไปก่อนครับไม่ได้ร่วมมากครับทางฝั่งทีมวิชั่นเพราะว่ามันต้นเกมนะดาเมจไม่ได้ตีบ้าแรงขนาดนั้นมาดูครับดูเลยบอกไอ้อะไรกัดแขนกูวะเนี่ยดูคาริดบอกแพนิคครับมันมีแมงวันเข้ามาเฮ้ยมึงก็แค่ตบมันสิมันมาหากูแล้วเนี่ยโนวันบอกแม่งเอ้ยมันตอมกูไม่อยู่เลยกูไม่ได้เล่นอันดาอิงยังมาตอมอีกเจอแมงวันตอมเข้าไปครับ There's the AC. I mean, you know, you can reflect it, I guess. Hypothetically, Avery like win. แมงวันแม่งหลุดเข้ามาในงานได้ไงวะเนี่ย Of items on what heroes finally puts them at a spot where they could take a 5-on-5. Or do you feel like this lineup can never take a 5-on-5? Once you're behind, it's pretty difficult. The damage has to go from the Terrorblade, which means someone has to go in and tank, and nobody is tanking this damage. So then your backup is you have to control the damage. And that โนวันอะไรมึงก็ตบมันดีไม่กลัวมันทำไมอะไรเงี้ยเชนฟอสครับทางด้านฝั่งนี้เชนฟอสเต็มไปใส่ดูเลยครับโซล่าการ์เด้นมาฮิวไม่ทันนะบอกลากเชนฟอสไปไม่สนใจครับผมมีลูกบอลอยู่ครับชนเต็มไปบอกเทรดกลับคืนมาได้ครับได้2ตัวแล้วทั้งเลเชอร์แล้วก็ทางด้านตัวของฝั่งไอ้ตัวเนเจอร์โปรเฟตครับดูผลิตมันกลัวใช่เหรอไม่เป็นไรแมงวันมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแมลงวันมันไม่ใช่แมลงมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีYou do have a shot to all in this SF, and I think you have to take it. มันสะอาดนะเว้ยมันมีอะไรมันลูบปีกถูมือนะเธอไล่มาครับตรงนี้ตบยับไปครับตัวไหลไปครับผมไล่หนีไม่เฉยครับเพราะว่าต้องตีทาวเวอร์แล้วก็ถอยครับซานานิก Very fast reaction from Satanic. เอาอีกแล้วโดนon camera. Let me see. มึงผลิตบอกมึงจะทำยังไงกับตรงนี้สตาร์ฟกูไม่ไหวแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยกูเล่นอยู่มันตอมอยู่อย่างนั้นแหละสตาร์ฟบอกจะให้กูทำไงกูก็กินกูไม่ค่อยได้กินมันเหมือนกันเดี๋ยววันมึงก็กินไปสิแต่มันดูคลิดบอกถ้ามาอีกเนี่ยกูไม่ไหวแล้วนะเว้ยWell, maybe some outside forces are bothering P-Vision, but nothing inside the game is really bothering them. 13,000 net worth lead at 27 minutes. Oh yeah, they're cruising. Ducalis himself, you know, very greedy build-up, ไป soaring into ฝั่ง straight นี้ bonus. ตัวของเอ็นเชียนครับเสียสมาธิจัดแล้วผมบอกไว้ก่อนนะถ้าเป็นแบบจังหวะแมตช์แบบตามอยู่หรือว่าเท่าเสมอกันอยู่เนี่ยผมว่าดูคลิดนี่เสียสมาธิจัดแล้วเจอแมงวันตอมเข้าไปเสียสมาธิแบบไม่เป็นอันเล่นน่ะ Octarine third item. When Essence Distiller blink. Hell yeah, that's a build. That's a Dark Willow build right there. มีบลิงแล้วครับทางด้านฝั่งไอ้นี้ซอฟต์เข้าแทงมาหายเลยครับลิชโดนนั้นโนวันแทง Eki might spot a courier. Unfortunately, it's a clockwork courier. Maybe you could stop the Lotus for a little while. What a hook shot. โซล่าการเดียนมาเหยียบครับลากมาสตาร์เบเกอร์ซันเดอร์ไม่ได้ติดเฟียบอกเจอรีเควียร์อีกครับโนติสสอนได้ดีครับผมเหยียบมาดูคลิดก็เปิดได้ดีครับเอ้าดูคลิดเสียนั่นฝั่งไอ้นี่ไปทามมิ่งไอ้โรตดอกเอาไว้กันเนี่ยไพมาลรอของฝั่งบีนมาสเตอร์หรือไม่ก็จับของลิชSimilar to Underlord in some games. Or Underlord ลิสได้บิงแล้วครับเอาไว้บิงเปิดเชนฟอร์ด
And then by the time I respawn off of dying, that it feels like that global ultimate is back because teams are very disciplined, not giving openings while it's on cooldown. I mean, this thing is ticking right now. 20 seconds. หวานจ้วงครับ To come back, 10 for your ด้านฝั่ง What is your Copy window here? Yeah, there is never a window, so you kind of just have to. ให้พี่ปั๊ปปี้ลงแทนดีกว่าแล้วกันนะรอบหน้าดูเลยเสียสมาธิกับแมลงวันพี่ปั๊ปปี้ต่อยแมลงวันเข้าจอพอดีเลยจอแตกพอดีทดสอบจอคุณภาพของ Lenovo ด้วย certain lanes, set up the map in a spot where you can actually make this smoke, dedicate 3 or 4 people's time and effort to go and make a move. Meanwhile, Dawnbreaker's just kind of like hanging out. He's just farming up neutrals, and then like he gets the go from Clockwork. Yo, ult me. BKB มาครับทางฝั่งไอ้ Snapfire มาลิก This is on you to do something in this game where he's out farming you. Maybe we should see more support Zeus. You know, it's the same play style. That's all I'm saying. Those are a little different thing. It won earlier in the event. Let's not count it out. That's true. That's true. 4 dropped on triangle. This is going to be where Rune Eaters try and make a stand of sorts. They do have VKBs on their course. That's a big deal for the Beast and the Snapfire here. Gives you a little more potential to go in and all in that first target off the roar. And Roche is going to be on the top side here when it spawns, which should spawn fairly soon. So this is kind of the only chance that Rune Eaters has. It's the only chance for them to take a ดันบนไปเอาทางฝั่ง Rune Eater win it, but you know, maybe they trade things out. Gold experience-wise, it's something that's favorable for them. Maybe they get Roshan somehow off of it, or an Aegis steal. จุดอะไรปาดิเซเบิลครับทำบอลทอยและเบสแลมครับสวยๆครับเอ้ามาจอยไฟโดนเหยียบคู่ครับอุ้ยทำไมมันกว้างขนาดนั้นชิวากาเหรอ Of course, the 2 supports are dead because every single time the 2 supports show anywhere, make อ๋อ any ไม่ใช่ sort of move, the Dawnbreaker น่าจะอยู่บนไฮกราวด์ So much confidence. Solar Guardian. These initiations. You just blink in with the Dark Willow. Even if you don't land anything, you still have the backup. หรือว่าของป่าเพื่อ VOE มีไหมมีเลย Quickly into Tormentor here. Butterfly done for Satanic already. He is. เวลเยอะจัดเลยครับทางด้านฝั่งทีวิชั่นนะ And Tormentor died so fast. อุ้ยขอบคุณพี่76er ครับโอ้ยโอ้โหแรงใจเห็นไหมแรงใจครับผม50เมมปิดไปซะ W ครับพี่76er ครับ Make the most of it. You have to contest this Roshan now. He has 1,000 experience. ขอบคุณนะครับพี่ Big W ครับ It's not bad. ขอบคุณครับโอ้ย I'm not surprised that P-Vision aren't just doing Roche immediately. I mean, you don't have to, but yeah, it's the one chance that Rune Eaters has, right? In a way. So if you're P-Vision, you don't have to do anything until you have a clear enough advantage that it's guaranteed. ขอบคุณครับคุณ76er ครับผมขอบคุณครับพี่ as well. The scale is just compounding here. โอ้โห50เมมเลยครับเป็น64เมมปิดเลยครับแรงใจชิ้นใหญ่ครับ Try on the clockwork, it gets loaded. ไปย้ำมาตอนนี้ซาเด็กเก็บด้านฝั่งอีกลงได้ครับผมเรียบร้อยครับเชนฟอร์ดจิ้งมาลงต่อเทอร์ไลท์ปาไปใส่โลชาครับว่ามีใครอยู่ในหลุมหรือเปล่าไพ่พวกเราเปิดเจอโซล่ากันเด็กเลือดสู้แต่ก็ไม่ไหวครับฐานด้านเทเลเบตโดนใครผมโรดี้กันเดอร์รีควียมมาตีแล้วก็ฮุกมายังต่อไม่ได้ขยับไม่ได้ซันเดอร์แต่อย่างใดครับดังหลอดตายครับเทเลเบตสเปรามาเจอกระโดดข้ามครับผมต้นไม้ไปเตะล้วงมาสะดุด1ทีโบก2ทีครับเอ็กกี้ไม่รอดนะครับบิยอนก็ไล่ยาวๆซาทานิกครับเสียกันยาวๆผมได้โลชานต่อด้วยครับทีมพีวิชั่นครับเสียแค่นายคลาสสู้ยากครับสู้ยากจริงๆครับบิ๊กเดวอยู่ครับพี่76erของบ้านนะครับพี่ได้พิมพ์มาแล้วหวังว่าขอบคุณนะครับขอบคุณพี่บุญยฤทธิ์ด้วยครับถ้าดูอยู่นะพี่โดเนทโอนตรงมา 2,000 เลยเหรอดูอยู่ไหมพี่ถูกหวยไหมพี่โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณ76erด้วยครับ50เมลแล้วก็พี่บุญยฤทธิ์ด้วยครับเดวอยู่ 2,000 บาทครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดวอยู่ 2,000 บาทให้พี่บุญยฤทธิ์ด้วยนะครับคนดูขอบคุณครับBig W ขอบคุณครับขอบคุณครับ A guaranteed kill and an almost concession in the team fight. Yeah. You're saying พี่เขาไม่ค่อยฝากข้อความขึ้นจอเลยพี่เขาโอนตรงมาแบบเงียบๆขอบคุณนะครับพี่ Terrorblade would need 2 or 3 more items. Like he would need Satanic. W ครับเนี่ยพี่บุญยฤทธิ์อยู่ขอบคุณนะครับพี่บุญยฤทธิ์ครับ Stand there after Roar goes out on a support. So this is going to be Satanic hitting high ground. He is 3 experience off. ตีด้านทาวเวอร์ครับผม Wade spawns. Unlucky for the man. He gets 25. เอามาต่อครับขอบคุณนะครับพี่
Now those shadow races have the potential to อีก็สายกินเงียบด่าแบนไอเอซีหน่อยสิพูดจาไม่ค่อยดีเลยพูดจากับซัพพอร์เตอร์ได้ไงเป็นซัพพอร์เตอร์พูดจากับซัพพอร์เตอร์นี่ไงเอาไปสัก5 นาทีหน่อยสายกินเงียบอะไรพูดจาไม่ดีเลย I don't think I've ever seen someone take that talent. And this is also one of those talents when you get there, you just instant snap it. Like sometimes you see people debate, you know. เป็นซัพพอร์ตมาด่าซัพพอร์ตด้วยกันได้ไง It's always just jamming the A button. Yeah, even those SS who used to go like the Yasha Kaya Blink build and were just all in on their ult. Even then, they were still. ขอบคุณครับพี่บุญยพี่76er มากครับ So, yeah. Nice talent to grab here, though, for sure. Close to that Dawnbreaker 25 as well. Also a very nice talent. วาร์ปลงมาเทเลพอร์ตไปครับขวามือครับทางด้านโดของฝั่งเนเจอร์โคเฟต Easy high ground defense where they overextend. That would be the dream. Empty. That's also the dream here. In case he needed a little more DPS hitting for over 600. ขวาโจมไปซีซันครับเดินโบกใส่อีกครับผมโอ้โห2 ทีตายแล้วเลสติดคีย์ครับผมเลสดาเมจนี่หว่าเลสดาเมจแล้วก็ตบ1 ทีหายไปเลยครับไม่เป็นเลสคีย์อะ 2 lanes of barracks. Rune Eaters. I mean, they're hanging on a thread here. Don't really see even like theory. ดักหลอดไม่ได้เล่นในเกมนี้เลือกมาลาสปิกแท้ Someone in the fountain. Yeah, with what mechanisms to relocate them into the fountain? ๆแบบเบอร์เมสครับ Figure out, you know. Okay. I just came up with the idea. ทัมเบอร์ทอยจะไปไล่ปากระสุนใส่ก็เคิร์สคาร์มาแปะลงครับ Drag them somewhat closer to your fountain. ดูคนอื่นรอฮุกอยู่นะครับเอาซัมมอนมาบล็อกไว้หัวตีบาแหลกฟรีๆครับสไลด์ออกมาโดนคุกกี้2 ทีครับแล้วก็สแกตเตอร์โอ้โหคุกกี้มันแรงจัดนายคาตายแล้วโซล่ากระเดียนเหยียบ2 ตัวได้2 ตัวสตาร์เบเกอร์ควงทันไหมบีเคบีเปิดมาลงต่อครับซันเดอร์ได้บนดักหลอดครับดักหลอดดึงจังหวะอยู่ครับแต่เนื้อตัวของฝั่งเนี่ยก็ปี้ตายไปแล้วก็บินมาสเตอร์ครับซื้อเกิดมาบินบัตเตอร์ลิชแล้วก็ด้านฝั่งสแนปไฟชารูเอสคุณมาโบกับยืนสู้เลยครับเพราะมีบัตเตอร์ไฟครับไม่มีของตีบัตเตอร์ไฟครับเอาละคุกกี้มาครับผักออกทามมิ่งครับผมมาให้เล่นต่อครับสแกตเตอร์มาโดนโบกไปโดนเรสมาเกือบบูบครับสอนเคิลแทงมาสไลด์มาเจอทางด้านฝั่งลิงเคนครับผมโอ้โหสไลด์มาจากซันเดอร์แบบเท่ๆแล้วจีเลยครับลิงเคนเคลือบทันครับผมจีครับก็เป็นด้านฝั่งพีวิชั่นชนะไปในเกมแรกครับ On a strategic level too. Like I think this draft kind of only does one thing. ลิงเคนดังปิ๊งเลยเมื่อกี้ Tempo off of summons. You can play some early plays. ก็จังหวะทามมิ่งอะไรทุกอย่างเนี่ยยังไม่ทันทางด้านฝั่งทีมพีวิชั่นครับลูนอีเตอร์ครับร้อมๆไปฮะวันนี้วัน 2-0 แล้วครับเนี่ยเงาไม่มีบอลด้วยแม่ We can trade farm and scale. But you're not outscaling them in this game. Like their tri-core is way stronger. So little outdrafted, I think. You got to go into game 2 and kind of วันบอกไป a lower เร็วดูอะไรเนี่ย could help a lot. ไม่ต้องดูหรอกกราฟโนวันบอกกูอ่ะเงินหนึ่ง team like P-Vision if that's your only go. กองเชียร์พีวิชั่นมา So I would like to see that. And I honestly think their early game was นายคาร์ดบอกขอใส่รองเท้าก่อน okay to get into the mid game. It just stalls out in this type of lineup because สบายๆครับผม it's too easy to read. You got to make the game either more chaotic or more confusing for P-Vision in terms of how do we react to what's ก็ happening. จากดับนี่คือไม่ดีอยู่แล้วด้วยทางด้านเลยลูนิเตอร์แล้วก็เชิงสู้นั่นฝั่งทีมวิชันมีแต่ผมชมลูนิเตอร์ต้นเกมนะเล่นดีนะแลกคิวผัดกันคิวกับนั่นฝั่งทีมพีวิชันได้มันอยู่แต่นู่นแล้วฮีโร่มันไปหนักตรงเทเลเบตโดนกดยับหมาเกินไปเงินแบบน้อยจัดเงิน7เนี่ยเทเลเบตไม่ค่อยดีแต่เกมนี้สแนปไฟน่ากลัวนะครับของมาลิกอันนี้ต้องชมมาลิกด้วยดับมาตำแหน่งของออฟเลนสแนปไฟดีครับแล้วก็เล่นดีด้วยแต่นอกนั้นไม่ดีครับเล่นไม่ได้เลยฮีโร่ดับมาเสียเปรียบ Like we haven't seen much Dawnbreaker in this meta. They probably haven't been running into it at all in this run through. So, yeah, just great drafting from P-Vision. Not much to think about for them going into game 2 and a whole lot for Rune Eaters. Thank you very much, gentlemen. Yeah, P-Vision taking this game in particular was maybe not that big of a surprise, but the way they did was a lot more convincing than I think we saw coming because we figured
this Lich Terrorblade was going to do maybe just a little bit better than what it ended up doing, Effie. Yeah, that bottom lane was unfortunate, I would say. I think they killed Terrorblade เลนล่างนี่โดนย้ำแล้วย้ำอีกฮะย้ำยังไงไม่รู้จะย้ำยังไงฮะ than the enemy supports within the first 10 minutes of the game, which that's not a position you want your โดนกดอยู่แล้วด้วยแล้วโดนทางด้านฝั่งไอ้ตัวเลนบนมาเยือนอีกฮะ They were bringing ก็เลย Satanic แตก up พ่าย almost every fight, whereas Dark Lord just had to sit in the jungle and play เขาเซต2มาพาคู่นี้ Yeah, they were putting quite a lot of pressure. I mean, this. Set I don't know if they respected it enough. Sure, the พี่เซฟกับซันแฟนอะไรเงี้ยไปอยู่เซตแรก The lane is definitely not okay เซต because พี่ you have nothing เนี่ย against TB to stop Dawnbreaker spells from going พี่ off. เค You have สู้ pull from Lich, which you're getting also. ไม่เอาพี่เคสู้มาพาคู่เนี่ย You're also ถึงได้ not มัน maxing out your things, so it doesn't ถึงได้ feel เร้า as ซะหน่อย good. And they got pushed out of the lanes relatively early on, which does open up, Dawnbreaker to get solo levels. It does allow 9 class to move to the mid lane, contest the 4, contest the 6 and 8 minute rune, knowing that Dawnbreaker, she can also come into these fights. Yeah, and I think what you mentioned, Lacoste, is you just free up 9 class, right? You get that bottom tower so early on, and that Dark Pillar just sits mid. And Copy on his Beastmaster did actually end up winning mid, but P-Vision just brought the heroes to him, and they countered any of the plays that he wanted to make, and they couldn't play through their highest net worth hero either. Yeah, cascading effects there impacting Rune Eaters quite negatively in that why couldn't the offlane help more with that? Why couldn't there be rotations coming out from Eki? I mean, he's a Nature's Prophet. Could be everywhere. I mean, they did rotate, and Malik did come with mid with a few Mortimer's kisses, and Eki did show up, but it just felt so easy for them to die. And there were moments where they just kind of misstepped and died. He walked up mid at some point and just got insta-killed, so I do feel that P-Vision were just a step ahead of them and outplaying them. Yeah, absolutely. I mean, there was a point in time where Snapfire, she makes that rotation to the mid lane, but it does feel like it opens up the other lanes as well, because you are playing against Dawnbreaker. She hits that early level 6, which means that in every single engagement, you need to bring an extra hero, because you said, even had more net worth than TB at one point, opted to go for more like a scaling build. สวัสดีฮัลโหล to get the, little value out of that Orchid. OBS หลุดแป๊บนึง Also, they did shut him down in the mid lane pretty heavily, and I feel like this time of the draft is kind of it needs to do one thing. It needs to snowball pretty heavily if you're going to be able to push that through the mid game. And I also feel that sure, you have range fire, you have your Nature's Prophet from the offlane. They were doing okay, but to see the big picture in some of these mid game and late game fights, TB, he doesn't enjoy having these heroes in his สวัสดีครับสวัสดีครับ ในฝั่งซู somebody to provide the vision, and Beastmaster, he is kind of that guy, but Snapfire, she also wants to keep the distance. Same goes for Lich, same goes for Nature's Prophet, and he really doesn't enjoy it. No, and then with the Beastmaster not having the greatest time because he was very focused, it just slows everything down. And that Beastmaster getting focused, I believe Lacoste, that is something you also want to show us. Yeah, I mean, the way they played around the mid lane, as we said, Dawnbreaker, she's having that good of a time, and we are going to be seeing, uno segundo, let me just play that real quick. Maybe the technology is ดูกับพี่สูบบุหรี่ตัวแต่โนวันกับเมเนสูบเรียกว่ามีเครื่องอ๋อไอคอนเหรอไอคอนมันตัดควันนะแต่ก็เหม็นอยู่ดีแม่งเหมือนตดหมาไอคอนบุหรี่ธรรมดาเหม็นเหมือนแบบเหมือนหญ้าไหม้แต่ไอคอนนั่นแม่งเหมือนตดหมา end that Beastmaster in the mid lane. And again, Copy right now, he's in an okay spot. They're trying to make a move. The Kalis again rotating from the top lane, making sure that everything is going to be okay for his mid laner. He did pick it up, and again, Dawnbreaker hitting that relatively early level 6, 8 minutes in. She's also kind of level 7 at this point, so he's getting baited. And there's going to be another clip where no one this time around. He's the one initiating, using Rolling Thunder, and immediately stopping it with another Dawnbreaker connection, making sure that they are getting the value out of that hero. Plus, also because the supports, they were having that good of a time. We even saw Clockwork being level 6, 7 or 8 minutes into the game, which is going to be again เหมือนแบบพวกบูดดูดบุหรี่บ่อยแล้วปากเหม็นอ่ะประมาณน่ะไอคอนอ่ะเหมือนหม่อมๆอ่ะ top lane while all this was happening, because they don't have enough damage. They don't really have the setup to play against the Shadow Fiend, and also มันไม่ได้อยากโดมมันไปแบบเขาเรียกว่าอะไร such a great game, because even after countering ไปสถานที่
จรไปผับไปบาร์มันเห็นคนดูดหน้าร้านมันก็ได้กลิ่นแล้วกูไม่ได้อยากดมหรอกกูอยากถอดจมูกไว้บ้านด้วยซ้ำ Rune Eaters were able to make. Notice was just there with a lot of net worth, so it was really hard after some point. And in the same vein that Don countered a lot of the initiations early game, so did 9 Class on his Willow. He had a few key ส่วนบุหรี่ไฟฟ้าก็แล้วแต่กิน Rune Eaters tried to take แล้วก็แสบๆจมูกแยงๆอยู่ Dawnbreaker and Lich, and 9 Class got a 2-man terrorize there, and then earlier 2 minutes before that too. So No one there was VSI. the counter initiation from both heroes in that off lane. โนวันมันทำไมอยากบุหรี่ไม่อยากดมตด from PVision is that it ดม was ตดมานะ clear that they also respected what Rune Eaters brought to the table, because even though all that went so well for them, you're wondering like why wasn't this game shorter? Why didn't they win earlier? It was because Lacoste, they gave that respect. Well, they definitely ผมใกล้คนสูบบุหรี่แล้วได้กลิ่นหัวอาหารปลาดุกเหี้ยเหี้ยกลิ่นคุกลำเหรอเหี้ยหนักหัวอาหารปลาดุกเหี้ยภาพแม่งมาเลย from the mid lane can be very tricky. Understanding that both of the supports they really don't like to play into this. Like คุกลำอ่ะ overwhelm them because they don't have like too many defensive things against them. And for the supports on side of Rune Eaters, they did not eat well. They had 24 deaths combined. Shiver, probably one of the highest amount of deaths in a relatively short game because we've seen some. Like we saw Ike dying multiple times. Basically, presence plus the minus summon from Pango. It's just not fun. Yeah, is that something that was to do with the play? We talked about them having the potential to get outplayed in this game, or do we feel? I feel that this can be fixed with a draft. And honestly, I do think they got สิงอยู่บ่อปลาดุกหรอ watching that. It felt น่า like แกน่าจะท Vision ำ were ไอ้ just เนี่ย better. บ่อปลาดุก But I do think, like Avery mentioned in that post game, he said just some more โอ้โห chaotic draft, something that's harder to คือ read ลำเนี่ย so มัน that เป็น you can make ข้าวแบบ more เปลือกข้าวแบบแห้งๆแบบ plays. Because if you're playing on a เหม็นแบบ private or cooldown, เหม็นแบบ that's แยง easily ๆกันแล้วเหม็นแบบหญ้าแบบผงอ่ะ I don't think that the draft was อธิบายไม่ถูกเหมือนข้าวที่แบบเหม็นยุงข้าวอะแต่ว่ามันกลิ่นมันแยงกว่าผสมกับของข้าวโหแม่งหมมจัดเลย I also think Dark Lord ลำกับหัวปลาดุก หัวอาหารปลาดุก did have presence of the Dark Lord Shiver on the other side from Shadowfiend because he dealt only 8,000 damage. Very difficult like game for him because he doesn't have again like. In theory, แต่เพื่อนผมกับรุ่นน้องส่วนใหญ่ก็เลิกบุหรี่เพราะว่าดูดบุหรี่ตัวแล้วถอยไปดูดบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็เลิกเลยค่อยๆถอยลงอ่ะก็เลิกไปหลายคนอยู่นะ coming from the back. That is a different stage. We are going to check out what all those drums are about because Milosh is right there on the Kadia City stage. แต่สำหรับใครที่ดูอยู่ในแชทนี้ก็ค่อยๆทยอยลดลงก็ได้ครับไม่ต้องหักดิบ BR stage, a battle royale stage, all the energy เอาใครมาขายของเลยอย่าบอกนะว่าพวกฟรีไฟยัดแค่พิธีกรฟรีไฟแม่งหล่อ My good friend Barney is here with me to tell me what's been going on because this is day 2 of Free Fire, the Esports World Cup. Exactly, this is day 2 of the group stage right now. So today is the day that a few teams get sent home. If you're in the bottom 2 from your group after today, you have been eliminated from the competition. Our Crusher is tasty. It's grinding up those keys. It's enormous because we have to crush so many at the same time. Yeah, you guys have a different sort of Crusher. We do. It looks like a saw contraption. It's absolutely terrifying. And then the top 4 teams from each group will automatically go through to the finals on Saturday. And those 6 middle teams from both groups go to survival stage tomorrow. Oh, and from survival, then you'll have to see whoever is แรก able ครับ to พวกเราจะ advance ผ่าน with เข้าสู่ points รอบชิงในวันเสาร์อัตโนมัติเลยนะครับและ6ทีมที่อยู่กลางตารางทั้ง2กลุ่มก็จะไปเข้าสู่รอบเซอร์ไวเวอร์ในวันพรุ่งนี้ So they are the global finals champions, the แล้วใครคิด champions ว่า of จะผ่านเข้าสู่รอบ 2025, ไปได้ coming ด้วย into คะแนน this ที่ high มากพอ expectations, and of ถ้า course จำไม่ผิด they นะครับ won their group. Group A was บู won by ตี้ them, so they บู got ตี้ to คือ crush เพลง the ทีม 2 อะไรไม่รู้ครับอัน keys ดับ from 1 their ที่จับ group, นาม which อง was ในฟรี very ไฟครับ satisfying for them. พวกเขา Another ทำผ one, ลงาน Evo's มาได้จน Esports, ถึ who ง are ตอน the นี้ reigning พวกเขาเป็น EWC แชมป์ชนะ champions เลิศ from ระดับ last โลก year. ครับ They're also ในปี putting up big 2025 และ numbers. ในราย So การ to be นี้ honest, ใน all the ความ teams who คาดหวัง have ที่สูง the แน่นอน high พวกเขาจะชนะ expectations ใน on กลุ่ their มของ shoulders ตัวเอง coming ครับ into this ใน week กลุ่ม A are all showing up, which is ดัง nice นั้นพว to กเขาจะหมด see. ขยี้คีย์ทั้ง2กลุ่มจากของพวกเขาซึ่งทำผลงานได้ค่อนข้างที่น่าพอ See ใจ you, my friend. I'm so sorry about last อี night, กที but มคือ hey, today Esports you get all Esports ครับ the action. Send it back to our ทีม studio and keep it up. ที่เป็นแชมป์ EWC เกมในปีที่แล้วโอ้น่าจับตามองด้วยเช่นกัน over there, and I'm sure they're going to get louder as the tournament progresses as well, as we do got a couple finals coming up this weekend. Dota 2, of course, on the Sunday will have its finals as well. Yesterday was the closing of the survival stage for Dota 2, and of course, things were heating up here as well. ผมเป็นไข้ดูดแล้วแสบคอที่โอกาสหักดิบเลยเหี้ยเย็ดเคโคตรโหด with the Saudi Radio comms. หักดิบนี่มันเป็นอาการเป็นยังไงพี่
ผมไม่เคยลงแดงเรื่องบุหรี่เพราะผมไม่ได้ติดการเป็นงึกงักเหรอเหมือนมันสวนทางกันนะผมแบบเวลาผมไปนั่งอยู่ในดงแล้วมาตื่นเช้ามาผมโคตรปวดหัวเลยปวดไมเกรนอะแบบไอ้พวกบุหรี่อะแต่คนที่ดูดบอกว่าถ้าไม่ดูดมันจะปวดหัวผมก็งงว่าไอ้เหี้ยคืออะไรวะเนี่ยดูดแล้วหายปวดหัวดูดบุหรี่มาดูดบุหรี่เถอะครับเอาละมาทางดูดของกันแล้วทำไมมันย้อนมาทีมลิควิดวะเนี่ยThey're missing. They 5-manning mid tower. I think we dodge. You think you can snatch it for 4? Or I don't think. I think we dodge. I think we dodge. Can you kill me? Oh, run. Can we kill the stack before they come? Yes? I need a clip. Тоже они хотят его контестить. Надо смотреть, На самом деле, парни, 30 секунд. ไม่รู้ครับเพราะมันไข้อยู่เลยทรมานรวมกับไข้ไป Парни, я хочу подбежать под пост наш, на самом деле. Я ревел. Парни, смотрите. Я в БКБ, парня. Я ропор, если я ขี้บิวหลีลงแป้นพิวแล้วขี้เกียจ Свен почти умер. Blinked. Not sure if he went deep. Should go here. Oh? Yeah. It was switch. Place vision box. Also, if we get a nullifier at some point. On me. Click it, Tiny, guys. Ringmaster's down. Click it, Tiny dead. Keep holding ace. You took killed all the creeps. So I'm dead now, but I guess no BKB here. Ace will cook them. Abai. มาให้ดูลิควิดแพ้ได้ไงวะเนี่ย What I will BKB now. I don't need you. I'm up some. Oh, shit, I fucked up. Yeah, I'll look at the glyph. Cheers I fuck up It's enough space. Lina in trouble. We tried. Надо без бая. Парень, Свена смотрите без БКБшки. Без чё. Я бегу мага на него. 20 секунд ГДС сначала. เกียร์แค่คุยรัสเซียกันเหรอ Накатка, парни. Бай еще, парень, нокет. Он, парень, не крайне может быть. Парень, я Свена смотрю. Свен, смотрите. На тебя мага. Я тебе дал вот это еще. Инвокер, парни, резнулся. Свена добьем. У меня Егис, парень. Все окей. 3 секунды хекс, парни, инвокер. Я дал ему маледикт. Смотри, мага. Давай. Некор Мармалика может быть. Убьете, да. Какой до конца заебашь? Я хочу, парень, деревья. Магисар еще есть. Заебал. Деревья. Хорош. Слава богу, я не на панга. Экран нету ответа на... ก็สเปซอัมนอตแพงโก BBทีมกับไอ้ LGD เมื่อวานนะ Может, топ потихо нужно отпушить? Это я уже отпушиваю. Третий руна, парни, они видели, что я здесь. Я ревил. Парень. Нажал бы КБ. Че, въебал, парень, спел. Вот тут фурион тэпается, отменяет МП. У меня есть бай. Он нажал БКБ. Они уже пошли на шлем. Без БКБ фура. О, этот парень Рошана был захейв в теории, но футболарка без БКБ, да. He thinks he can come in here and play my game. เฮ้ยไทเลอร์ What ไทเลอร์1 Tyler 1, you're done. เย็นเคไทเลอร์1พี่ทำอยู่ต่อแต่เตะวินเทจดามาโกแฟลงแสดงว่ามีส่วนร่วมกันหมดเหรอ Getting ready for a second game between P-Vision and Rune Eaters here on the stage for the quarterfinals here with Dota 2 at the Esports World Cup. We're live from Paris, and game 1 of this series was a little bit lackluster, a little bit one-sided. A lot of it came, or part of it came down to play, part of it came down to the ending of the draft, so we're going to keep a close eye on that and see if there's different solutions found this time around by Rune Eaters, who are with their backs against the rope, because one more loss here will eliminate them from the competition. Here we have P-Vision on the Radiant side, Rune Eaters on the Dire side, with first pick going the way of Rune Eaters and a little bit of a change-up. With the bans as we see P-Vision, they don't go for their traditional second pick bans. ดูเจมไหมดิมันเลิกเพราะว่ามันดูต่อไม่ไหว For Rune Eaters with that Ember Spirit ban, Hoodwink and under ดูดแบบเดี๋ยวสุขภาพเสียเลย a lot of the usual suspects, and I'm not even gonna name them all because there's so many.
Yeah, we can start with naming some. ไม่งั้นก็อยากจะดูต่ออยู่ You know, Train Protector, hero that เป็นนั่นเป็นนี่ได้ง่าย in every single game. Draw Ranger still left the bull, so is Shadow Fiend, and even Darkseer, so they get to choose in which direction they want to be going. Rune Eaters so far, we've seen like good amount of Shadow Fiend openings coming out from them. We saw Puck a couple of times. We saw this Ember Spirit as well. This time, yeah, Earth Spirit. Laco banned. Is banned, but let's see if they're gonna be switching things around because so far for them, like these things have been working out mostly. So I'd like to see them, you know, maybe just speed things up a little bit more. It's just going to be Train Protector. A lot of the times you don't get the chance to pick this hero because he is most of the time banned in the first phase. The hero that, again, has a little bit of a global presence, a little bit of a global save. We've seen how effective it can be in the previous game. So I want to see what the response from P-Vision is going to be. I mean, P-Vision haven't had the chance to get their Earth Spirit in a while. It's looked so good for them as a flex. They could opt to do that here. They could also just opt to counter the Treant with a Dispel hero like Enchantress or a Largo. Or just go back for the Shadow Fiend if they wanted to. This is also the moment where Treant Protector mostly strong with other range carries, and with Drow and Shadow Fiend still in, you have the option to pick one and ban the other if you wanted to. Or leave both in. Also an option. But they still go for their Earth Spirit. Yeah, I'd be surprised if they passed the chance over to get it. It's just looked so strong on them. Now Darkseer becomes a question when you have Earth Spirit, because this is like the enabling offlane for the position for Earth Spirit, and if you don't get it, then you can just put it on no one who looks comfortable on it regardless of the matchup. Yeah, he kind of started this trend from the mid lane during the TI qualifiers. They haven't really been contested on side of P-Vision in the TI qualifiers, but everybody after he banged it out for the first time, it looked like the OP hero. It looked like the hero we're going to be seeing quite a lot more because almost like insane good scaling, insanely good laning phase as well. เปิดมาตัวแรกวิชั่น Like it makes your side lane ในครั้งก็เล่นได้โนวันก็เล่นได้ because this hero can rotate. Like you always have something to kill some of these. เปลี่ยนบอลเตอร์มาได้ตัวเด็ดมาทางด้านฝั่งลูดอีเตอร์แบนด้านฝั่งฮูดวิงอันดาอิงเอมเบอร์แล้วก็ปักส่วนด้านฝั่งนั้นแบนลาโก้ And I'd be really surprised เทียสครับผมแล้วก็โลดิตามด้วยโคโต because the pick out of phase goes to P-Vision, right? You are correct. I mean, also if they don't get the Darkseer, ทำไมไม่มีใครเลยในสนามแข่งเขารอดูพิกกี้กันเนี่ย a much more comfortable pick for the team that took Darkseer for itself, because you're not afraid of the counter pick. Yeah, there must be something other than Darkseer that they are considering to ban in this moment. Which other heroes come to mind that might be contesting that ban spot? I don't think they're going to be contesting Shadow Fiend or Drow Ranger because they want to be okay. They're going to remove one, and I assume they're going to be looking to potentially get one for themselves. They get to pick and choose. Like we are in a range meta, we saw like even Carolina being viable. We saw a good amount of Clinks as well. I think this hero is also highly underrated considering the performances that the hero did have. Like it makes him super strong. You're not going to be beating that lane because of the turnaround potential, the stick, the fairy fires, living armor. This time around also I think Train Protector is going to be having a much better time. We've seen good amount of Largos as a response to it. This time around it is banned. Yeah, I mean, there's still always Enchantress. I think Enchantress is a hero that, you know, if Puppy's drafting for a team, it's always on his mind. That's one of his favorite heroes, and she functions very well against any kind of need for a Dispel. But Copy's heroes in Ember and Puck get taken out. Dark Lord's Tiny also gets taken out. I think the Puck would have been great for Rune Eaters, but they prioritize the Treant Protector first. The Darkseer does come out like we mentioned, and honestly, I think it's a mistake. But maybe Rune Eaters are looking to take an Enchantress or something of their own. I don't know if เอาดักเซียมาก่อนเลยดักเซียสเปซแสดงว่าเล่นไอ้นี่ออฟเลนมั้งไม่ใช่สิเล่นเป็นโพสต์4ป่ะสวิตแล้วก็ดาร์กเซียในคาร์ดเล่นเอามาแบบการดึงเซฟเพื่อนนะครับได้อะกนิมชาเนี่ยดึงเซฟเพื่อนดาร์กเซียแพ็คคู่มากับสวิตแต่เพื่อเฟล็กได้เพราะฝั่งนั้นเขาลีน่ามาไม่มีความจำเป็นต้องเอาสวิตยืนมิดละโดยสู้กับลีน่าได้ก็จะเป็นไวเปอร์หรือไม่ก็เอาทางด้านฝั่งสไนเปอร์ไปA lot of the times you would see them fall back to carry. ส่วนลีน่าเล่นแครี่ได้ด้วยนะครับ Yeah, because against Earth Spirit, Lina does quite ตามติดชีวิตทางด้านฝั่งดาร์กเซีย If this is also a mid matchup, กับทางด้านฝั่ง Earth Spirit you're not going to be winning that match. เพราะมันยังกดทางด้านฝั่งไอ้ตัวดาร์กเซียได้อยู่ Okay.
And if it's a support Esports, then you have แล้วก็กดลูบิกมา because Carolina versus ถ้าลูบิกมาอันเดอร์ลอร์ดด้วยนี่ชัดเจนครับผมเน้นแบบเลนหนักๆเลยฮะทางด้านฝั่งลูดิเตอร์ The reason why also Esports is very good แต่กลับมาที่ด้านฝั่งวิชั่นก่อนครับได้ดับเบิลพิกครับมาดูว่าพี่ปั๊ปปี้จะเลือกอะไรแปลกๆหรือเปล่าฮะ is we are in the Esports meta and here Nuts is gonna be stealing his spells. It's not like anything great that you can steal against the Darkseer as well. It's really not that great, and I see these heroes inside of P-Vision. It's a lot of setup. It's a lot of ways to disengage the fight, and they are gonna pick Nature's Prophet on top of that as well, making sure that they can, like, I think this Nature's Prophet is also a preemptive pick against the Carolina that could come out because NP in general, like we've seen this as a response from the carrier, from the mid roll against all of these ranged turrets. It also keeps their cards close to their chests because they can play this as a support Nature's Prophet as well. So your mid between Esports and Nature's Prophet is not revealed at all for the entirety of the draft, which is cool. But I do think Lina is a great pick in that sense that it can follow around the Esports wherever it goes. Shiro from Vici also played Carolina yesterday, and honestly, it's looking very strong. We've seen a variety of builds with pure right click, but yesterday he opted to do Maelstrom into Aghanim Scepter, and he was just in every single fight as a Carolina. Well, Rune Eaters need to reveal something at this point with this pick. Again, you see teams taking a little bit extra time for this pick in particular. Could be a good Doom game if they want to go that route. It's a little greedy, I would say, especially with the supports. I'm also a little worried. I would say Axe could be also okay-ish, but then again, you're playing against Wyvern. This hero kind of nullifies what you want to do. It's a hero that can also punish you in the lane in a sense where you can be rotating. So they're going to go with something that's going to amplify the damage of the Lina, which I really like. A hero that can, just beat a front line. We saw them lacking this type of a hero in the previous game. They really didn't have the Blink Initiator up until like a point where Beastmaster can be the one. But I think they are fixing some of the issues, but Lina been very impressed by the hero. I feel like me and Seb, we saw it a couple of times. We really didn't believe for the first 2 times, but it does so much better than you would expect it to be, and now like the hero just feels very, very good. Why would you go for Slardar over a hero like Centaur? I think Slardar is actually the mid laner in this scenario, or I mean it will be flexed if that Lina mid looks better, but I think the Lina carry looks quite strong against Darkseer. But CJ has shown us that mid Slardar can pop off entirely and enable his carry, and it would be a good pick if Esports gets played from that mid lane because they're laning against Lina. You may want to think, okay, let's just get a stronger support for 9 class so that we can lane against Tree and Lina. In that case, Slardar counterpicks this Esports mid. It is very difficult lane. ตาเฟดเฟดไปคอลแลบกับราชาปาเน่า This probably wants to be Slardar mid because this is one of the matchups that you don't want to be playing against, and even though they have like good amount of control, like Queen of Pain, we haven't seen too much of a hero. It could be very good for this game. He is my god. I do think that Rune Eatersราชาปาเน่า kind of dispel though, because คอลแลบกับตาเฟดเฟด offering you that much. Like you do have this nice curse that you can potentially steal, but unless he's buying first item mules, you're still going to suffer versus Darkseer Surge and his Ion Shot. Yeah, that's why I mentioned Doom. I think now that they picked up Slardar, there is high chance that they are going to go with Doom because you also want to be having some scaling. Like this hero scales insanely well. It's also another front line for your Lina. It's like with Slardar, you're never going to be lacking damage. You're going to be lacking ability to go for objectives, to go for Roshan, Tormentor. เนี่ยเจ้าเวนเอามามิดเลนเหรอเอามาแก้ลีน่าได้หน่อยๆเอาซัมมอนมาขึงลีน่าไว้แต่ถือว่าเป็นการแก้ดีครับแล้วก็เพิ่มแครี่อีก1 ตัว Sneaky Lycan pick for Rune Eaters. เอาจริงมิดเลนเจอลีน่าก็จะมีอินวอล์กเกอร์ด้วยเหรอแต่ไม่ชัวร์อีกเพราะว่าสลาด้าน่าจะเป็นออฟเลนมั้งดาบยังสูสีอยู่ครับทางด้านฝั่งวิชั่นแล้วก็ลูนอีเตอร์คือลูนอีเตอร์มันปู2 ตัวดาบมาดีมากครับนั่นคือลีน่าแล้วก็เทียนครับ Let's see, limited amount of time, 10 seconds as the clock is ticking. Rune Eaters need to select their last pick without P-Vision revealing where everybody's going. Another
hero that can potentially be flexed. Yeah, but it feels ฝั่ง like ตัว Malik's ไอเนี่ย too, but วิ it's ชั่นมา important เพราะ for สแนป Yandex ไฟ to be there. I think ทีมวิชั่นก็เล่นได้ครับมิดเลนเจอลีน่าเจ็บๆหน่อย แต่ว่ามีซัพพอร์ตเข้ากลางช่วย Now you have a lot of bonus magic damage to be placed on top of whoever gets embraced by the Winter's Wyvern. โทษทีสั่งน้ำมูกลืมปิดไมค์ If that does end up being the safe laner, it's a good pick. It's solid. For me though, for Rune Eaters, I'm looking more towards the Slardar plus Lina combination to be what carries them through this game. Yeah, the question is, who do they want to run? Because now they have Slardar, which is very good against most of the melee mid laners, so it's Snapfire as มูก well. กูออกมาเหมือนแบบ Many gap closers. I ถู feel ก like โคก this is หนอง one of นา those games where you could like potentially sneak in some Sniperino as well and get away with it. Maybe some Zeus too. Get a little bit of global Carry. action going with the Nature's Prophet. แครี่น่าจะเป็นลีน่าแล้วล่ะผมว่า แล้วก็สแนปไฟมิด In their draft, like are they lacking damage in particular? Their team fight is แบบนี้ได้ definitely เปรียบจัดเลยครับฉะนั้นลูดิเตอร์เดี๋ยวดูแก้ดับยังไงดี I mean, I think it would be nice ถ้า to แครี่ just เป็น have เนเจอร์เฮดก็ secondary โห initiation and not depend เนเจอร์เฮด only นี่ on ตาย that แบบไม่หยุดเลยนะถ้าแครี่เนเจอร์เฮดต้องเป็นมิดเลนมา So Sniper and Zeus, maybe they don't มา fit ทำ into เกมแบบ that, but then we จ๋า have to balance. Do we want a playmaker เอมเบอร์ก็โดน who แบ can นแล้วด้วย go in first for us, or do we want ถาม something ว่าตัว like เพย์ Lina เซฟ and ก็ Slardar? จะเป็นอินวอเกอร์แต่อินวอเกอร์ก็ไม่ใช่ตัวที่จะเล่นอีกเป็นตัวช้าผมมีอีกตัวนึงก็คือสไนเปอร์เวอร์ไปเลยแล้วไม่ก็เป็นคีเปอร์ออฟเดอะไลท์ก็โดนแบนมือ It's just gonna be Pango in the end. โกผม Something that goes Dab in gap. first. They just decided to play for tempo. I do think that the flex is still open, but okay, no one picks it. I still think that's the Slardar favorite lane, but ทำไมไม่เอาสแนปไฟมิด he ล่ะ ended up winning his lane last game and it didn't. สลาด้ามิดก็ดีอยู่แล้ว So maybe that's along the lines of what they're talking about. They prioritize กะเอาเลนข้างๆแตกไปด้วยครับกะจะฆ่านั้นไอ้นี่มั้งเนี่ยเนเจอร์มาเฟดรัวๆเลย on both sides properly dealt with each other's first pick. โอ้มีลุ้นเกม3นะครับเอาจริงแต่ไม่รู้ว่าทำได้ตามดับหรือเปล่าลูดิเตอร์ดับดีมากครับ Yeah, the heroes on their side are ดีแบบ relatively ดี tanky. จนน่าตกใจเพราะว่าดาเมจช่วงต้นของฝั่งพาริวิชั่นต้องมีแต่โถมอย่างเดียว Cookies as well. เอาเลนเฟดแล้วก็โถม Deceptively tanky as the hero. Throw in living armor on top of that. It could be very tricky to kill her. Like their damage is also not explosive damage by any means. เกมนี้เนี่ยเจ้าเห็นเล่นยากครับยากมากๆหาตำแหน่งเล่นยากมากแต่ว่าถ้าได้ฟรีฟาร์มแล้วก็เงินหนึ่งหน่อยนี้ก็อาจจะมาโถมใส่ท่านฝั่งลูอิเตอร์รัวๆแต่เลนลีน่ากับเทียนน่ากลัวมากเลยคือเออร์สวิตยังพอไหวบอกแต่นั่นดาร์กเซียนี่จะได้ฟาร์มหรือเปล่านี่คือปัญหาใหญ่ตัวที่ดีที่สุดของทางด้านวิชั่นคือซับนะตัวคอนี่คือหิวเลเวลทั้งนั้นครับหิวเลเวลแล้วต้องโถมส่วนทางฝั่งทีมลูนิเตอร์นี่ดีหมดเลยแต่จะไม่ดีหน่อยแค่ลูบิกเท่านั้นลูบิกอาจจะต้องเล่นคมจัดๆนะเกมนี้เพื่อช่วงชิงสกิลแล้วเคาน์เตอร์มาแต่ช่วงต้นนี้ต้องเลี้ยงเลนให้ดีครับไม่งั้นก็เจ๋งได้ด้วยเทียมันต่างแล้วทางด้านวิชั่นดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าดาบของนั่นฝั่งลูนิเตอร์ดีจัดแล้วจริงๆเทียเท่ากันนี่ผมให้ลูนิเตอร์ชนะ 80% เลยนะจากดามนะ There's a Darkseer Earth Spirit lane, which there will be on the side of P-Vision. เดี๋ยวต้องรอดูว่าเป็นไปอย่างที่วาดหวังไว้หรือไม่ Get stuff out of the lane while 9 class on his Earth Spear rotates, right? So absolutely. Like he can still do that. Yeah, we've seen Darkseer just like if they don't feel like laning, they go to jungle straight away. They're still getting the CS as well. They can creep skip, manipulate the creep wave as well. This lane can always do something. Twin gate rotation, TP rotation with the Ion Shell on Earth Spirit. So you always have some kind of a play. Always a play possible when you have Earth Spirit on your team. Going into this game number 2, let's get it on. That safe lane indeed goes better. Is the team Rune Eaters going to be able to play through copy the way that you want them to, Effie? I think so, because the thing about Slardar mid is that he's constantly running at you, jumping at you, and splitting up fights. Whereas with Beastmaster, it's like you know the Primal Roar cooldown, you can track it, you can counter-initiate. But the counter-initiation from the Dawn, that was the problem in game 1, it's not the same in this game too. Sure, there is a Wyvern, but as a Slardar, you can run in and out, disengage, pick your battles, so much more freedom for copy. A lot more freedom for sure, but they do have the Nature's Prophet also on the side of P-Vision. So while it's not a Dawnbreaker, there is always chance and potential for the +1. That could be something that might be causing some troubles for Rune Eaters, but we're going to find out. Will P-Vision be in those semi-finals against Yandex, or will Rune Eaters force out a Game 3 to this one? We'll find out in SVG.
Vision in Game 1 showed us why they're one of the most feared teams here at EWC. But now in Game 2, it's time for Rune Eaters to show how they got here in the playoffs in the first place. And we're going to start off with an early smoke that just might net a bit of action. Not a hero kill, but a courier kill. They get the little freebie here. มาดูแล้วกันนะว่าจะ2-0หรือเปล่าจะได้ฝั่งไอ้ไซซาร์ดิกครับกับแล้วก็พีวิชั่น further action here. เพราะฮีโร่และลูนิเตอร์น่ากลัวมากครับ They got the low cooldown initiator that I wanted out of that mid lane. It's going to โนวันต้องแบกใช่โนวันต้องแบกยิงเกมนี้ I'm a huge Lina believer. You are. จะมีดีซัพพอร์ตของด้านฝั่งวิชั่นสตอร์ครับไอ้ไวเวิร์นแล้วก็สปินซัพพอร์ตมันสตองมากครับบอดี้บ็อกซ์สวยซาร์ดิก I could see this game working out a lot better. Not as one dimensional. ตายได้นะมาลีครับเรียบร้อยครับทางตันอัปเดตเอ็นครับไม่รอดครับบอดี้บ็อกซ์สวยจัดครับชาร์ดซาร์ดิกครับอยู่ดีๆก็เป็นเฟิร์สบัตเลยครับเข้ามาคนเดียวแบบแอคอาร์ครับทางด้านฝั่งมาลิกแล้วได้3บาลตี้รูนด้วยครับแล้วก็1เฟิร์สบัตมาไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้วสตาร์เตอร์อีดิชั่นของทางด้านในฝั่งพีวิชั่นเนี่ย Really broke the way that Rune Eaters wants to be able to play the game. มาลิกทำอะไรแบบนั้นนะมาลิก Profit carry is able to do มาลิกใช้กามูฟด้วยวะ similarly. Another global hero that's just going to be able to kind of AFK, play the map, push in lanes, while still being able to join in on these fights. It's not only the Furion that's going to do that, it's the Darkseer too. Like you have the double side lane go shove that it can absolutely cause problems around the map. I view this draft as 1-0แม้วิชั่นครับถ้าเป็นแบบนี้ก็สตาร์ทมาดีได้เล่นโถมเลยนะแต่นั่นฝั่งวิชั่นมันก็จะประคองเลนของตัวเองครับเนเจอร์เพจเพราะเนเจอร์เพจยืนเลนยากอยู่แล้วครับเจอกับทางด้านฝั่งไอ้ตัวสแนปไฟแล้วก็นี่ครับลูบิกมาดูกันต่อครับเลนกลางครับสลาด้าก๊อปปี้เจอกับแมนแปโกโนวัน He can just TP on this Lina. Lina is food in this game for a while. Especially with the natural gap ไปดิสนีย์แลนด์ the Pango, the Earthspirit, and the Furion. มันโพสต์วันก่อนที่แบบน็อตมีไปยืนอยู่หน้าดิสนีย์แลนด์ able to sit there and kind of fight back or deal with it in any capacity. So I'm a little worried that เดี๋ยวนี้ดิสนีย์แลนด์กันเถอะ a lot faster. โพสต์เป็นลางนะเพจสปิริต like their draft a lot better. So as long as they can make the lanes work and not give up too many bad pickoffs or something like that, play through the slaughter. I think Copy could be a force to be reckoned with in this game. They picked the แสดงว่าดิสนีย์แลนด์ปารีสมันใหญ่มากเลยใช่ไหมเป็นแลนด์มาร์ค Earlier we saw him ไล่นั้นอีกไปครับเรียบร้อยผมเสียด้านฝั่งอีก but yeah I thought he was knowingly going like okay I can't chase after them because it's a double ion shell melee hero combo that I just can't really beat ต้องช่างใจนะดามนี้เขาดูเพราะลูนิเตอร์เทียต่างกันด้านฝั่งวิชั่นเนี่ยเรื่องเกมเพลย์ในวันนี้นะในวันนี้แต่ดับดีมากนึกภาพไม่ออกเลยถ้าเทียเท่ากันแล้วเล่นเสถียรเนี่ยวิชั่นเหมือนจะเล่นยากแล้วแพ้ไปแล้วด้วยดาบนี้แต่นั่นฝั่งทีมวิชั่นนี่คือต้องเล่นต้นเกมแล้วได้ต้นเกมมาดีด้วยก็เลยน่าจะโถมใส่ด้านฝั่งไอ้ทีมลูนิเตอร์ก่อนนะ He's chilling. Still a lot of resources in the bank. You have the living armor as well. The living armor is going to be really nice. ดิสนีย์แลนด์ที่ไหนก็น่าไป Just try and prevent some of those cheeky kills from the roaming Earthspirit from coming Very out. good. ทำไมไม่ทำที่ไทยล่ะแดดร้อนๆแล้วก็ขึ้นเครื่องเล่นแล้วก็อ้วกแตกเลย completely bamboozled into the jungle early on. Yeah, should have a lot more to play with. Still worried about some of the rotations onto this hero, but if you can avoid some of those and get up to Mickey Mouse, you know, boots and travel, if you're gonna go the Maelstrom, fine. Monster Inc อะไรเงี้ยใส่ชุดมามัดคอร์ดแม่งน่าจะตายคาชุดไปเลยกดปล่อยกูที่อะไรเงี้ย What about the ต้องเปลี่ยนคนละ2 ชั่วโมง going to be a problem getting on top of this, Lina. What about the little saves here that Rune Eaters have, right? They have a Train Protector, Living Armor, Overgrowth, that helps. You've got Cookie, you've got Telekinesis if you get the Shard on Eki, which I think could be kind of big. Do you think that will be enough for you to be able to disengage from P-Vision to save the Lina, or are these heroes just too overwhelming in their abilities? I think you can reset the position a little, but I don't think you can ever disengage fully from the squad. If they're going to chase you down, they have infinite chased out. That's what Earthspirit always gives you. So you have to be ready to stand your ground at some point in this game. And I'd argue getting to that point is more valuable than ยิ่งตอนเย็นก่อนจุดพลุเดินขบวนพาเลทดิสนีย์เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าบูดดี้แม่งบูดดี้กับบัตไลเยียเนี่ยน่าจะอ้วกแตกกันเลยผมว่าถ้าแบบดิสนีย์แลนด์อยู่ที่ไทยนะ He had a very good game 1.
Beast is just not a low cooldown initiator. He had to play for a really expensive item in that helm. The Slaughter is going to be a lot faster here. And the Slaughter can do some serious work in this game. He gets snowball. Arctic Burn ยิงเข้ามาครับใส่หนักที่ด้านฝั่งเอ็กกี้และด้านฝั่งเอ็กกี้ก็เรียบร้อยครับไม่รอดแล้วโดนสนิทจัดการครับ Yeah, I think he could have lived there, but maybe he decided it's not worth to just limp along. Cyberclasher แทง Malik kind of being low. Somebody บอดี้บล็อกมาพาริวิชั่นมาดีครับเนี่ย round of items for everybody. ไม่ไหวครับถ้าแบบเป็นถ้าเป็นแบบนี้สู้ดับไม่ไหวอ่ะคนดู Giving up that big gold injection as Ike is just กดดันไม่ได้ก็ก๊อปปี้ถอยมา going to do his best to be annoying at least. Give some extra information. ทำงานใส่พวกชุดมัดคอร์ดจบงานทีหลับยาวเนี่ยเหมือนนั่งอบซาวน่าในตัว It's an absolutely fine way to play against Lina Treant. Not เป็น the ฮีส easiest โต lane to contest for anybody. No, we've seen the worst thing for Darkseers is when they try too much to like actually stay in lane. Right, I'm thinking about that Darkseer versus SF. Your triple raise kill. ตีเบอร์ยิงมาดูกันเลยครับ Dies again. Right. If you're not going to contest the lane, then play this way. Yeah. ด้านของฝั่งเอ็กกี้บอกถอยครับเลือดจะมิดหลอดแล้ว Clears through these camps a lot faster. Going from 30 to 50 damage is quite the jump. Notice having himself an absolutely fine early game. Top of that CS chart, he's got his helm done. He's already level 4. The wave pulls have done their job, and P-Vision play really well around this hero. There's a reason they took it early in that draft. Notice has been superb on it, and it combos really well with a lot of their 4s and 2s. Satanic Sasuke. It's going to be a powerhouse in the team fight. เตรียมเข้าหลังครับทางด้านโดของฝั่งเนเจอร์โอ้เฟดโดนซะแล้วโคยเบสเครื่องไปครับการพีซีเข้าครับผมอุ้ยแล้วเพื่อนมาซ้อนดีครับนายคลาสใส่หิน2ตัวสนิทกัดฟันสู้เลยครับโดนยกมาครับผมยังไงต้องสู้สุดใจบอกแรกมา2ครับนายคลาสได้มาเป็นดับเบิลคิวส่วนนั่นฝั่งเอ็กกี้ครับลูบิกได้ไป1ฮะนายคลาสมาดีแล้วกิ้งมาชนพอดีแล้วนายคลาสโดนอาร์ติกเบิร์นยิงหรือเปล่ายังไม่เป็นอาร์ติกเบิร์นยิงธรรมดานายคลาสเตะหินมาบอกปั้นคิวให้ครับนายคลาสบอกว่าจะกลับอยู่แล้วด้วยครับเพราะว่าเลือดหมดมานาจะหมดเอาครับแล้วก็ได้สีเขียวนั่นฝั่งโลตัสครับนาทีที่6ครับยูริงโลตัส He gets the benefit of all that XP. แล้วก็เป็น5 ต่อ 2ครับ Get some extra levels on higher level than his carry Furion. Satanic probably not happy about that, but happy to make the trade for the team overall. Does leave this Lina completely alone top. มันนี่เช็คชื่อสนิทสู้ๆจัดไปของคุณสกลานามิครับ Totally Sasuke. Like this is a good lane to attack. You're attacking the Furion, which means the Furion can't turn himself into a numbers advantage in the fight elsewhere on the map. Right. And you're kind of fighting around a Snapfire, a hero that should like to fight early on anyway. Meanwhile, the Lina is getting solo XP. He's pulling ahead of the Furion. These are kind of all the things you want. So I do like the point of attack there for Rune Eaters. I think that's a fine lane to go into. ขึ้นมาโนวัน This is a much more difficult part of the map เอา to สวอ attack. เซนที่มองเห็นนั่นอีกครับยกเทเลคันซีสตันเปิดมาเปิดโบไปโนวันซอฟต์เคิลครับแทงมาต่ออีกจะรอดหรือเปล่าอีกครับไล่ล่าไงนายคลาสเก็บด้านฝั่งอีกได้ป่ะโดนฝั่งก๊อปปี้พยายามโยกถอยครับดาร์กลอร์ดไล่มาใส่นาที่โนวันได้โคลนเบรสครับลงไว้ฝ่ายนั้นอีกก็บอกว่าตีคอไปโรลลิงบาร์เดอร์ซัดมาซอฟต์เคิลแทงมาลงต่อชิลแคลสโดนยกเทเลคันซีลงต่ออีกทีครับฝั่งโนวันแตกพ่ายบอลส่วนนั้นฝั่งสนิทครับซัดได้อีกกี้มาและด้านนี้ตียับซัดลงต่อดาร์กลอร์ดไม่รอดครับดับเบิลคิวนั่นซัดนิครับขึ้นมาเป็น9 ต่อ 5ครับผมฮีโร่มันน่ากลัวครับดูดอีเตอร์แต่นั่นฝั่งพีวิชั่นก็ซ้อนกันได้ดีครับ But an unfortunate long TP after a great team fight for the Lina. โนวันกัดฟันสู้สุดใจเสียตัวคอเสียตัวซอยกันจุยครับเข้าไปแอบเอาลูเลเวลครับอีกทันหรือเปล่าครับไม่ทันครับโนติสแวะฟาร์มป่าอยู่พอดีครับนึกว่าจะไม่มีใครไหลมาเอามาดูจังหวะรีเพย์ครับโผล่มาจ้วง1 ทีครับแล้วก็รีซีดไปสตันยัดกันมาครับเดินใส่ต่อครับติดสโลว์นิดนึงครับเพราะว่าสลาได้สตาร์ทแป๊บเดียวติดสโลว์นานครับได้หน่อยอีกตายแล้วก็ก๊อปปี้โดนบอดี้บล็อกครับโนวันครับทำการชิลแคลสหมดแล้วก็โดนเวฟแล้วก็สแลปไปครับโอเอ็มเบรสก็บอกไล่กันมาโนวันโดนสโลว์เบิร์นอันนั้นโนวันแล้วอ้อมอยู่ครับตัดสินใจช่วยดีกว่าครับโดนเวฟแล้วก็สแลปมาชิลแคลสเอากอหมดแต่โดนยกเทเลคันซีกลับมาฝั่งด้านสนิทก็เผาเลือดนะอัดเข้าไปใส่นั่นอีกตายผมก็ซัดกันต่อที่ลีน่าไม่รอดครับดาร์กลอร์ดขึ้นมาเป็น9 ต่อ 5เงินนำอยู่1 เคครับ He works towards that maelstrom. Still scouting these heroes top.
They kicked the Also heroes one. out of bottom. So อยู่หลังป้อมเลยครับทางด้านฝั่งเอกกี้โซนไปให้มาลิกครับผมคือตีป้อมเลยหรือเปล่าหรือไม่จะทวินเกตเข้าไปแก๊งใส่ด้านดักหลอดแล้วก็แก๊งช่วยดักหลอดลากูน่าเบรกครับแล้วก็เวฟจากกระแสหายไปเลยครับโดนลากูน่าเข้าไปแล้วก็ฝั่งนี้ครับจุดหัวไว้ก่อนครับโรลิงกิ้งมาไต่หินสโลครับดาเมจอัดเข้าไปทางด้านสลาด้ายังรอดไปได้อยู่นะ Another big kill on this Darkseer, slowing down that helm progression. Always nice to see. Shout out to Notice, though, before he died, he got off the wall. And he has been able to keep the creep wave out of the tower. So he doesn't miss too much farm off of that death. Efficient for him. How many times are going to go after copy like this? They are really putting pressure into this Slardar. They do not want him having free reign on this map right now. And for good reason. And the supports are not going to go to the Slardar on the side of Rune ออก Eaters, มา which ไปเยี่ยม means ไป the ผ่านไปครับ top ใส่หนักครับผมจะโนวันครับเก็บชนะตัวของฝั่งไอ้ก๊อปปี้ลงได้ครับ Rune here as well. Free resources for no one. Which means this play on the other side, I feel like it's relatively telegraphed. แกไม่แปลหนี to เลย work out for Rune แล้ว Eaters, ก็ว้า and ไป they're ครับ just ซาดานิ there a half second too late to catch Satanic. Little timings making all the difference in this game. Should be able to trade towers here, but you wanted that Furion kill, especially if Satanic went back into this lane bottom that he had the TP out of. It's a move you want to punish. We can be TP For this, the Rolling Thunder, he wants to stop. โรลิงเรือมาครับ ม้วนหลบไปครับทางด้านดักหลอด Dark Lord does a good job dodging ดักหลอดเดียวอ่อนครับ Thunder. Then that's a pretty big แล้วก็ waste โดน of ก๊อปปี้ ultimate. สกิลไปเป็นด้านฝั่งอาร์ติกเบิร์นครับบินกันไปบินกันมาเอ็กกี้ครับ Won't be able to เอ็กกี้ fly หนี out พ้นหรือเปล่าครับ or เอ็กกี้ anything. Kiz is raining in. Actually, maybe Dakalis dies. Is it หนี outside the พ้นไหม range? เลย They're not going to be able to get the มอที่เมื่อกี้ damage เสร็จ on มา Victor. บอกแรกๆกันไปครับ Hold the brace. ด้านเราดูผลิตตายเอ็กกี้ก็ตายครับผมไปกันคนละหมัดแล้วกันแลกกันมาแล้วคู่นี้ Satanic back in here defending his tower. Probably end up denying it. But this Furion got to exist. สปอร์ตเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับพี่ชายเติมหลอดโดเนทกันได้ครับคนละ30 บาทเราขึ้นจอครับพี่อยู่ในปักหมุดฉะนั้นฝั่ง YouTube แล้วก็ Twitch ครับผมเติมแรงใจให้เดือนนี้ได้นะครับพี่ He also didn't get the last hit. อยู่ในไฮกราวบอกดูเลเวลก่อนโนติสครับจะเข้ายังไงดีครับเนื่องจากว่าดาเมจไม่พอ Yeah, he did. He did. He's the most farmed hero in this game. You have to be careful of this Lina. I feel like I've been warning people about it for a while now, but like this hero is an ปี insane สกิล late เป็น game สปิน carry บลา now. ดครับสกิล2ของทางด้านฝั่งวินเทอร์ไวเวิร์นจะมีหนังสือนะ Ike is not having fun with these. ไล่มากริ้งครับผมเอาไว้อัพว่าจะเอาสกิลไหนเป็นสกิลเลเวล5ครับโนติสบอกเก็บอีกลงไปได้ครับด้านนี้ครับลงมาโดนบอดี้บล็อกครับโดนรุมซะชุดใหญ่บอกเอ็กกี้หนีไม่พ้นนะครับ But 9 class, he's making it look really good here and has secured them a 2,000 net worth lead at 12 minutes with some of these towers. ไอ้ที่มาเป็นด้านฝั่งดิเบต soon. This mid tower is healthy for now, but P-Vision own plenty of the area for stealth, chipping away at it. Diffusal for the Pango. Ion Shells can go through all these melee heroes and the Furion can connect. Very solid early game team fighting that's very efficient around the map. They're even going to get the haste rune at the 12-minute mark. One copy would have liked to pick up here with this Blink Dagger, but เอลเวอร์เอ็ดดาหนังสือชื่อเอลเวอร์เอ็ดดา This is where you'd want to get the Slardar more involved in the game. You have bots on the Snapfire. You have Alina that can connect to the fight as his bots are also done. Yes. So you have 2 boots. ไม่ได้บูดูไอ้นี่ออดิซี่รอบสื่อเลยของเมื่อวานมีตั๋วออดิซี่รอบสื่อไปแต่ติดภาคโดตา You can't find the fight. At least ก็เลยไม่ได้ไป P-Vision off the waves. Like they should be ก็ปี scared สกิล to ไป show ครั up บ some of ทาง these ด้านของ waves. ฝั่งลูบิกครับได้ซอฟต์เคิลเห็นว่าคะแนนเยอะเหมือนกันนะได้ 98% ของเว็บมะเขือเลย 3-man smoke up from Rune Eaters. Gotta show that they're a threat. ผมได้รอบสื่อ iMac ไปเมื่อวานเนี่ยไม่ได้ไปเพราะว่าติดภาคนี่แหละจริงๆได้ตั๋วรอบสื่อเยอะมากซุปเปอร์เกิร์ลก็ได้อะไรก็ได้หมดไม่ได้ไปก็คือติดภาค And P-Vision. They're the ones who are going to make the move here. ซอฟต์เคิลแทงครับชิลแคลร์ครับด้านของฝั่งอีครับจะรอดเปล่าโผล่มาต่อยครับทางฝั่งนี้ด้านโดนโนติสจะบอกเกมนั้นอีกลงได้ครับเรียบร้อยครับโดนไล่บีบเลยสกอร์เป็น14-7ครับ Not the worst smoke break. มันจะไหวหรือเปล่าไม่รู้ครับทางด้านของฝั่งทีมเนี่ย A lot of time wasted for these 4 heroes top, and you get your carry out. You'll take that.
straight into an ancient stack as Rune well. Easter About 13 minutes, and once again the carries just start abandoning that safe lane area. หนังดีต้องไปดูลงคงไม่มีเวลาไปดูหรอกพี่น่าจะรอมันเข้า HBO แล้วก็ค่อยดูเอาผมไม่ค่อยมีเวลาออกไปทำอะไรวันหยุดก็ต้องนั่งทำงานต่อชีวิตมันเศร้าและเวลาหนังพวก HBO เข้าเนี่ยผมดูประมาณ5วันถึงจะจบเรื่องนึงดูทิ้งไว้20 นาทีก็หลับแล้วก็ค่อยมาดูต่อจนจบ P-Vision swarming all over it. It is an amp damage bottom. Every fight I mean, Copy's not sure. Can I take it? Can I take it? Will I die if I go and take it? Blinks away at the first side. Cyberclasherแทงไปทางด้านฝั่งเอ็กกี้ครับ There's no one on the other side. Goes for TP. ว้าวแล้วครับตรงนี้วินเตอร์เคิร์ดเปิดครับ And that is Winter's Curse. มาอีกทีโดนเอ็กกี้โดนหัวโดนชิลคลาสมาได้โดนฝั่งเอ็กกี้เรียบร้อยครับ Seems to be fate. Nice room to stag though. Gives you a lot more single target burst damage threat on the map right now. So if they're not able to make action happen with the slaughter, ผมชอบหนังพี่โนแลน because it does seem like Rune Eaters are just kind of chilling for farm. ยังไงก็ต้องดูอยู่แล้วแหละไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง Double boots of travel. หนังของพี่โนแลน Map presence right now that you can play a little greedily with. Like you're not going to fall too far behind. อีกร้อยนึงครับขึ้นมาเป็นบลิงครับทางด้านฝั่งไอ้ตัวแพงโก Always probably going to outfarm you a little bit. Just with the jungle efficiency with Wrath of Nature across the map. However, I think you're confident you're Lina Slar for a long time. It will come down to late game teamfight execution. มีบลิงขึ้นเติมมาทางด้านฝั่งตัวของไอ้แพงโก will absolutely decimate the fight. Same with the big vacuums, right? If you can vacuum 3 or 4 heroes in this game into some Pango spells or Spirit spells on top, วาร์ปลงมาซัดเลยนี่ครับ fight could just be over. ฟาร์มต่อในด้านฝั่งเอ็นชินคลิป BKBs will be a big deal for Rune Eaters in this game. You're going to want them on multiple cores for sure. ต่อช่องซูปไลน์นะครับคนเดียวแล้วก็โดเนทกันได้โค้งสุดท้ายครับ At least Rune Eaters will still have effectiveness against the BKBs with overgrowth, with being able to have bash from Slardar. For sure. They're not too worried here. All right, well, there's the shard. There's another timing for the Slardar that he usually wants to play through. Blink Crush is all the more deadly if you just get an instant Corrosive Haze on these heroes. You also almost have level 12 on Malik. Oh, he still wants his Blink Dagger. They lose another power rune. Luck has not been on Copy's side this game. So it could take damage. Has about 10 seconds left. Both sides have vision here, but one side is smoked up. They're going to be the rolling Copy. Copy put in the corner ชนมาก๊อปปี้สกิลออกไปด้านชิลคลาสวางวอลริก้าลงไว้ครับผมเธอฝั่งก๊อปปี้ไม่จะถอย Most of the rolling thunder is going to be out here. Can look to go back in. Yeah, definitely. Got some big spells out. They're just on the run. No interest in reinitiating that fight. I feel like they're playing a bit too scared here. If rolling thunder is down. There are some small openings in this game to potentially take advantage of. It's not easy, but even never if it's easy not against like the top team. Forcing a team fight, just taking some of that map area away, right? 15 ต่อ 15 ต่อดาวของด้านลูนิเตอร์เริ่มออกดอกผลแล้วอย่าให้ถึงลีน่ามันของเยอะจัดแล้วยืนยิงฟรีไม่เอานะแบบนั้นนะละลายหมดแน่นอนพีวิชั่นแทงมานาตัดหมดครับกดการเดนสปินทันพอดีก็ถอยได้แล้วก็ปีด้านฝั่งนี้แมกนีไทป์เปิดมาในคลาสบอกไม่สามารถปิดได้ครับตัวก็ปี้ก็บอกโดนไล่ต่อครับเรียบร้อยครับอ๋อยังดีได้จุดหนึ่งครับผม He just has no game on this Slardar. No. Hounded from minute 3 or 4. Can't show on the map. Can't get the fight going. เลดเกมใครน่ากลัวเลดแล้วครับ I mean, it's probably the worst farming เลดของลูนิเตอร์ดีกว่าหน่อยครับถ้าของเท่ากันนะ Yes. AFK hitting neutrals like every other core beats him out. แต่ผมแอบคิดว่าพีวิชั่นน่าจะเลดดีกว่าเพราะว่าสื่อไม่รู้ว่าแปลงร่างเป็นตัวคอหรือเปล่าได้ของเยอะจัดเลย For sure. เพราะดาเมจตัวแมกนีไทป์ก็น่ากลัวกันแล้วเซฟดีด้วยกระชากคอเสื้อได้ Plus the damage, so this is the carry Lina talent. ไปลิโซเมจิกรีซีดเปิดสแต็กครับที่ 5% นะ Pretty nicely here. Great game for the Magic Resist actually. ดาเมจมันดีเนาะใช้ได้ลีน่าดาเมจ 200 ตัวมันก็เลยออกแบบบูทวาร์มาฟาร์มได้ออกเซปเตอร์มาบินยิง I think we both have wanted them to be a little bit more active, searching for kills. อุ้ยอันนี้ก็เฝ้าเลนอยู่นานนะครับอีกครับโดนนัสนิกแล้วก็โนวันการไหม
เมกาคิดว่าซานิกครับราดเอาเจอว้าไปจับตัวได้รัวๆครับทางด้านฝั่งซานิกครับแล้วก็ว้าฟาร์มต่อถือว่าเล่งเงินสู้กับลีน่าแล้วตอนนี้ลีน่าก็ว้าใช้บูทว้าโยกไปโยกมาแข่งกันครับสปีดมาจะจับลีน่าวางกำแพงโดนซะด้วยครับโนติสแต่ว่าไกลเกินไปหลังโดนหรือเปล่าครับโรลลิงแฮนเดอร์มาไล่อยู่ครับจะจัดการคดีจัดการนั้นมาลีก่อนแล้วกันง่ายสุดครับเอาตัวง่ายไปก่อนสลาด้าจะเข้าถึงตัวซานิกกวาดทิ้งไปเลยครับด้านของเฮอริเคนไพครับผมไม่สะบัดตัวโอ๊กล้นล็อกขาลงต่อที่โนติสไม่รอดหมดเจอด้านฝั่งลีน่าคอตายไปครับด้านฝั่งนี้ก็แถมซัมมอนตัวละ250แล้วโนติสไม่รอดตัวละ100ครับเป็นเซนทอร์ครับเอาเฮมเล็กมาไม่ใช่เฮมใหญ่แองโกตอนนี้จะเป็นเซปเตอร์ครับผมโนวันจะอัดดาเมจเพิ่มอีกเดียวโนวันครับจะได้ช่วยด้านซาตานิกหน่อยดาร์กลอร์ดก็ฟาร์มไปครับขึ้นมาเป็นด้านดราก้อนแลนส์และเป็นเฮอริเคนไพต่อตามจับไม่ได้สิครับต้นไม้นี่สเปซดีจัดเลยครับมาวางสกิล1สแปมเรื่อยๆฮะเข้าทวินเกตไปแล้วครับอีกสแกนมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับนายคลาสบิงมาเตะหินไปไซเลนต์ครับผมแล้วก็โรลลิงชนมาต่อครับตบดาร์กลอร์ดได้มาสไลด์มายิงต่อย1ทีดาเมจจะปิดลงหรือไม่ครับยังไม่พออุ้ยมิสเตอร์เคิร์สสวยครับดูคลิตครับแล้วก็เก็บคู่เลยครับจังหวะนี้เอ็กกี้กับดาร์กลอร์ดไปหมดเลยแล้วก็โดนครับโนติสโยกหลบสแคตเตอร์เซิร์ฟก็วิ่งพิวครับกระชากคอเสื้อดึงใส่เล่นก๊อปปี้รอเพื่อนมาเสือแล้วชิวคลาสลงต่อโรลลิงมาชนเข้าย้ำต่อย1ทีซันลงไปตบเดินฝั่งก๊อปปี้ได้บอลแล้วก็สไลด์มายิงเซอร์มาลิกไม่รอดการเป็นเสียก๊อปปี้แล้วมาลิกครับทางด้านฝั่งพีวิชั่นเติมไวฮะโกบอลคอมโบครับมาแบบรัวๆครับวางซ้อนกันแบบดีจัดครับ The chase down potential, the mobility, especially with Fear and Darks here at the same time. You're going to get all the lanes and you're going to farm so much gold. One bad team fight in this game is going to be 6, 7, 8K net worth going P-Vision's way, and probably an objective on top of that. That was max range. Winter Curse. It really was. And now 22 kills in โรลลิงซับเคิลครับแทงมาเตะผ่านหินไปก็ปีแต่บอลเส้นฝั่งมาลิกก็ไม่รอดมาลิกเดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้ครับ Going to be a round of items ahead. They're going to get Roshan, a Satanic for, or excuse me, an Aegis for Satanic, not a Satanic for Aegis. Satanic. It would be cool. And สีหน้าเริ่มคำเคลียร์บอกลุยเตอร์ครับลุยต่อครับ he could be hyper aggressive. He can teleport wherever he wants. Also might stifle this Rune Eater's move right now. They're ใกล้ที่สุดตอนนี้เป็นซาทานิกครับแต่ซานิกวาร์ปทันไหม target. โอ้โห my god นิดเดียวครับ You want the smoke to land on the rest of the team if you can. Yeah, no doubt. วินวอลมาตัดสโมกครับเซนที่ยัดหน้าบอกโรลลิงแฮนเดอร์รอครับเจอหน่วงไว้ครับจังหวะนี้ครับหักล้อชนต่อครับเชนซีหนักแล้วโดนใบด้วยครับโอ้โหใบสวยครับทางด้านฝั่งนายคาร์ดต้นไม้ล็อกล้อไม่ได้ครับผมจังหวะนี้แล้วก็เรียบร้อยไปคู่ครับซับเคิลแทง2มาต่อโนวันครับยิงใส่ได้ซานิกกัดฟันสู้เตะมาต่อสโลแล้วก็ใบรอยทีครับทางด้านตัวของฝั่งเอิร์ธสมิธแล้วก็หมดดง4ตัวแตกพ่ายครับซานิกติ๊บเบาให้มาลิกเลยฮะเงินนำไปตอนที่ 12K ตาย4มีเกียวครับทางด้านฝั่งลุยเตอร์น่าจะทีมไวครับเรียบร้อยครับโอ้โหแลมเพจครับปวดซานิกแลมเพจโอ้โหมันเดือดจัดออนไฟจัดครับโอ้ my god โอ้ The threat's supposed to be the Slaughter Arena and maybe an Overgrowth Lane. แลมเพจครับ a dispel item. Now he has BKB available. ลงมาเก็บงานแลมเพจต่อครับโคเลนปุ๊บเอาเลยฮะ For the young gun here as he is just สู้ไม่ไหวแล้วครับชันตัวลูดีเตอร์ครับเนี่ยโรลลิงเดอร์โดนใบครับจากด้านนายคาร์ดครับนายคาร์ดกิ้งไปหาลีน่าผมดูนายคาร์ดไว้ดีๆครับนายคาร์ดกระชากลีน่าออกจากไฟผมแล้วก็เนี่ยเข้ามาใส่เลนลีน่าต่อแล้วเตะครับแล้วก็ชนต่อยทีครับไม่ได้เล่นแล้วลีน่าครับคุณเจิ้นนะครับกีมา1เมมเบอร์ครับเดี๋ยวอยู่คุณเจิ้นครับล่างมาอีกทีครับผมอาร์ติกเบิร์นยิงเข้าไปครับเดินยิงต่อครับใส่หนักที่นั่นก๊อปปี้กระสุนแปรหลังมาผมกดสติ๊กใหญ่ครับเข้ามาจะเคิร์ดสตันยัดไว้ครับโคเอ็มเบสไว้ก่อนแล้วกันฮะกลัวโดนสวน
ยังไงดีครับปล่อยเลยครับปล่อยก๊อปปี้ไม่มีวาร์ปนะทางด้านซาดิกวาร์ปซ้อนบนดีกว่าครับจัดการทางด้านตัวของฝั่งเทียนไม่ได้ขยับครับขอบคุณวากานะครับกีบอีกหนึ่งครับขอบคุณครับเป็น6-6ครับผม6-6ครับเลขปีศาจลายยาวไปอยู่ครับผมขอบคุณสปอร์ตครับในช่วงท้ายครับเดี๋ยวจะไม่มีเกม3ครับเดี๋ยวไม่มีอะไรดูต่อครับสปอร์ตก็ได้ครับเติมแรงใจหน่อยฮะใส่เลนส์มาแล้วก็เตะฝากมาผมไม่ได้ครับต้องกิ้งชนเท่านั้นนะครับ Satanic just threatening the TP on this Lina top with the ward sitting in that jungle. Top B ครับโอ้มาละลายคีฟต่อครับ Pretty awkward. Nicholas, love the early gem pickup when you're up like this. ด้านตัวของฝั่งโนวันก็ได้เซปเตอร์ครับซาดานิกไอ้นั่นทาวเวอร์ต่อเคลือบครับดันกันไปมากาไปอีกหนึ่งเป็น6-7เหรอได้เลย6-7มาอีกหนึ่งเมเบอร์เป็น67เมเบอร์6-7 exactly where Dark Lord is. ถอยออกดักหรอครับมาครับทางด้านฝั่งโครออฟเฟรม You're not sad about it by any means. Not at all. 6-7 Pings bottom. Like the second anybody from Rune Eater shows on a wave, they are being attacked. They're gonna send. อยู่ไม่ไหวครับพี่ต่อปีสกิลไปชิวคลาส 9 class bottom to try and chase him down here. All he has to do is land one stun. That's probably enough for Satanic to complete his TP. กลิ้งมาเห็นแวบๆครับไม่ทันครับผมผ่านหน้าผ่านตาแช่ล่างอยู่นานครับทางด้านฝั่งก๊อปปี้ทำไมเล่นดูอยู่แล้วสู้เชิงไม่ได้สเปราไปครับผมจากนั้นมาลีกเรียบร้อยโดนสายฟ้าช็อตต่ออีกทีโบมาแบบง่ายๆชื่อต่อไปเป็นด้านฝั่งออคิดครับแล้วก็ปัดตรัวเลยครับซาทานิกด้านลีน่าได้เป็นเฮอริเคนไพร์แต่ยังไม่มี BKB ไหมวาร์ปดักเลยครับYou just never look back. Double wards up here. They tried to find it. Found neither of the wards. TP ไปคู่ครับมีเอจิตอยู่นะครับทางด้านซานิก The weirdest ward I feel like I've ever seen. Yeah, this one I was talking about. Vision. I think it got placed when they were making that team fight and the trees were cut. Yeah, that makes sense. Let's not criticize it too heavily here. That's fair. That's fair. Full Silver Edge done as the Lina finishes Hurricane Pike. So the Furion is definitely ahead by a little bit here. Entire item. ซาดานิกครับแปะใส่ก๊อปปี้สเปราครับ I mean, he's still looking for a harpoon to get out of these. บอดี้บอกมายีกดมาไล่ต่อแล้วก็โรลลิ่งมาบอกตัดให้เนกี้ลงไปนะครับโรลลิ่งชนมาครับห่างหลังกลับแล้วก็ชนมาต่อแล้วถอยกลับมาโนวัน The funny part is Rune Eaters don't really have a choice in the matter. Like it doesn't. Oh, the kick out. ชาวเวอร์เอาตรงนี้ว่าไงมาลิกไม่รอดบอกซาดิกเก็บมาลิกลงไม่ได้ครับ He already has all of that. สกอร์มาเป็น32-9 20 เคฟกันขอด้านฝั่งวิชั่น6-7ในชิดแชทเท่ไหมไหนดูดิ Very available. 20K gold league. 7 Took him about 5 minutes. The perma shovel. Yeah, what is that shovel doing? And that is it's the neutral item, right? But the tree got cut down while it was. เท่จัดเลย 6-7 So now it's shoveling for eternity. Trying to dig up some hidden treasure. You're gonna need it in this game. Dig away out of this map. 6-7 Hey guys, I found 20,000 gold. if you found, let's say 10,000. You'd be even between your two carries. What would you give? That is correct. คุณสักร้านนามีนะครับ100 บาทครับเติมไปครบ 30,000 อุ้ยขอบคุณครับคุณสักร้านนามียาวอยู่ครับ Is it all on 1 hero or is it 2แรมเป็ดครับผมของคุณสักร้านนามีด้วยครับขอบคุณครับ It goes up 10%. ขอบคุณนะครับยาวอยู่คุณสักร้านนามีนะครับ Oh, look at that. โรลลิ่งเดอร์ชนมาครับแล้วก็ก๊อปปี้นั่นฝั่งไอ้ตัวบัตเตอร์สแมชไปเฮ้ยอะไรฮะปล่อยนั่นฝั่งพี่โนวันลาดไปแล้วเปิดแม็กดิไทมาครับผมช็อตไปเรื่อยๆชิวการเปิดมาแบบนี้ครับรวบสักกำแพง2ตัวหมดแล้วก็อาร์ติกเบิร์นมาด้วยวินเตอร์เคิร์ดเหมือนเดิมครับจัดการสมองแล้วเตะผ่านกำแพงต่อ1ทีครับกิ้งก็ถอยหลังไปเยอเชลจีมาแล้วเทเลพอร์ตย้ำลงต่อโดนตีสตันมาดอกนี้ครับคอติดพอดีครับทางด้านนี้มอร์ติเมอร์พยายามจะช่วยหมดแต่ไว้ดอกวุ้งกรอนจับแล้วเตะขึ้นด้านฝั่งดาร์กลอร์ดเตะแล้วเตะเลยครับในคันกิ้งดอกสุดท้ายเฟย์มาตามเข้าพอดีครับแล้วไม่ตายหมดนะครับตายจนได้ครับผมทางด้านซานิก็ซอยด้านหลังต่อด้วยอีกไปวาร์ปกลับไปเติมเลือดก่อนเดี๋ยวค่อยมาใหม่ฮะ The execution was here today for P-Vision.
Honestly, this Esports just looks ดันกลางมาดีครับผมทางด้านฝั่งโนวันนะ It's a flex hero. ด้านบนไซนิกก็ทำการตีทาวเวอร์ต่อครับ For his kind of weak early game, he seems like the strongest. แล้วอัดบาแรกไป Like what he does just breaks the game completely with the chase down, the map control, the team fighting, the displacement, the save with the grip now that's guaranteed. You have to have a game plan for this hero on the team. บาแรกเสียไป2 ทางครับด้านตรงกลางแล้วก็ด้านบนนะหรือเปล่าตรงกลางไหลต่อครับซาทานิกครับ Right, it's like you're kind of guaranteed you're not going to win that lane, but you are going to get by with enough. สปิดไป2 ทางเพื่อเปิดแมปครับกระจายออกแล้วก็พยายามเปิดแมปเรื่อยๆครับจำมาตรงต่อก๊อปปี้โดนสวนเกือบตายหมดทางด้านฝั่งมาลิกจำใส่ซานิกก็เกือบตายถอยกลับไปเติมเลือดนะโรลลิ่งทันเดอร์ชนมาก็ไลท์โนวันบังเกิดอีก1 คนครับบินหลบทางด้านฝั่งโนวันไปก่อนดังหลอดเจอนายคาจะเตะจะดึงครับไม่ทันครับเมื่อกี้จะดึงเข้ามาแล้วก็เตะครับผมไม่ทันนะสักหน่อยครับผม One more damage upgrade for him. Just never got a chance. แต่ใช้ทางด้านฝั่งไอ้นี้หรือเปล่าเฮอริเคนไพ่พอดีครับก็เลยเด้งออกไปได้ครับ Ran away with this series. Luxury item time for P-Vision. We're only 30 minutes in. Amp damage in the river. No one. He's going to be a nice little lad. He's going to leave the bottle for. กิ่งมาเช็คกับผมมาฟาร์มแล้วฮะเอเซนดิซิลเลอร์2ครับ2ไปหน้าปากทางครับSatanic, who is once again getting 1,000 experience per minute. A little less impressive on Furion than SF, but still crazy good. Luxury. Disperser. กดไป18 ตาย 1ครับทางด้านฝั่งซาทานิกเกมนี้ To assault the Lina. Dark Lord's gonna วิ่งมาดึงครับผมแล้วก็เตะครับทะลึ่งจริงๆครับมือไวครับแล้วมีตะเคิร์นมาครับเกือบแล้วยกเซฟมาก่อนนะเอ้าเฮ้ยยกไปฆ่าเพื่อนโอ้โหทำอะไรครับน่ามาลูบิกครับยังไงวะน่าหนักแล้วนะแบบนี้ไม่เอานะทีมไว้ชัวร์ๆบอกจีแล้วลูนิเตอร์ครับโอ้โหเขามีเตอร์เคิร์นอยู่ยกไปฆ่าเพื่อนลูบิกโอ้โหอะไรนะจบกันไปบอกก็จีครับคลีนไปครับทางด้านตัวของฝั่งเนี่ยรูนอีเตอร์ครับผมพ่ายครับ A nice run from Rune Eaters. I think they surpassed a lot of people's expectations. I don't think they're going to be too sad about this. เข้าไปสู่รอบ4 ดีครับ You were just trying to get in here in place of Dota, learn along the way. เข้าไปเจอกับด้านฝั่งทีม Yandex ซะด้วย P-Vision, they're top dogs for a reason. They're just going to slap them down here and say like, no. You had a nice run, but we are the real deal here. There's not going to be any choking, no shenanigans. ลูนิเตอร์บอกไม่ไหวแล้วจบไปครับ Our game very solid, and the second you mess up, they just take the entire game over. And the scary thing about this team is, you could say like, yeah, this matchup's very one-sided, but we've seen P-Vision do this to other top dogs in this event. Like they are capable of doing this to anybody. That's the scary part about this team. When they have a carry for Satanic that can both scale and join their early game, I think this team is the most diabolical. Like that's why the Kez, the Furion, this archetype of hero, it's insane. You see killed. He always ends up with these KDAs that come out of nowhere. It's like you click them, it's like 15 minutes in, he's like 10-1. You're like, oh shit, here we go again. You know, like, you just feel that coming. So you can't let him get away with this kind of play style and this archetype of draft. And we'll see who can challenge it as this team goes deeper in the event because, man, they look good. The team to challenge it is Yandex, which, again, these are the 2 teams coming into this tournament who were the favorites, without a doubt. Many of the teams are talking about how good Yandex is. P-Vision have been really consistent for all of 2026. They've been pretty good. A lot of first places and looking very good going into the tournament especially. So this matchup on Saturday, Yandex versus P-Vision, I feel like that's going to determine the favorites for the grand final 100%. It might give a slight edge to P-Vision just because I think their drafts have been on point. Like I think Puppy is doing some work in a lot of these series and they're very confident in it. All right, well, that was a fantastic performance by P-Vision, and well, we saw Rampage from Satanic. Let's see what he's up to. Yes, we are here on stage with Satanic. แล้วครับเราอยู่บนทางสเตจครับผมกับซานิครับ Up against Yandex later on. Let's give him a quick shout. ขอเสียงหน่อยครับ Satanic, congratulations on the way. A big moment for you, but it's no secret แล้วเขาจะเจอกับยันเด็กทีหลังครับผมส่งเสียงเชียร์หน่อยแล้ว here at the tournament. Do you think that ขอแสดงความยินดีกับชัยนาทช่วงเวลาสำคัญสำหรับนายนะ People can แต่ไม่ read ใช่ you better ความรัก in ถูกมอง games ว่าเป็น because หนึ่ง there's ใน so ทีมที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ flaws in games out there for you. Not really. I think คิดว่ามันเป็นความเพิ่มความกดดันมากขึ้นไหมแต่ดูเหมือนว่าคนอื่นจะอ่านเกม
ออกได้ดีกันนะ about how we play good or bad. That's ในเกมก็มีวอร์ดมากมาย You're playing Rune Eaters on the other side. There's not as much visible out there for preparation. How do you prepare for this game and in games like that in general? I mean, PP just preparing drafts แต่ว่าเล่นไงก็พูดถึงครับกำลังเล่นกับ Rune Eater to really trust ในอีกด้านหนึ่งไม่เห็นการเล่นในการเตรียมตัวไงก็สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมทั่วไปผมก็ Why? Any reason to not make any changes? I mean, I think we have a lot of heroes in pool, and we like just change them. รู้ไหมบางคนเลือกฮีโร่ใหม่กันทำไมยึดติดกับฮีโร่เดิมๆแล้วใช้ได้ผลทำไมฮะก็มีเหตุผลที่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยว่าเราก็เล่นกันเพลินๆนะเล่นกับพูฮีโร่แล้วแค่เปลี่ยนพวกมันทีนิดให้เราหน่อยเท่านั้นครับ And in general, what do you expect out of that game? ฮีโร่เดิมแต่เราเปลี่ยนมันในทุกๆเกมนะแค่นั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไงWe'll win tournament. I think it's gonna be like hard for us, and for them, I think it's gonna be hard as well. So it's gonna be fun match. คิดว่าจะคาดหวังอะไรจากเกมนั้นก็คิดว่าคาดหวังว่าในซีได้ชนะนั้นในทัวร์นาเมนต์นั้น Say something back to Yandex. Come on, get them ready for that game. I'll destroy you guys. Oh, say that with the big word. Speaking of which, you're gonna get to destroy your opponent's key for Rune Eaters. So let's bring over P-Vision. Come on over, gentlemen. Come on over. They're discussing the game because they're in their heads. They're already prepping for the next one. That's how it goes, right? Yep. Always on point. Always ready to go. P-Vision joining us on here because it's time to crush some key. Let's go all together to the back, my friends. It's time to crush your opponent's key. And I know you've gotten used to doing this here. We're going to open our door. We're going to reveal our crusher because it's time to get this one done. Rune Eaters are out, and gentlemen, you're going in. All of you coming in. Noticed is going to be the one to crush the key in this one with the rest of the team around him. He's got a close POV in all of this. ไม่มีใครอยากบ่นมันเป็นหน้าที่ที่แบบใครอยากทำก็ทำไปกูไม่ทำเลย Look at it coming in closer. Noticed, ready to take them out. P-Vision victorious. Rune Eaters, they are out. เรียบร้อย The crush. นายคาร์ดบอกกูยืนข้างนอกแล้วกันกูกลัวนายคาร์ดบอกเฮ้ยอะไรวะ The machine. We got a few more weeks to go. That's the key done. That's Rune Eaters out. And that's P-Vision moving on to play Yandex later on. Congratulations, gentlemen. That is it from here today. Let's send it to our panel and break this game down. Oh, there was still a little piece left in the crusher, I believe. The extra push was already crushed. Definitely very nice. This is equivalent to fountain farming in Dota 2. You're just waiting that one last blow that they're going to do. But yeah, he really crushed it. He pushed it in. The Keymaster also almost couldn't get it out. He couldn't. We didn't see it at the end. He's still trying. I'm seeing right now. There's still being effort put in. I'm sure we'll get that sorted. But this game also, Rune Eaters was crushed. And we did see a clear difference, I think, Effie, in terms of play. Yeah, I mean, honestly, they were just better. Like, every move they made was better. The laning stage was better. Every time Rune Eaters tried to make a play, it felt like P-Vision had such a good read on it. 9 class in particular, I felt like he knew exactly what Rune Eaters were going to try, and he made sure to be there preemptively with his Earth Spirit, and letting it go is a big mistake. You cannot give this team Earth Spirit. Yeah. เอเป้บอกว่าโดยเฉพาะในคลาสนี่รู้สึกว่าเล่นเป๊ะมากครับแล้วก็เล่นได้ดีกว่าจริงด้วยครับทามมิ่งอะไรเป๊ะหมดครับ Journey ends here, but nothing to be ashamed of. I think they should be very proud instead because they made quite a lot of things. มีรูนอีเตอร์อีกแล้วการเดินทางพวกเขาโชคร้ายมากครับที่จบลงแค่นี้ครับแล้วก็ไม่มีอะไรต้องอายครับสำหรับรูนอีเตอร์ภาคภูมิใจมากๆครับด้วยซ้ำเพราะว่าทำอะไรหลายๆสิ่งที่เซอร์ไพรส์มานะครับผม Whoever wins the next series between them and Yandex is going to be winning the whole thing. Oh, that was spicy. I don't think he was very wrong. Confident there as well. And yeah, for Rune Eaters, 2 months and 2 days. That's how old young their team is. So coming top 8 here at EWC และในสิ่งที่สนิทพูดในสัมภาษณ์ก็คือหมายความว่าถ้าพวกเขาชนะยันเด็กสมองก็เหมือนว่าชนะทัวร์นาเมนต์นี้ไปแล้วครับโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น Do get outclassed by P-Vision. I think that's มองโบนี่ว่ะ with the Earth Spirit Dark Seer
Oh my goodness, that is just dirty. Every lane getting pulled. And this was supposed to be a lane where also Dark Lord was able to get a lot out of. He did. I think this was the lane where he was staying on top of the network, so they played the lane really well. The one thing I didn't really like that they did have is this double boots of travel on like your position 1 and 3. Like in theory, it should match the aggression that P-Vision's bringing, but also your team fight is not as powerful as theirs, especially if you're playing it from behind. It feels like there's ลาคอนบอกว่าเลนเขาทำดีนะลุยเตอร์แต่ว่าไม่ชอบการเบิ้ลบูทออฟทาวเวลแล้วก็หนีฟาร์มไปแล้วก็ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ไม่ได้ส่งพลังเท่านั้นฝั่งไอทีพีวิชั่น running at them, they are getting a pick off which they can't really respond to, so a lot of the times these bots, they're not really getting the value out of it. Yeah, but I just also think they mis-executed a little bit. Like at some point in that game, it felt like P-Vision were the ones making every single move, and we didn't really get to see Rune Eaters trying anything. Lina was being run out in the jungle, or someone was getting teleported on by Satanic in that bottom lane, that lane, if that's what you're gonna call it, and they just could not react. I think for Rune Eaters, I do believe there was a window of time where ครั้งที่ลุยเตอร์พยายามทำอะไรสักอย่างครับเหมือนทางด้านฝั่งซานานิกำลังจ้องจะเล่นคนอยู่แล้วก็วาร์ปซัดอย่างเดียวซัดลีน่าไม่อยู่ครับ 7 or 8, I don't remember when it was exactly, but when they ran in with Treant, if Lina had connected maybe a few seconds earlier, we would have seen a different outcome. But again, P-Vision read every move and they were there. เสียงมันปุดวะ They were there, and in a game is that one-sided is pretty tricky choosing an MVP, I'd say. But it was เสียงมันจะเครื่องผมเปล่าวะผมขอเช็คแป๊บนึงเสียงมันปืดฮัลโหลเดี๋ยวย่าลองรันเพลงหน่อยเสียงมันปืดจริงด้วยเสียงจีทำไงดีวะถึงหายฮัลโหลFight into it. He's so good at laning, but then also joining fights, but then also farming at the same time. Like as a carry player, he's capable of all 3 things, and it doesn't feel like he has one specialty anymore. When in the past he used to be more of a hard carry, now he just kind of does it all. And in this game too, on his VSION, he just delivered. What can you say? Bro is getting a global TP rampage. Yeah, a lot of momentum. Like this guy really rides the momentum that he does have. A lot of a lot of the times you'll see team sacrifice for him, knowing that he is going to be like, there's a lot of players, but also something that he talked about is the trust that the drafts are going to be working out, because he says, you know, Papi, he picks the heroes, we play the heroes. It sounds easy, but it does take a lot of trust because, you know, we don't have information that we're seeing so far at EWC, but also prior to the scrims. I assume those are also going really well for them because everything seems to be on point. ฮัลโหลเทสเสียงแป๊บนะขอดูทำไมเสียงมันฟลัดวะชิบหายแล้ววะขออนุญาตเปิดเพลงแป๊บนึงมีเสียงจีไหมก็ไม่มีนี่หว่าเป็นที่ฟีดหรือเปล่าร้อนหมดแล้วเสียงก็ไม่จีSo he is the classic carry in the sense that he, at every stage of the game, has a vision and is allowing his team to play off of that vision. Maybe then extra value having him on a hero like Nature's Prophet that adds value everywhere on the map. Oh, he sees everything. Yeah, he's ready to join in some of these early engagements, and I think we also got to give credit to Kalis. He has been on point with these curses, the chemistry that they have between him and Notice with the vacuum and the curses, like he pulls him back. It was just beautiful to watch this time around, and just the whole squad, it seems like everything is clicking for them, and this is what you want to be seeing, like this confidence, like this dominant performance that they are like transitioning from the group stage into the playoffs and saying, you know, a couple of days that we had off, like we still understand everything's still working for us. Yeah, still very much on top, and unfortunately, of course, on the receiving end of this series was Rune Eaters, and we'll say goodbye to them with some final words from Eki. Hey, I'm here with Eki from Rune Eaters. Just got knocked down of the tournament. Tough loss there. What are you feeling right now? We feel pretty devastated, of course. I mean, losing sucks. But I think still quite satisfied that we still got to beat some teams. We still got to go to the last 3 days of the event. Like top 8 is not a bad result, but obviously we wanted to go further. We wanted to do more.
such as life. Alien We come back stronger next. Yeah, I mean, there's 24 teams in the tournament. You got top 8. That's amazing. You guys won 70K. You got club points. A lot of good things going for you. What was different about today versus yesterday when you guys played? Because I know you guys were firing on all cylinders yesterday. Everything looked good. Why did today look one-sided? I think today it's the nature of our opponent. I think they เล่นสุดยอด had ได้ a หวาน very ครับ good แต่ทุกอย่าง strategy ดีหมด going แต่ into วัน us. นี้ They had ถึงแบบ the โดน way they ฝั่ง played เดี the ยวละ map was very punishing for us. ว่า I วัน think นี้ we มัน didn't have the best ธรรม answers. ชาติของคู่ต่อสู้ We เราครับ kind of had เขา to มีแผนที่ดีมาก improve ใช้ as สู้ the เรา game ครับ was going on. เขา So มี I วิธี think เล่น they just did a really good ที่ job, มัน honestly. มีแผนแบบจัดการเราเยอะมากผม And they kind of stopped us ผมคิดว่าเราไม่ in มี our tracks, you know, in a lot of ways. แนวทางที่ดีสุดเราก็ต้องปรับปรุงกันต่อไปครับในเก I ม think ที่ they're just ต่อ a ไป very, very strong team. Like แต่ one เขา of the คิดว่า contenders. พวก So เขาเล่น that's ดี just มากๆผมแล้วเขาก็ Yeah, I agree with that. They จัด definitely การ improved เรา a ไว้ lot. ได้ What's it like ใน playing หลาย in ๆ ทาง those ผมแล้วก็ game คิดว่าเป็น two ทีมที่แข็ง moments แกร่งมากๆครับ where it feels like เป็นหนึ่ง you ใน can't even kill a creep wave. Like, what ผู้ do ที่ you แบบ even do? What แบ do บ you จัด find on การ the map? เคาน์ Like, เตอ where are ร์ you ดับ supposed อะไร to ได้ go? ดีมั้ยก็แค่มันเป็นแบบนั้น I think in those scenarios, you know, everyone already kind of feels it's coming close. You just always have to like ผมว่า be ลู optimistic ดิเตอร์ and เก็บ go look คี for ย์ the ไม่ได้ one เลยครับ play. ทำอะไร Even อยู่ at ครับ the ตอนนั้น end เจอ there, อะไร you บ know, นแผนที่ we're ควรจะ like, ไปไหน okay, well, we're gonna คิดว่า get ใน PV, สถานการณ์แบบนั้นรู้สึกว่าในการมันใกล้จะมาแล้วอย่างเงี้ยก็เลยต้องมองโลกแง่ดีหาจังหวะให้ได้เสมอครับตรงนี้ก็ถึงตอนจบแล้วเนี่ยก็โอเคแบบ even come to it because they just attacked us before that. เราจะไปตี That's the kind of thinking you're going. It's like ทอร์เบนเตอร์โล our ชาน job is ตัว just ที่ to สอง play ครั and บ try to win. เท่านั้นแหละ No ที่เรา matter the ทำได้ผม circumstance. But when it's over, everyone kind of knows it's over, you know. แต่ถ้าเราได้แบบอะไรแบบออบเจกต์ไปเราก็แพ้อยู่ดีครับงั้นสู้ไปเลยดีกว่าอะไรประมาณนี้ And thank you for joining me for the interview. ยังไม่ได้มาถึงจุดนั้นด้วยซ้ำครับเราโดนซัดลงก่อน At ค the รับ end of the day, อะไร I ประมาณ consider นั้น two ก็พอจบแล้ว P-Vision เข้าใจ just นะ a ประมาณ very นั้น strong team and definitely a contender. ก็ And as we see here ดีใจ today, ของที่เขา both เข้ารอบ our มาในขณะ series นี้ were ประมาณนั้น 2-0s, and these two teams, Yandex ก็ and เต็มที่ครับก็ P-Vision, ดีครับลูดิเตอร์ they มาดีครับ will ผมว่า play each other มาจบใน in ท็อป 8 ครับถือว่าเยี่ยมที่สุดแล้วครับ One จาก of ทีม these ที่ two แบบ guaranteed in the ไม่ grand finals, ไม่น่า and จะ the เข้ามาได้ semifinals ค is รับผม already looking สุดจัดแล้ว pretty stacked. I know this morning we started the day with having our grand quarterfinals. I think we might have our grand semifinals coming your way as well at some point, but this is the bracket for you guys. We have one half of the bracket filled in with the quarterfinals. Effie, one more to go. One more to go, and I mean, these ones are exciting too. We have Vici, who were a big surprise yesterday in terms of how they were able to just get more confident and get the win versus one dub, which nobody expected, versus Falcons, which are of course one of the best teams in this tournament. That's going to be pretty exciting. And Lacoste, it seems like, you know, Nigma are back here. Yeah, it seems like they are back for a 50th time, and for real, this time they might actually be back. And we've seen like the underdog stories from Rune Eaters. We're seeing a little bit of underdog story coming out from Vici Gaming as well. Nigma Galaxy, I wouldn't even call them underdogs because they just like played so well, and like in TI qualifiers as well, they already shown what they can do in the group stages here at EWC. Everything looked very crisp. They got that first place as well, and not going to be an easy matchup for them by any means, but should be a very interesting one. Like this series, I feel like it's just going to be a banger. It should be for sure. Of course, all of that is tomorrow, because today, this was the end. I do want to know what stood out most of today. I will go first if you need me to, because the thing that stood out most to me was how well Yandex and P-Vision both played, and I can't wait for those semifinals. Took that one from you. Yeah, absolutely. I mean, now I need to think of something else, and we will do it on the spot, Shiver. As we're talking, we're still thinking about the things that we are going to be saying. Jokes aside, I feel like, you know, Yandex and P-Vision, both of these teams, they looked very stable, and it's going to be like, it's going to come down to like the smallest things when it comes down to the drafting, like the execution, because they looked so stable, like in the whole season pretty much. So going to be very interesting. These are the type of teams that are, you know, going to be winning the tournament, and as he already said in an interview, Satanic's like, yeah, one of the two teams that we have right now is probably going to win it, and he's not wrong. Yeah, I mean, it's just a shame that we won't get a grand finals between Yandex and P-Vision. Like, one of them are just going to get taken out early on, but I do think the winner is there between those two, and whoever faces them in the grand finals has a really, really tough wall to climb, because it feels like they're just the best two by a big margin. Yeah. Maybe we all just have some recency bias here, because of course we saw the teams play today. Potentially at the end of the day tomorrow we'll change our tune, but if you want to find out that, you got to of course tune back in tomorrow. As said, this was it for today. First half of quarterfinals done. Second half coming your way tomorrow. But if you missed any of today's action, don't worry. We'll leave you for now, but we won't leave you empty-handed. Enjoy the STC recap of the day.
ลุยต่อครับเหลือการซิงเกิลลิมิเนตนะมันควรจะมีดับเบิลอิลิมิเนชันแหละผมว่าเวลาก็เหลืออยู่ถ้ารันทีละ2 คู่ก็ดูแปลกๆอาจจะรันเวทีใหญ่ไปอย่างนั้นมั้งไปพักผ่อนกันครับคนดูเจอกันครับผมขอบคุณมากทุกการซัพพอร์ตครับทุกการโดเนชั่นมาวันนี้ก็ถือว่าเติมแรงใจกันให้เต็มที่เหมือนกันทั้งการโดเนทแล้วก็ปิดหลอดก็มาคุณ76เซอร์งูยลีแล้วอีกหลายๆท่านหมดที่โดเนทมาครับถ้าไม่ได้ชื่อถึงก็ขออภัยด้วยครับไล่กันไปขอบคุณมากหมดที่กินมาคุณเคดีคุณหลายๆท่านแหละนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณณัฐพลอะไรเงี้ยคุณเต้คุณต้นไม้คุณแก๊ปนะครับผมคุณโกโดโฟคุณวักกะนะครับคุณเจนออกมาครับขอบคุณทุกคนนะคุณซากุระนามิด้วยครับขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่โดเนทเข้ามาLet's go ครับผมเจอกันครับ Let's get it on See you tomorrow ครับ Have a good night Have a good day นะครับเจอกันครับ Thank you for watching ครับสวัสดีครับ